Borgarstjórn Reykjavíkur og klukkan 14:02. Áður við göngum til dagskrár ætla forseti að tilkynna að hann hefur ákveðið að liður 2 og 8 ræðist saman. En nú verður rædd tillaga samkeppni og uppbyggingu á BSI-reit, samanber 16. lið fundargerðar borgarráðs frá 13. desember og til máls tekur hæstv. Borgarstjóri Dagur Bjarkisson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Það ánægjulegt að mæla fyrir tillögu samkeppni deiliskipulag og þróun samgöngumiðstöðvar og annarra byggðar á svokölluðum umferðarmiðstöðvarreit á grundvelli niðurstöðu starfshóps sem var settur af stað fyrir rúmu ári síðan. En í stuttu máli var lagð fram tillaga í borgarráði á 5. var það að samþykkt verði að efna til samkeppni skipulag umferðarmiðstöðvarreits með það að markmiði að það rísi alhliða samgöngumiðstöð fyrir Reykjavík, höfuðborgarsvæðið og landið allt. Í því skyni að undirbúningur málsins verði markvisst, verði unnið eftir meðfylgjandi tillögum starfshóps næstu skref og umhverfis- og skipulagssviði verði falið að annast framkvæmd samkeppninnar. Þetta mál á sér nokkra forsögu og má segja að í lok árs 2012 hafi verið hafin vinna við að undirbúa skipulagningu samgöngumiðstöðvar á svokölluðum U-reit. Vinnuhópur Reykjavíkurborgar og Strætó gaf út skýrslu 2013 með tillögu að breytingum á leiðukerfi Strætó og tillögum að næstu skrefum. Það var lögð fram ný skýrsla 2016 leiðakerfisbreytingar og loks skipaði starfshópur til að undirbúa þá samkeppni sem hér verið að mæla fyrir Það er búið að uppfæra þarfagreiningu og ýmis gögn sem þurfa að vera fyrir hendi áður en efnt til samkeppninnar að ekki sé talað uppbyggingarinnar. Þetta algjört lykilsvæði í borginni, þetta tengist mörgum stærstu vinnustöðum landsins. Þetta líka mjög vel í sveit sett þess að vera ekki bara miðstöð fyrir almenningssamgöngur innan höfuðborgarsvæðisins, heldur líka almenningssamgöngur við landið allt og þetta tengingu við alþjóðaflugið á Keflavíkurflugvelli. Þannig yrði samgöngumiðstöðin bæði mikilvæg þjónusta fyrir borgarbúa og gesti borgarinnar en líka fyrir ferðamenn og þannig það jafnan þegar að við gerum vel í einhverju sem að nýtist borgarbúum að þá það oft líka gott fyrir ferðamenn og öfugt. Það birtist skýr framtíðarsýn í undirbúningsgögnunum sem hefur verið lögð ítrekað fyrir borgarráð og borgarstjórn að samgöngumiðstöðum verði skiptistöð almenningssamgangna, tengipunktur þeirra út fyrir höfuðborgarsvæðið og núna jafnvel flugafgreiðsla fyrir Reykjavíkurflugvöll. Þetta atriði sem kom fram í tillögum starfshóps sem að borgin átti aðild að í vor og var varpað fram og núna þarf að ganga úr skuggum að vilji samgönguráðuneytisins standi ennþá til þessa og þá verður hægt að þjóna þarna innanlandsfarþegum á meðan innanlandsflugið í Vatnsmýri en sú þjónusta ekki háð þeirri staðsetningu á innanlandsfluginu. En reiturinn líka eins og áður sagði í nágrenni stærstu og fjölmennustu vinnustaðina, það lögð undirstrikað í tillögunum að göng- og hjólaleiðir að og frá miðstöðinni verði mjög góðar og við höfum rætt það oft að þarna verði líka deilibílar og hjólaleigur og kannski má segja að við séum að fara frá svona gamla til nýja tímans í hugsuninni ef við bara munum hvaða orð við erum að nota. Við erum sem þetta fara frá því að hugsa bifreiðastöð Íslands í nýja samgöngumiðstöð utan nýja hugsun í samgöngum sem þá ekki bara einhver tegund eða fyrir bifreiðar heldur fyrir alla ferðamáta, fyrir almenningssamgöngur ekki síst og sem myndi segja fyrst og fremst en líka fyrir gangandi og hjólandi og deilibílalausnir og jafnvel litlar rafskutlur sem myndu þjóna þessum stóru vinnustöðum, háskólasvæðunum og Landspítalanum og síðan miðborginni.
Allar þessar tillögur hafa komið fram í umræðunni sem og auðvitað þessi stóra hugmynd sem ennþá á hugmynd eða könnunarstigi sem fluglest til alþjóðaflugvallarins. Það verður ekki búið að botna þann þátt áður en við ráðumst í samkeppnina, en flesta aðra þætti ætti að vera hægt að leggja mat á. Og ég vil bara fagna því að þetta mál sé svona langt komið í undirbúningi. Það eru þó skýr skref eftir og það í fyrsta lagi að staðfesta aftur framtíðarsýnina sem í þessu felst. Umferðarskipulagið, flæði umferðar að og frá Öreit, það verður núna sett upp hermilíkan sérstakt með áherslu á annatíman til að skoða það enn frekar ásamt því að fullvinna samkeppnislýsingar annars vegar fyrir hugmyndasamkeppnina og hins vegar í kjölfari fyrir hönnunarsamkeppnina. Þá eftir að svara því hver reisir og hver rekur samgöngumiðstöð til framtíðar, það má hugsa sér ýmislegt í því. Við þekkjum það auðvitað frá Hlemmi að Strætó rak hana. Núna í raun rekstraraðili þar með leigusamning sem áskilur að strætófarþegar fái þar inni. Það væri líka hægt að hugsa sér að einhver myndi byggja og reka samgöngumiðstöð með mjög skýrum skilmálum, en það eitt af því sem þarf að svara í næstu skrefum. En hér á þessum fundi erum við að gefa grænt ljós og það að haldið vera áfram með undirbúninginn og grundvelli tillagna stýrihópsins. Þetta spennandi mál, en þetta mikilvægt mál og það mjög mikilvægt líka að það hafi markvissan og góðan framgang. Við erum síðar á þessum fundi að fara að tala borgarlínu og uppbyggingu samgönguinnviða að öðru leyti og samgöngumiðstöð á umferðarmiðstöðarreit lykilatriði í leiðakerfi borgarlínu og leiðarkerfi Strætó til framtíðar. Þannig að við þurfum að halda vel á þessu máli til þess að hafi þann framgang sem þarf fyrir framtíð góðra, skilvirkra og grænna samgangna í Reykjavík og landinu öllu. Þá hefur borgarstjóri lokið máli sínu. Næsta mælendaskrá Sanna Magdalena Mörtudóttir. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Já, þessi tillaga hún felur ýmislegt í sér og gengur út á að samþykkja þá að hefja undirbúning að því að efna til samkeppni reitsins með það markmið að það rísi þessi alhliða samgöngumiðstöð fyrir Reykjavík. Og ég vildi svona aðeins fjalla helst hugmyndir rekstrarfyrirkomulagið á samgöngumiðstöðinni. Og þarna erum við að tala almannarými sem að margir eiga eftir að koma í, dvelja tíma á og ferðast þar til að komast leiða sinna. Og eins og það má sjá á áætlun fjölda þeirra sem eiga eftir að nýta sér almenningssamgöngur. Og þetta eru þá margir sem treysta algjörlega á þær samgöngur og þetta að öllum líkindum fólk úr öllum áttum sem á eftir að fara þar í gegn. Og þess vegna finnst mér mikilvægt að tryggja að þessi samgöngumiðstöð verði raunverulega rými fyrir almenning og í skýrslunni sem fylgir þetta með í tillögunni þá kemur fram undir lið 9.2 sem ber heitið rekstrarfyrirkomulag að lagt sé til að óháður aðili eða fyrirtæki sjái rekstur samgöngu miðstöðvarinnar og með leyfi forseta þá stendur þar auk þess að sjá útboð á húsnæði og aðstöðu, sjá viðkomandi fyrirtæki rekstur á húsnæði og lóð ásamt því að standa fyrir dagskrá í húsinu sem gerir það eftirsóknarverðan viðkomustað eins og listsýningum, upplýsingabásum fyrir gesti og fleira, sjá rekstur þjónustuborðs í húsinu og upplýsingatöflur komur og brottfarir
og setja reglur opnunartíma, auglýsingar og reki alla sameiginlega aðstöðu. Fyrirmynd getur verið Kringlan. Tilvitnun lýkur. Ég svona velti fyrir mér í þessu, ég veit að tillagan í rauninni bara undirbúningur að því að það megi svona fara í þessa samkeppni og hefja undirbúninga því, en svona velti fyrir mér hví borgin sjá ekki fyrir sér að geta rekið þetta beint, en þannig þá verið að gera ráð fyrir að einhver eða eitthvað fyrirtæki komið þarna inn og þannig vísað í Kringluna sem fyrirmynd. Og þannig að ég svona spyr af hverju eru fyrirtæki að koma að almannarými og ég myndi nú ekki líta á það sem skilgreiningu á svona góðri útfærslu á almannarými. Þarna þarftu í raun að greiða fyrir flest allt þarna nema kannski þá fyrir að nota salerni og þannig verið að tala samgöngumiðstöð byggða í kringum almenningssamgöngur og þess vegna það rými þá að þjóna þörfum allra og ég sé ekki alveg hvernig útfærsla á rými í líkingu við Kringluna sé það besta hér í þessari stöðu og almannarými það náttúrulega að hugsa sem eitthvað sem opið og aðgengilegt og að þú getur tekið fullan þátt í því að nýta rýmið og ég bara ekki alveg að ná að sjá það fyrir mér með einhverju sem að líkist Kringlunni. Ég hefði hugsað mér að það sem falli undir almannarými sé til dæmis kannski staður þar sem getur skipulagt fundi með öðrum eða kannski staður þar sem getur fengið bækur til aflestrar á rýminu án endurgjald, svona eins og hugmyndafræði bókasafna hugsuð. En svona með þessari framsetningu þá ég að skynja þetta meira sem einhvers konar flugvallar stemmingu, þar sem maður þarf helst á að kaupa tímarit og bækur á meðan maður að bíða eftir næstu ferð. Mér finnst það ekki alveg svona í takt við útfærslur á almannarými og já, sem ég hugsa svona einmitt stað þar sem maður ætla kannski að dreifa bæklingum tiltekin mál ef maður til dæmis í félagi sem að berjast fyrir einhverju eða staður þar sem að væri hægt að fara í kröfugöngu en ég get ekki séð fram að það væri vel séð í Kringlunni eða einhverju rými sem að líkist í. Þannig að já, hvernig átt að geta nýtt almannarými til fulls ef að öll þjónustan eða meiri hluti þjónustunar eitthvað sem að kostar. Þannig að ég svona velti fyrir mér, erum við að stefna að rými fyrir alla, til dæmis með því að tryggja lágvöruverslanir séu þá í þessari samgöngumiðstöð til að tryggja að maður geti kannski skotist í búðina áður maður fer heim. Eða þetta meira, á að vera meira svona mathallar, hlems, hvítvíns og hamborgarastemming. Ég veit að þetta algjörlega enn á fyrstu stigum, en þar sem það raun bara verið að tryggja að það sé að hefja þennan undirbúning að þá hugmyndavinnu og samkeppni að útfærslu rautsins og miðstöðvarinnar. En já, mér finnst bara mjög mikilvægt að við pössum að áherslan sé sett á almenning og hvernig megi veita honum sem besta þjónustu í þessari samgöngumiðstöð en ekki áherslan sé sett á í rauninni einkavæðingu almennarýmis í borgarlandinu þar sem að öll þjónustan eða stór hluti hennar kostar. Svo velti ég fyrir mér það verið að tala að óháður aðili eða fyrirtæki sjáu rekstur samgöngumiðstöðvar og ég bara ekki alveg átta með á þessu óhæði í þessu samhengi, bara óháð gagnvart hverjum, svona spyr ég. Ég meina ekki aðili eða fyrirtæki einhvern hátt svona háð því að þetta gangi vel þessi rekstur og ég bara ekki alveg að ná þessum punkti. Svo vildi ég bara benda á í lokin að mér skemmtilegt að sjá að það tala aðstöðugjöld í þessu samhengi á fyrirtæki sem ætla að vera með þjónustu við húsið og þannig taki þau þátt í rekstri sameiginlegs þjónustuborðs og þetta í raun svipað og við höfum verið að benda á svona svipuð hugmyndafræði þó þetta sé ekki skattamálin eins og við sósíalistar höfum verið að tala að þá þetta einmitt það að fyrirtækin greiði þá gjald fyrir aðstöðu sína, fyrir þá innviði sem þau nota til að greiða fyrir rekstur þess sem þau eiga saman og ég bara legg áherslu á svona telji við að þetta ætti að vera þá í öllu borgarlandinu. En svo ég með bókun sem ég kem þá bara til með að lesa þegar
hún afgreidd tillagan. Sanna Magdalena Martdóttir hefur lokið máli sínu. Þá hefur Davíð B. Eggertsson borgarstjóri óskað að veita andsvar við ræðu hennar. Forseti ágæta borgarstjórn, til þess að svara þessu að þá held ég að nálgunin sé nú bara svipuð varðandi samgöngumiðstöðvar erlendis, hvort sem við köllum það eru rútustöðvar eða lestastöðvar. Við erum auðvitað að sjá fyrir okkur fjölþætt samspil fyrirtækja sem að sinna slíkri þjónustu. Sum eru opinber eins og Strætó, önnur eru rútufyrirtæki og leigubílastöðvar eða hvar sem það nú en þetta verði almenningsrými. Hvort þetta verði besti staðinu fyrir kröfugöngur ég ekkert viss en það eru sannarlega borgarrými fyrir það. En ég tek alveg undir það þarf auðvitað að leggja áherslu á þetta sé miðstöð allra og opin öllum og þannig gildir nú almennt samgöngumiðstöðvar. En það ekki búið að taka neina beinar ákvarðanir hver eigi að reka eða þrífa eða slíkt, en ég held við eigum að gera ráð fyrir því að þarna verði ýmsa verslanir og þjónusta sem að viðkomandi aðili reki og þegar verið að vísa til þess að óháður aðili komið að rekstrinum þá verið að vísa til þess að ekkert eitt fyrirtæki úr samgöngum reki stöðuna og leigi út fyrir aðra. Tíma var til dæmis Icelandair eða flugleiðir með hluta af þjónustun í Leifsstöð, en síðan var því hætt af samkeppnisástæðum. Núna eru til dæmis kynnisferðir eða Reykjavík Excursion sem við kannum þetta rétt með BSI, en öðrum fyrirtækjum ekki hleypt að. Þannig það verið að hugsa þá að það sé jafnt aðgengi fyrir öll fyrirtæki í sambærilegu rekstri, en að þetta sé ekki þannig að eitthvað eitt fyrirtæki reki og skammti aðgengið að samgöngumiðstöð sem fyrir alla ferðamáta og alla, bæði rekstri og notendur borgarbúa og gesti borgarinnar. Eggertsson lokið andsvari og þá mun svara andsvari Sanna Magdalena Martdóttir. Gjörðu svo vel. Já, forseti borgarstjórn. Ég þakka Davíð B. Eggertssyni borgarstjóra fyrir svörin. Ég vildi bara helst koma framfæri að ljósi þess að rýminu Hlemmi var breytt og þá eru margir sem að treysta reglu á Strætó sem upplifði að þetta væri ekki eins mikið svona rými sem að þeir gætu sótt í ljósi svona breyttra áherslan þar. Þetta leitur nú kannski stór hópur núna í þetta rými og það eru alls konar verslanir og fjölbreyttar verslanir, en það eru svona sumir sem að upplifði að þetta væri ekki gamla svona stöðum þar sem það væri kannski hægt að vera á og líða svona vel þar. Ég vildi bara koma því á framfæri. Sanna Magdalena Martdóttir hefur lokið að svara andsvarið, þá veitir andsvar öðru sinni Davíð B. Eggertsson borgarstjóri. Ágæta borgarstjórn, já, takk fyrir þetta. Dæmið af Hlemmi reyndar ágætt. Ég hef tekið eftir þessari umræðu, en það eru allir velkomnir á Hlemmi. Það á öllum að líða vel á Hlemmi og það var sérstaklega sett inn í kvaðir leigusamningsins að þar væru strætófarþegar velkomnir og raunar hefur Hlemmi breyst þannig að áður var þarna frekar hrörlegt biðskýli sem ekki allir fundu sig í og biðu þess vegna fyrir utan. Salernunum hafði verið lokað. Það var engin salerni fyrir almenning þar. Núna þetta opið öllum og salernin eru líka opin. Fyrst átt að borga inn en þau eru bara opin núna. Þannig að ég held að, og ég vona bara, auðvitað getur maður ekki stýrt í hvernig fólki líður, en ég vona bara öllum líði þannig að þeir séu velkomnir á Hlemmi og þau skipti sem ég hef dottið þar inn finn ég ekki betur, en þar séu bara allir, alls konar fólk eins og borgin Þá hefur Davíð B. Eggertsson lokið andsvar öðru sinni og þá það Sanna Magdalena Martdóttir sem svara andsvar öðru sinni.
Já, forseti borgarstjórn, það bara mjög jákvætt einmitt þetta sé opið öllum og sérstaklega gott með salernin að það sé búið að opna. Þetta bara svona því að það þarf kannski að skoða aðeins svona viðmót eða ég veit ekki hvað það væri, en því að ég fengi spurningar sem sagt alveg, má ég sita þarna á stólunum ef ég ekki að kaupa mér eitthvað, þú veist, þetta bara hugsa fyrir, þú veist, þennan veitingastað, þannig að það svona helst kannski að það væri hægt að vekja athygli á því að þetta fyrir alla, þú veist, sama hvort þú kaupir þá mat á staðnum eða ekki. Takk. Þá andsvöru lokið. Næstur á mælendaskrá Eyþór Laxdal Arnalds, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Ég vil byrja á því að segja að það jákvætt að það sé verið að huga því að nýta reitinn. Það búið sorglegt að sjá hann illa nýttan undir bensinstöð að mestu leyti og síðan BSI með eitt fyrirtæki. Þessi reitur, það alveg rétt sem borgarstjóri sagði hér í ræðusinni, þessi reitur liggur á einstaklega mikilvægum stað. Hann býður þessum upp á frábæra möguleika, ekki síst varðandi minni íbúðir sem getur tengst á bæði þessum stóru vinnustöðum, háskólanum og Landspítalanum og fleiri stöðum. Af þeim stöðum sem að eru svona næst Vatnsmýrinni þá þetta kannski verðmætasti og mikilvægasti bletturinn til þess að einmitt að þétta á jákvæðan hátt. Og þarna þarf ekki að rífa dýra byggingar. Þarna tiltölulega lítið nýtt land í dag, þannig að þetta hagstæður reitur til að byggja á. Öfugt við það sem við séð hérna, til dæmis þegar að vera að rífa dýra byggingar hér miðsvæðis, að þarna tækifæri til að byggja upp hagstætt húsnæði í göngufæri við mikilvæga staði. Og þess vegna komum við með tillögu, bæði í kosningabaráttunni og hérna inn í borgarkerfið, að byggja upp á BSI-reitnum og það kannski skila sér einhver leiti svo hugsunin í þessari samkeppni þar sem að mögulegt að byggja íbúðir, en við hefum talið að það ætti að vera númer 1, 2 og 3. Nú hérna samgöngumiðstöð, þetta ansi loðið hugtak í þessari tillögu. Við kemum að því á eftir, en við höfum séð að almenningssamgöngumiðstöðar hafa verið að þróast til austurs. Lækjartorg var fyrst, síðan Hlemmur, svo kom Mjódd og þannig var strætó að feta sig til austurs og nær Kópavogi með Mjódd. Þannig að við sjáum það að núna á að fara bregða burt frá því að vera sem næst miðju og færa sig nokkuð langt frá miðju. Vesturbærin ekki miðja höfuðborgarsvæðisins, það vita allir, og þess vegna bentum við til dæmis á þann möguleika að byggja upp við kringlusvæðið, nýta það tengist austur, vesturbæ, Kópavogi, Hafnarfirði og fleiri svæðum vel. Nú ekki þetta nálægt Mosfellsbæ, það líka ljóst. Þannig að þeir sem þurfa að taka skiptum strætó, sem dæmi sem tekið, að fara milli þessara borgarhluta, þeir þurfa þá að fara fyrst vesturbæ og síðan austur. Þannig að það nú svona eitt sem að staldra við. Síðan hitt, að í aðalskipulaginu verið að tala að vinna gegn ákveðnum skipulagshalla, það að segja, það svo margir sem að búa austan, Elliðaá og sækja vinnu vestan og okkur vantar meira jafnvægi í skipulagi, við sjáum þetta í umferðinni á mótnana á síðdegis, en hérna verið að festa í sessi skipulagshallan með því að segja að það þurfa allir að keyra niður í bæ og hér Landspítalinn og vinnustæðnir og þess vegna ætlum við að festa þetta hér. Það finnst mér ekki vera í samræmi við aðalskipulagið eða þá stefnu að jafna þennan halla sem að kemur út í umferðarteppum morgna og síðdegis. Væri ekki nær að fikra sig austar með þjónustu og samgöngulausnir frekar heldur en að gefast upp og innsigla þetta þarna. Nú, það vekur athygli að hér verið að festa flugvöllin í sessi, auðvitað það sem hefur verið sagt. Fyrir rúmu ári síðan þá sagði borgarstjóri að byggingarnar eru færanlegar. Það væri kannski gaman að vita svona hvernig það ætti að vera útfært hérna á eftir, hvernig þær eru færanlegar, hvort það væri að flytja þær annað til annara sveitafélaga eða hvernig það hugsað. Nú flugvöllur í Hvassahrauni, það eru minni líkur á að hann verða veruleika, ekki bara út af vatnsverndarsvæðum og öðru heldur, bara einfallega vegna þess að það alveg ljóst að Isavia og flugfélögin eiga nóg með sitt í Keflavík, þannig að menn nú ekki bjartsýnir á að það setja byggja marga millilandaflugvelli hérna í einu.
Þörfin mikil í Keflavík á að byggja upp og það sömu tekjurnar sem þyrfti að renna í Hvassahraun og Keflavík. Þetta alltaf á endanum flugmiðin sem borgar. Nú síðan eru stóra spurningar eins og hver reisir þetta, það að segja hver fjármagnar þetta, hver tekur ábyrgð á fram- og keyrslu og svo framvegis, hver rekur þetta og hvernig verður það rekið, eins og kom hérna fram. Og síðan það spurningin verður fluglest eða ekki og hvert á hún að fara. Á hún að fara í Hvassahraun eða Keflavík og hver staðan á því máli. Og þegar farið af stað með samgöngumiðstöð sem á að þjóna öllum, ekki bara núverandi samgöngumátum heldur líka öllum hugmyndum sem að mögulega verða eða verða ekki, þá held ég að niðurstaðan verði ekki góð. Það eru afmargir lausir endar, forseti, og við teljum að þetta sé ekki nægilega skynsamlega útfært og höfum efasemdir að þetta sé rétt leið. Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið máli sínu. Næsta mælendaskrá Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, kæra borgarstjórn, mig langar að lýsa ánægju minni að við séum í dag á þessum tímamótum að fara að taka fyrstu alvöru skref að samgöngumiðstöð í Reykjavík. Og jú, hellingur eftir, hvernig á þetta að vera allt saman, hver á að reka þetta, nákvæmlega hvernig þetta lítur út og hvernig þetta mun gera sig á allt saman eftir að þessi skref eiga öll eftir að vera tekin, fullt af spurningum á eftir að svara. Við verðum að hafa kjark til þess að fara af stað án þess að vera með hvert einasta svar niður njörvað áður en við leggjum á stað. En mér langar aðeins að taka stöðuna eins og hún í dag. Hvernig atvinnulífið og samgöngum háttað í dag? Og við finnum það í samtali okkar við eins og ferðaþjónustuna að þessum málum verulega ábótavant. Bæði fyrir ferðaþjónustuna og fyrir borgarbúana sjálfa. Við nefnilega þurfum svona samgöngumiðstöð mjög nauðsynlega og ekki síst þurfum við þessar samgöngumiðstöð fyrir atvinnulífið okkar, fyrir ferðaþjónustuna sem í dag mjög misskipt. Í dag BSI-reiturinn eins og við köllum hann einvörðungu fyrir fyrirtæki sem heitir Kynnisferðir. Öll önnur ferðaþjónustufyrirtæki eða samgöngufyrirtæki búa ekki við það að vera með einhvers konar umferðarmiðstöð. Í rauninni út alla borg. Við að fá allt of mikla umferð alla borg, einmitt út af þessu vandamáli. Þannig að ég fagna því að við séum að sjá hér fyrstu skref í þróun að samgöngumiðstöð sem við sjáum í stærstu borgunum allt í kringum okkur. Við erum ekki að tala neina metrómiðstöð eða neitt slíkt sem í líkingu við risaborgir út í heimi. Hér höfum við bara til grundvallar borgirnar sem hérna í kringum okkur, sem búa við svipaða borgarmyndun og við búum hér í dag. Við stefnum á fjölbreyttar samgöngur, jafnt aðgengi fyrir alla, þá ekki bara við okkur fólki, því að það skiptir jú miklu máli, en þá líka við atvinnulífið. Og það alls ekki í dag, við stöndum alls ekki frammi fyrir því. Mér langar líka kannski svolítið að beina sjónum að því að við þurfum að horfa til framtíðar. Við erum ekki að hugsa akkúrat daginn í dag, við þurfum að mæta þörfum og kröfum framtíðarinnar. Og ég held að við eigum að hafa það svolítið að leiðarljósi, hvernig sem að þessar tillögur nú þróast. Ég fagna þessu verulega, ég mun halda að atvinnulífið fagni þessu verulega líka. Guðjónsdóttir óskar eftir að veita ansvar ræðu Þórdísar Lóu. Forseti biðst velvirðingar á þessu. Góðir borgarfulltrúar, mér langar til þess að fá að vita hvernig við ætlum að mæta kröfum framtíðarinnar. Jú, það ánægjulegt að við sem að huga að samgöngumiðstöð. Það hefði verið betra að svara öllum þessum spurningum sem ósvarað áður en lagt af stað í ferðina. Það hefði verið skynsamara, það hefði verið ábyrgara. Hér búin að vera mikill húsnæðisskortur. Hér á Reykjavík land upp á 5 hektara sem hún hefði auðveldlega getað nýtt fyrir hagkvæmt húsnæði
og þétt byggð á eigin landi en ekki annarra landi. Eins og við vitum þá hafa verið þétt á dýrum þéttingarreitum miðsvæðis sem hefur keyrt upp húsnæðisverð og leiguverð í borginni. Þá við Marta Guðjónsdóttir lokið að veita andsvar og þá mun svara andsvari. Borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir spurði mig hvernig ætlum við að svara spurningu framtíðarinnar eða mæta þörfum framtíðarinnar. Eins og allir vita les ég náttúrulega í framtíðina. Nei. Það er ósköp einfalt að horfa stutt fram í framtíðina því að það sem við höfum fyrir framan okkur eru ýmsar framtíðarþróunar kenningar og þær eru nú þegar og margir fræðimenn hafa komið fram með þær. Við langar sérstaklega að benda á eitt sem heitir Annelise Kjær sem er danskur framtíðarfræðingur og heimspekingur sem hefur verið með svona ákveðna trendkortlagningu að það hvernig ungt fólk í dag, og þegar ég segi ungt fólk í dag þá er ég að tala ungt fólk sem er kannski 5-10 ára, 15 ára. Það er fyrir þennan framtíðarhóp sem við erum að þróa borgin okkar og þá er ég ekkert að gera lítið því að við þurfum að mæta þörfum okkar sem búum hér í borgin í dag en framtíðarþróun er fyrir þessa kynslóður og hvað eru þessa kynslóður að segja okkur? Jú, samkvæmt þessari megatrend kortlagningu, ég afsakiði orðalagið kæri forseti, þá eru niðurstöðurnar þær. Framtíðar íbúar borga vilja þéttingu borga, þeir vilja fjölbreyttar samgöngur, þeir vilja miklu minna húsnæði heldur en ég bý í mínu úthverfi í dag. Þau tíma ekki og vilja ekki, tíma ekki er ekki einu sinni rétt orð, þau vilja ekki eyða peningi óþarfa fermetra, þau koma til með að hugsa allt öðruvísi þegar það kemur að geymslum og allskins svona fermetrum sem við teljum sjálfsagt í dag í okkar húsnæði. Í framtíðarþróunin á þetta ekki eftir að verða svona. Við erum þegar farin að sjá allskins einkenni af þessu, meðal annars langar mig að benda á þessa snjöllu hugmynd sem heitir tækjabankin eða tækjabókasafni eða hvað það heitir að Toolbox Library sem er þegar orðin fyrsti áfangin af því að við sem íbúar þessar borgar þurfum ekki öll að eiga berjara og bankara og dísildósutakara og allsherjarvirkan tannbursta og rafmagnsplötu spilara, við getum farið alla leiðina þangað. Þetta eru framtíðar megatrendarnir sem við erum að sjá og þetta er það sem við þurfum að horfa á. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir hefur lokið andsvari og þá óskar eftir að taka í annað sinn Marta Guðjónsdóttir. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég þakka Þórdísi Lóu Þórhallsdóttur borgarfulltrúa fyrir svarið en það vantaði aðeins inn í svarið. Ég spurði varðandi þéttingarreitin sem er BS-reiturinn sem er hér til umræðu. Hann er í eigu Reykjavíkurborgar. Hefði ekki verið skynsamlegra að úthluta honum til hagkvæms húsnæðis og þétta þar byggð í stað þess að þétta á dýrum byggingarreitum miðsvæðis sem er í eigu einkaaðila eða banka eða fjárfesta sem hefur keyrt upp húsnæðis og leiguverð hér í borginni og sem hefur skapað hérna húsnæðisskortinn. Mér finnst þetta afskaplega óskynsamleg ráðstöfun hjá meirihlutanum að nýta ekki þetta land sem hún á sjálf til þess að þétta, ef hún vill þétta. Varðandi danska sérfræðinga, þá komu hingað fleiri danski sérfræðingar en borgarfulltrúin nefndi, sem nefndu það að hér ætti og væri skynsamlegast að staðsetja samgöngumiðstöð miðsvæðis á höfuðborgarsvæðinu og þar hefði til dæmis Kringlan, Mjóddin eða einhverjir aðrir staðir verið skynsamlegri og heppilegri ef við erum að horfa til framtíðar. Marta Guðjónsdóttir hefur lokið andsvara öðru sinni og þá svarar andsvara öðru sinni Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi spyr mér hvort ekki hefði verið skynsamlegra eða ekki hefði farið betur á einhverju. Jú, örugglega er ýmislegt skynsamlegt í þessum heimi en mér finnst nákvæmlega þessi vegferð sem við erum að fara á mjög skynsamleg, einmitt út af þessum rökum sem við erum að tala um. Við lítum á þennan reit líka sem húsnæðisreit og þar mun verða þétting byggðar. Við sjáum í framtíðinni það mun verða mikil þétting á þessari byggð þarna allt í kring þegar við horfum til langs tíma inn í framtíðina. Þannig að hvert sýnist hverjum þegar það kemur að skynsemi eða réttri röð, mér finnst mikilvægt, afar mikilvægt að við þorum að taka skrefin, taka ákveðin skref inn í einhverja framtíð sem við viljum sjá, án þess að vera alltaf með allt niðurnjörvað í einhverjum svörum, þá gerist aldrei neitt. Ég hef enga trú á því, þá værum við löngu búin að gera þetta, höldum áfram, mér finnst þetta frábær hugmynd.
Þá hefur Þórdís Lóa Þórðarsdóttir lokið að veita andsvar öðru sinni. Næstur á mælendaskrá Baldur Borgþórsson. Gjörðu svo vel. Já, forseti og ágætu borgarfulltrúar. Ég það er svona catch-22 hjá mér að því að ég mjög sammála Eyþóri Arnalds í hans málflutningi að mörgu leyti, en á sama skapi get ég ekki annað að fagnað áformum samgöngumiðstöð sem á að festa Reykjavíkurflugvöll í sessi, eins og maður segir. Ætlaður þarna veglegu sessi í þessari samgöngumiðstöð og á þeirri forsendu ætla ég að vera bara svolítið jákvæður á þetta. Og ég er með bókun á þetta, ég ætla nú ekki að hafa mjög löng orð þetta, ég ætla að lesa bókunna með leyfi forseta. Miðflokkurinn fagnar áformum nýja samgöngumiðstöð enda innanlandsflugi Reykjavíkurflugvöll ætlaður þar að veglegu sess. Samgöngumiðstöð sem sameinar millilandaflug, innanlandsflug, rútumiðstöð, strætó og nánast alla ferðamáta sem í boði eru klárlega hinu góða. Hugmyndir tengingu við flugvöllin göng undir Hringbraut sem verða útbúið með svokölluðum göngufæriböndum eins og þekkist víða erlendis einnig áhugaverðar. Mikilvægt að tryggja jafnan aðgang allra að mannvirkinu svo jafnræði sé gætt gagnvart hinum ýmsu aðilum innan ferðaþjónustuna sem og samgöngu geirans. Mikilvægt ef framhald verður að ofangreindum atriðum sé haldið vel til haga enda forseta þessa af stað sé lagt. Og það nú kannski spurningi sem að hér þarna lög bókuninni, takk fyrir. Að það hægt að kýta endalaust hvar svona samgöngumiðstöð á að vera, en úr því að þetta niðurstaðan, þá ætla ég að vera jákvæður á hana, eins og ég segi, innanlandsflugið Reykjavíkurflugvöllur búið að vera í miklum deilumálum hér árum saman og það bara komið tími til að þau mál róist, þannig að á þeim forsendum fagna ég þessu bara fyrir hönd okkar Miðflokksmanna. Takk. Borgarfulltrúi Baldur Borgþórsson hefur lokið máli sínu og þá næstur á mælendaskrá Dagur B. Eggertsson, borgarstjóri. Forseti ágæta borgarstjórn, aðeins bara svara nokkrum atriðum sem vikið var að í kannski fyrsta lagi að þá var spurt hvað hefði orðið hugmyndir færanlega flugstöð. Og það var borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds sem spurði út í það. Þar verið að vísa til þess ákvæðis í samningum ríkis og borgar sem kvað á að heimildir okkar til endurnýjunar og flugstöðun á núverandi stað við Reykjavíkurflugvöll væru háðar þeim takmörkunum að byggingarnar væru færanlegar, þar að segja þetta væri í raun til bráðabirgða meðan völlurinn væri þarna. Og þá má ég segja með hugmyndinu að samþætta þjónustu við flugfarþega og aðra samgöngumáta og aðra farþega inn í nýrri samgöngumiðstöð að þá verið að leysa úr þeim málum alveg óháð staðsetningu flugvallarins. Þannig að þó ég ætla ekki að fetta mikinn fingur út í það að einhver styðji þetta á þeim forsendum og hann telli sig vera að festa flugvöllinn í sessi, þá held ég að það sé nú nokkuð villuljós. Það einfaldlega verið að stefna þarna nýrri samgöngumiðstöð fyrir alla ferðamáta sem getur meðal annars þjóna flugfarþegum á meðan flug í Vatnsmýri en líka flugfarþegum þegar flugið verður komið annað. Ég vil endingu þakka starfshópnum og öllum sem hafa komið að þessu máli. Þetta hefur verið unnið í nokkrum áföngum í miklu samráði. Það heilmikið samráð eftir. Það þarf að fara yfir allar þarfagreininguna aftur að mínu mati. En ég vil endingu fá að lesa hér bókun meirihlutans í málinu sem eftirfarandi. Uppbygging alhliða samgöngumiðstöðvar spennandi og mikilvægt mál fyrir framþróun Reykjavíkur. Núverandi staðsetning samgöngumiðstöðvar framúrskarandi og felur í sér mikil tækifæri til að efla almenningssamgöngur og auka aðgengi að ólíkum ferðamátum fyrir íbúa og ferðamenn. Umferðarmiðstöðvarreiturinn miðsvæðis og leikur vel til að þjóna mörgum stærstu vinnustöðum höfuðborgarsvæðisins
Ókostur þess að hafa miðstöðina austar í borginni svo að það myndi fjölga skiptingum í strætókerfinu sem mikill ókostur. Áfram verða mikilvægar skiptistöðvar í Mjódd og annar staðar en ný samgöngumiðstöð bæði aðkallandi og brýnt verkefni sem getur skilað miklu fyrir borgarþróun og samgöngukerfið. Mikilvægt að nýta það tækifæri til fulls. Næstu skref í málinu að skipulags- og samgönguráð að vísa málinu til skipulags- og samgönguráðs og stjórnar til umsagnar, gerð verið hermun og umferðarflæði á annan tíma til að greina flöskuháls og í kjölfari verið hugmyndasamkeppnin sett af stað þar sem ný samgöngumiðstöð og nágrenni hennar eru undir. Þá hefur borgarstjóri Dagbjörn Eggertsson lokið máli sínu, þá hefur Baldur Borgþórsson óskað eftir að veita ansvar fyrir ræðu borgarstjóra. Varandi þetta atriði með flugvöllin að hann geti farið, það vissulega rétt að það má flytja flugvöllin og nota þessa aðstöðu sem að verður þarna áfram þrátt fyrir það. En svona þegar maður er í jarðböndin þá sé maður fram á það að flugvöllur fer ekki nema annar sé reiðubúin til notkunar, þannig er það. Og ég sé ekki fram á að við séum að fara að eyða 300 milljörðum í Hvassahraun alveg á næsta áratugum, þannig að ég held bara áfram að fagna. Takk. Þá hefur Baldur Borgþórsson veitt ansvar og þá hefur Eyþór Laxdal Arnars óskað eftir að veita ansvar ræðu borgarstjóra. Forseti, ágætt bæjarstjórn og tilheyrendur. Það ágætt að fá svör við því að hvort að þessar byggingar verði færanlegar, það verði ekki færanlegar eins og ég skil svarið og mér finnst það mjög eðlilegt því að ég held að samgöngumiðstöð sem sé færanleg, hún sé ekki mjög traustvekjandi. Færanlegar kennslustofur þekkjum við og þær eru ekkert alltaf það sem við viljum en samgöngumiðstöð upp á 6.500 fermetra er talsvert meira heldur en færanleg kennslustofa. Ég held að það hef aldrei verið raunhæft að byggja færanlega samgöngumiðstöð. En það vakti dálítið furðu að heyra því að haldi hér fram, hér að borgarstjóra hér rétt á hann að þetta væri miðsvæðis. Og ég held að menn verði að fara nokkuð svona út fyrir svona venjulega skilgreiningar til þess að skilgreina þetta sem miðsvæðis. Þetta kannski var miðsvæðis 1940. Ég hugsa að það hefur nokkuð miðsvæðis þá. En núna þegar við erum að horfa á höfuðborgarsvæðið sem heild og við erum með nágrannasveitarfélögin svona stór, þá er alveg klárt að þetta er mjög vestarlega, ekki bara í borginni, þetta er mjög vestarlega á höfuðborgarsvæðinu. En ég ætla bara að lesa hérna bókun okkar svo að því sé lokið með leyfi forseta og hún er svona. Það er húsnæðisskortur í Reykjavík. Skorturinn hefur verið viðvarandi og endurspeglast í mikilli verðhækkun íbúða. Koma þar jafnvægi á húsnæðismarkað og draga þannig úr verðhækkunum. Íbúakannanir hafa sýnt að færri geta búið vestarlega í borgin en vilja. Húsnæðisverð í borgarhlutanum er hátt og framboð eigna lítið. Sjálfstæðisflokkurinn vill mæta þessari eftirspurn og telur íbúabyggð á BSI-reitnum kjörið tækifæri. Á BSI-reitnum í dag er samgöngumiðstöð og bensínstöð. Með hliðsjón á örri þróun umhverfisvænna orkugjafa mun ekki reynast þörf næstu árin á þeim fjölda bensínstöða sem nú finnast í borgarlandinu. Margar lóðana mætti heldur nýta til uppbyggingar og hagkvæmu íbúðarhúsnæði. BSI-reiturinn er 5 hektarar að stærð og er allur í eigu Reykjavíkurborgar. Sjálfstæðisflokkurinn í Reykjavík telur rétt að reiturinn verði notaður til uppbyggingar á allt að 600 íbúðum með áherslu á íbúði fyrir stúdenta og hagkvæmar einingar fyrir ungt fólk í nálægð við Háskóla Íslands, miðborgina og einhverja vestæstu vinnustöðum borgarinnar. Í stað þess að reisa þar samgöngumiðstöð, enda BSI á engan hátt miðja höfuðborgarsvæðisins og margir aðrir staðir heppilegir undir slíka starfsemi. Með því að fjölga íbúðum vestarlega og vinnustöðum austarlega í borginni mætti ná betra jafnvægi í samgöngum og borgarskipulagi. Eyþór Laxdal Arnars hefur lokið máli sínu og kynnt bókun. Þá eru fylgja þessu máli 4 bókanir sem að færðar verða inn. Auk bókunar frá flokki fólksins. Þá er komið að öðrum lið dagskrárinnar sem er 2. og 8. liður sem að munu ræðast saman. Jú. Forseti biðst afsökunar, þá auðvitað greiða atkvæði þessa tillögu. Tillagan er borin upp tillaga samkeppni uppbyggingu á BSI-reit, samanber 16. lið fundargerðar borgarráðs frá 13.
desember. Þeir sem að samþykja vilja þessa tillögu. Þeir sem að móti kunna vera. Tillagan samþykkt. Þá kemur Já, gjörðu svo vel. Já, en þú last hann áðan, það ekki? Nei, já, gjörðu svo vel, lestu bókunina, þá verður þetta líka klárt fyrir fundargerð sem mjög gott. Takk fyrir forseti, borgarstjórn. Tillagan að efna til samkeppni uppbyggingu á BSI-reit felur meðal annars í sér að unnið verða útfærslu samgöngumiðstöðvar. Í skýrslunni þróun samgöngumiðstöðvar og nánasta umhverfis, þarfagreining og skipulag lagt til að óháður aðili fyrirtæki sjá rekstur samgöngumiðstöðvar. Viðkomandi fyrirtæki sjái þá meðal annars að standa fyrir dagskrá í húsinu sem gerir það eftirsóknarverðan viðkomustað eins og listsýningum, upplýsingabásum fyrir gesti og fleira, setja reglur opnunartíma, auglýsingar og rekja alla sameiginlega aðstöðu. Fyrirmynd getur verið Kringlan. Hér almannarými að ræða og því sérkennilegt að borgin hugi að því að framselja valdið hvernig almannarými skuli vera í hendur annara aðila eða fyrirtækja. Kringlan dæmi einkavæðingu almannarýmis í borgarlandinu þar sem starfsemi byggir á sölu og kaupum á varningi og þjónustu. Það mikilvægt að rýmið starfi í þágu almennings og því athugasemdir settar að bak við það fyrirtækja óháður aðili sjái þar rekstur samgöngumiðstöðvar. Þá einnig mikilvægt að skilgreiningin á óháðum aðila sé sett skýrt fram. Borgarfulltrúi sósíalista veltir einnig fyrir sér hví borgin sjái sér ekki fært að reka þessa þjónustu beint sjálf og tryggja rými hendi þörfum almennings óháð fjárhagsstöðu þeirra. Takk. Þá hefur Sanna Magdalena Mörtusdóttir lokið við að lesa bókun með þessum fyrsta lið. Þá komið að öðrum lið á dagskráni og forseti kynnti áðan að það verður rætt saman 2. og 8. liður og það tillaga borgarfulltrúa Flokks fólksins sérstaka fræðslu fyrir innflytjendur. Til máls tekur Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi. Og seinni tillagan tillaga borgarfulltrúa Flokks fólksins íslensku námskeið fyrir Kúrda og Araba. Forseti, góða borgarstjórn. Ég flyt hér 2 tillögur varðar innflytjendur og fræðslu og námskeið í sambandi við þá. Sú fyrri hljómar svona: að borgarstjórn samþykki til funda eins konar námskeiðs alla þá sem hafa fengið dvalarleyfi á Íslandi og sem eru með atvinnuréttindi en eru ekki komnir í vinnu. Á þessum fundi þið farið með þeim yfir lög atvinnuleit, atvinnuréttindi, framfærslumál, skattkerfi, samgöngukerfi, skólakerfi og félagslega aðlögun. Hugmyndin að umgjörð þessara funda verði afslöppuð, skemmtileg þar sem boðið verði upp á kaffi og spjall samhliða fræðslunni. Markmiðið að hvetja þennan hóp sem á þess kost heilsufarslega til að fara sem fyrst út á vinnumarkaðinn og að þeir komist sem fyrst inn í íslenskt samfélag og geti farið að njóta góðs af öllu því sem það hefur upp á að bjóða. Lagt til að það verði sérfundir fyrir Kúrda og sérfundir fyrir Araba og einnig aðra hópa eftir atvikum. Hér í borg eru að minnstakosti 2 túlkar sem tala bæði málin kúrdísku og arabísku og mætti nýta þá til hvortveggja. Þessi tillaga, nái hún fram að ganga, myndi létta á Vinnumálastofnun og á starfsmönnum þjónustumiðstöðva svo ekki sé minnst á hvað þau myndu gera mikið fyrir það fólk sem hér ræðir. Hinn tillagan lagt til að íslensku námskeið fyrir Kúrda og Araba verði sett á laggirnar. Sem stendur eru íslensku námskeið hjá Mými, hjá kirkjunni og hjá Rauða krossinum. En þetta ekki nóg. Hér verið að tala námskeið þar sem Kúrdar fái meiri útskýringar á kúrdísku við málanámið. Sem stendur það bil 100 Kúrdar á Íslandi. Lagt til að samskonar íslensku námskeið verði fyrir Araba. Arabar eru fjölmargir hér á Íslandi og myndu njóta góðs af því að komast á íslensku námskeið af þessu tagi. Aðrir hópar sem þyrftu að huga að eru Persar og Afganar.
Oft þessi námskeið þannig að margar þjóðir eru saman. Kennarar hafa ekki alltaf verið íslenskumælandi Kúrdar sem dæmi. Gera má því ráð fyrir að þessi námskeið sem hafi verið í boði séu ekki nægjanlega markviss og skilvirk. Vinnumálastofnun að sinna mörgu en getur ekki sinnt öllu. Þessi tillaga hún fram að ganga myndi létta á Vinnumálastofnun og á starfsmönnum þjónustumiðstöða og eins og áður sagði mig fyrir tillöguna gera mikið fyrir það fólk sem hér ræðir. Í framhaldi af þessu langar mig að segja nokkur orð. Til dæmis hér hópur fólk sem talar úrdú. Þetta fólk frá Pakistan og Indlandi. Þeir eru svona 100 manns hér á landi. Þannig að það eins og ég segi fleiri hópar sem gætu komið til greina. En hérna verið að leggja áherslu á að þessir túlkar sem halda þessi námskeið að þau séu talandi á tungumáli hópsins þannig að það sé hægt að fara dýpra inn í allar útskýringar og veita nákvæmari upplýsingar og raunverulega fylgja því fólki sem núna að þiggja framfærslu fylgja því út á vinnumarkaðinn og til þess þarf ef til vill að fara yfir einhverjar hindranir en með því að hafa þetta svona eins og ég hef verið að reyna að lýsa að þá erum við að reyna að gera allt til þess að hjálpa fólki sem langar til þess að komast út á vinnumarkaðinn en hefur einhvern veginn ekki geta það, einhver hluta vegna en við erum að reyna að hjálpa því til þess að stíga þetta skref og mjög oft þetta einfallega spurning upplýsingar á öllum mögulegu, eins og bara samgöngumálum og eins skattamálum og þarna vantar inn í einhvern svona smá hlekk. Ég veit að þeir sem starfa í þessu að gera allt sem þau geta en það gríða mikið álag líka á þessum starfsmönnum og eins og á vinnueftirlitinu. Þarna eru einstaklingar sem þrá það að komast út á vinnumarkaðinn og mér finnst að við öll sem hér erum, okkur ber rík skylda til að hjálpa þeim með markvissum og skilvirkum hætti. Þetta eru kannski námskeið sem ein kvöldstund fyrir hvern hóp. Hér eru ekki að tala eitthvað langt og mikið og allra síst held ég þetta sé nú einhver rosalegu kostnaður miðað við það sem við erum hugsanlega að fá í staðinn og hvernig verður að létta á þeim sem að starfa í þessum geira. Og ég hef átt umræðu þetta við marga. Ég þekki þennan hóp vel, ég hef starfað í þessum geira í 3 ár og ég hef fengið það staðfest að jafnvel ein kvöldstund með túlk sem talar þetta tungumál og góða íslensku gæti komist bara mjög langt með því að veita þessar upplýsingar sem hér ræðir til þess að hjálpa fólki til þess að stíga þetta skref, brjótast út úr viðjum framfærslu og fara að vinna og framflytta sinni fjölskyldu. Þannig að ég vonast til þess að kæra borgarstjórn að þessum tillögum verði tekið með opnum huga og ég mun sjálf reyna að gera allt sem ég get til þess að fylgja þessu eftir og það auðvitað að samþykkja þetta og auðvitað fínt og vísa þessu síðan þá til nánar útfærslu til þeirra sem hafa yfir umsjón með þessum málaflokki hér í borginni. Takk. Þá hefur borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir mælt fyrir 2 tillögum hér, númer 2 og númer 8 á listanum. Og þá óskar taka til máls Pavel Bartótsek. Já, virðulegi forseti og borgarstjórn. Hér eru til umræðu 2 tillögur borgarfulltrúa sérstaklega fræðslu fyrir innflytjendur annars vegar og íslensku námskeið fyrir Kúrda og Araba hins vegar og án þess að maður svona efast ekki það ásökningu góður. Það samt, ég verð að segja ákveðin svona tónn og hljómfall í tillögum sem einhver leyti aðeins erfiður fyrir til sum okkur að fallast á, en ég ætla nú aðeins að geyma það og tala bara það að þegar við ætlum að leysa eitthvað vandamál, þá þurfum við kannski að vita hvert vandamáli séð og hvernig ég leysa og hver ég leysa og hvar og hvenær og af hverju. Og svona við lestur fyrstu tillögunar þá vöknu upp hjá mér náttúrulega þó nokkrar spurningar, vegna þess að hér
ákveða beina námskeið að því fólki sem hefur fengið dvalarleyfi og atvinnuréttindi af Íslandi en ekki komið með vinnu. Og síðan sérstaklega nefndir hópar frá löndum utan evrópska efnahagssvæðisins. Nú lagaumhverfin bara þannig að allir þeir utan, útlendingar á Íslandi maður skipta í 2 hópa, það eru þeir sem eru frá löndum EES sem þurfa ekki atvinnuréttindi, eru bara með það sjálfkrafa, og hins vegar þeir sem eru frá öðrum löndum sem þurfa þau, og það alltaf tengt tilteknum vinnuveitanda allar fyrst sinn. Það var eflaust til einhverju, þar með ég, sem myndi gjarnan vilja breyta því, en svo það ekki. Þannig að menn fá ekki atvinnuréttindi, hvort sem vegna tímabundins skorts á vinnuafli eða vegna sérfræðiþekkingar eða vegna annarra ástæðna, nema að vera komnir með vinnu. Þannig ég sé ekki að þessi hópur sem hér ræðir geti mögulega verið mjög stór. Ég flettiði upp til gamans þegar ég undirbjóð þessa ræðu hvað margir útlendingar væru á atvinnuleysisskrá, og mér minnir að fjöldi þeirra sem kemur frá Asíuríkjum og byggjur Reykjavík ég man ekki hvort væru 30 eða 60. En það cirka stærðargráðan af vandamálunu sem við erum að ávarpa í heild sinni. Það samt fjöldi þessara útlendinga. Það eru allir frá öllum Asíuríkjum sem eru þarna á atvinnuskrá. En það hefur staðreyndin bara verið svo á Íslandi að atvinnuþátttaka útlendinga hefur alltaf verið mjög góð og mjög há, og atvinnuþátttaka allra íbúa almennt. Hér atvinnuleysi nú í kringum undir 3%. Þannig að ef að það eitthvað sem menn vilja ávarpa, þá klárt fyrir mig að þessi hópur sem þarna sem útlendingar sem eru með atvinnuleyfin ekki að vinna, ekki af þeirri stærðargráðu að það taki því að fara í einhverja vinnu það. En síðan þetta bara spurning, þegar við förum í það að reyna að afgreiða einhverja tillögu, þá þarf kannski að vera einhver lítið ljóst hvað það sem við erum að leysa og hver leysa og hvenær og af hverju. Og ég get ekki lesa út á þessari tillögu sérstaklega fræðslu fyrir útlendinga hver það hvaða hópurinn á borgarna það ætti að vera sem ætti að grípa til einhverja aðgerða, hvort það ætti að vera borgarráð eða hvort það vera. Nú rafvæðing bílaflotans kallar á stærri skref, bæði borgin í skipulagsmálum og orkuveitan með innviðum geta gert miklu meira. Og ég vil bara hvetja borgarfulltrúa til þess að ganga lengra, eins og við komum með okkar tillögur þetta, það tilraunaverkefni og það verið að skoða þetta í stýrihópinn. Við þurfum að taka þessi stóru skref, það gríðarlega mikilvægt. Nú síðan hefur verið gengið á votlendi í Vatnsmýri, þar verið að losa ekki bara CO2, heldur líka metan, sem 25 sinnum öflugri gróðurhúsalofttegund heldur en CO2 eða koltvísýringur. Það ekki bara mýrar sem voru ræstar á landsbyggðinni hjá bændum, heldur líka í borginni. Og þarna þurfum við að ekki bara vakta, heldur gera betur. Og síðan eru græn svæði í hættu. Elliðaárdalurinn og Laugardalurinn eiga að vera græn svæði, og það áforma núna að byggja blokkir í jaðri Laugardalsins og atvinnuhúsnæði í Laugardalnum, og við erum algjörlega andsnúin þeim fyrirætlunum. Og svo það borgarþróunin. Þétting byggðar, í stað þess að þétta íbúabyggð, þá hefur íbúum fækkað í miðborg Reykjavíkur síðustu árin. Minni fjölgun hefur verið í Reykjavík en í nágrannasveitarfélögunum. Og meiri fjölgun á landsbyggðinni heldur en á höfuðborgarsvæðinu síðustu 5 árin. Það í fyrsta sinn frá því lýðveldi var stofnað, og þetta ekki þétting byggðar. Þetta dreifing á íbúabyggð sem hefur aukið umferðartíma, aukið tafatíma og aukið mengun. Kolefnisfótsporið hefur þess vegna vaxið vegna þessara þróunar. Tveimur hefur fjölgað í nágrannasveitarfélögunum og með einum hefur fjölgað í Reykjavík, og fjölgunin út á landi meiri heldur en á höfuðborgarsvæðinu. Það getur ekki verið í takt við það sem stefnt var að. Það hefur bara ekki tekist. Það skiptir nefnilega meira máli hvað gert heldur en áformað hvort sem það í París þegar að menn verða afturrauka með kolefnisgjaldið sem átt að stemma stigu, eða ná ekki að gera það sem stefnað í skipulagsmálum. Og svo kannski bara rétt að lokum var verið að tala kapitalisman og vestræn samfélög, og það að geta átt að segja á því hverjir losa mest. Kína losar langt mest. Það meiri losun í Kína heldur en í Bandaríkjunum og Evrópu til samans. Þú tekir alla losunina á þessum 2 svæðum, og svo annar mæli hvað búið til mikið af verðmætum úr losun, að þá Kína algjörlega aftast með langmesta losun á
verðmætin sem eru búin til. En hér erum við að búa til verðmæti með grænni raforku og við skulum ekki gera lítið úr þeirri staðnind. Og hérna, þetta er bara rétt séð hérna hvernig þetta stendur með kolefnið. Við erum með miklu meiri losun og jafnframt hefur hún vaxið hraðast í Kína. Þannig að ég held að þó að Evrópusamband sé að gera sitt, þá er það í raun og veru ekki aðalvandamálið. Það er frekar hið nýju iðnríkin og þau fara ekki nógu vel með. Ég held að við hérna í borgarstjórn ættum að endurnýja okkar stefnu eins og borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir var að koma inn á og horfa á hvað getum við í raun og veru gert á heimsvísu. Hvað getum við gert sem að bætir málið og það er ýmislegt. En við skulum ekki nota stefnuna til þess að gera eitthvað annað heldur en að stefnt. Við erum sammála um að það þarf að minnka þetta og við erum bara að vera stolt af því sem hefur verið vel gert og gera meira af því, gera það hraðar. En bara þakka fyrir þessu umræðu. Þór Laxdal Arnalds lokið máli sínu og borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir óska eftir að veita andsvar. Forseti? Ekki koma rautt ljós á þetta. Nú. Já, já. Ok, takk. Já, ágætu forseti og Eyþór Arnalds, borgarfulltrúi, ég þakka kærlega fyrir þessa yfirferð. Í mínum huga þá það svo að eins og ég kannski náði ekki að fara yfir áðan í ræðu minni að þá höfum við á vettvangi borgarinnar samþykkt ýmis konar stefnumörkun. Og hún eiginlega bara mjög yfirgripsmikil og mjög róttæk á mjög mörgum sviðum. Ég nefni sem dæmi matastefnuna. Hjólreiðaáætlun það líka. Borgarlínan sem við samþyktum í þessum sal hluti af því að sporna við loftslagsbreytingum og mannavöldum. Sjálfstæðisflokkurinn að undanskildum 2 fulltrúum, að með minnir, eða 3, satt hjá. Þannig að mér langar að heyra hvernig sjálfstæðisflokkurinn hefur komið tillögur í átt að meiri róttækni, hvernig sjálfstæðisflokkurinn hefur komið tillögur að því að ganga lengra til þess að taka á þessu málefni sem loftslagsbreytingar eru. Í mínum huga þá til dæmis lokun göngugatna ein leið, eða þess að lokun gatna fyrir bílaumferð opnaðir fyrir gangandi vegfarendur, það ein leið. Sjálfstæðisflokkurinn væri ekki hlynntur því. Og svo að meginstefnu til. Framan af. En það var viðhorfsbreyting sem gott. Fækkun bíla á götunum, við höfum verið að tala um það, til dæmis, og hægja á bílaumferð. Mislæg gatnamót eru ekki svarið til þess að sporna við loftslagsbreytingum og mannavöldum. Þannig að mig langar dálítið að heyra hvernig sjálfstæðisflokkurinn hefur hugsað þetta. Varðandi grænsvæði, þá fellur 40% af þéttbýlissvæðum hér í Reykjavík undir grænsvæði og það til mjög góður vefur sem fer rækilega yfir það hvar þessi grænu svæði eru í borgarlandinu. Og það bara, ef þið googlið upplýsingavegur grænsvæði Reykjavík, þá fáið þið yfirlitið við það. Borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir lokið veita andsvar og svara þá andsvari Eyþór Laxdal Arnalds, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, það ekki öll vitleysan eins, það ágætt, hún mismunandi, en bara svona til glöggunar af því var haldið fram í tvíganga fyrir ræðu að vestræn samfélög og kapitalísk væru sökudólkur, þá bara náði þetta graf að þið sjáu það yfir Kína vaxið úr því að vera bara einhver 0,5 billjón rúmmetra upp í 10, ég veit ekki hvort Kína vestrænt ríki, en Evrópa og Bandaríkin hafa verið að minnka að undanförnu sína losun vegna þess að
að það hafa komið lausnir sem eru jákvæðar og eina af lausnunum eru rafbílavæðingin, önnur binding og svo það sólasellur og vindmyllur og fleira. Hvaða tillögur hafi Sjálfstæðisflokkurinn komið með? En þá segi ég bara eftir hérna, ekki verið villis en eins, hefur borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir ekki fylgst með tillögunum okkar sem hafa verið svæfðar eða feldar. Við höfum komið með tillögur friðun Elliðaárdalsins til dæmis, friðlýsingu. Við höfum komið tillögur að ganga lengra í rafbílavæðingu. Við höfum komið tillögur að fjölga íbúðum í Vesturbænum, Örfirisey og BSI svo dæmis við tekin og búið til rými fyrir stofnanir og fyrirtæki austar í borginni sem að myndi minnka umferðina. Það að segja, við erum að sjá þennan halla á skipulaginu, það að segja allir eru að keyra vestur á mótnana og austur síðdeis vegna þessa skipulagsvanda. Og það sem við erum samþykkið hér í dag er það að festa þennan halla með BSI-reitnum í staðin fyrir að hafa íbúðir þar. Og við munum koma með fleiri tillögur og bara þakka hvatningun á því sviði að við bara skulum koma með fleiri tillögur í því að bæta hér umhverfismálin og ég vonast eftir að fá góðan stuðning borgarfulltrúa Líf Magnúsdóttir í þeim málum og við getum staðið saman að því. Og að lokum, við vorum líka með tillögum það að Svifryk færi ekki yfir heilsuverndarmörk sem að fór nú inn í sameiginlega tillögu. Þannig að svo því sé haldið til haga. Mér finnst leiðilegt hins vegar þegar að frumvarpsnefndin gerir lítið úr tillögunum eða gleymir þeim, hvoru tveggja er ekki gott. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Alnars hefur lokið að veita svara ansvari og veitir þá ansvar öðru sinni Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Það er auðvitað ekki hægt að skilja Sjálfstæðisflokkinn vegna þess að síðasta kjörtímabili þá var einhvern veginn allt annað hljóð í stróknum. Þannig að þetta er pínu öfugsnúið núna, ég er bara að reyna að átta mig á þessu. Sums staðar er að með róttækum breytingum til að takast á við þennan vanda eins og borgarlínu og þéttingu byggðar, en svo er einhver annar hlutan sem er bara alfarið á mótið í og talar í rauninni fyrir mjög gamaldags lausnum til þess að vinna bug á þessari vá sem loftslagsbreytingar af mannavöldum erum. En ég fagna því að þið eru til í að koma í lið með okkur að róttækni og stemma stigu við þessu. Bara fagna því. Þá hefur borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir lokið að veita ansvar öðru sinni og svara þá ansvar öðru sinni Eyþór Laxdal Alnars borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, tilheyrendur, það er náttúrulega ekki nema vonað það náist ekki samstaða á alþjóðavísu þegar við dettum strax niður í svona sorglegar pólitískar skotgrafir hér á þessum fundi sem átti að vera fallið umræða að tala illum einhverja stjórnmálaflokka. Sjálfstæðisflokkurinn, hann stóð náttúrulega fyrir mjög mörgum framfaraskrifum á heimsvísu í umhverfismálum. Ég nefni sem dæmi Jón Þorláksson og Hitaveituna sem var algjört brautarindastarf í heiminum og ég ætlaði ekki að eyða þessum tíma í að ræða um einhverja flokka. Ég vil bara segja það er til vansa þegar fólk kemur inn upp og á að fara að ræða um loftslagsmál og það byrjar að tala um hvað einhver flokkur sagði hugsanlega mögulega á síðasta kjörtímabili. Mér finnst það bara fyrir neðan okkar virðingu, við höfum að vera að tala um alþjóðleg mál og lausnir, ekki að detta inn í þessar skotgrafir, fönum frekar og endurheimtum mótlendið og gerum eitthvað fallegt. Borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Alnars hefur lokið við að svara ansvar öðru sinni. Næst er óskað eftir að taka máls Heiða Björk Hilmarsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Ég ætla aðeins að fá að koma inn í þetta rísa stóra mál. Þetta er þetta stærsta máli sem við erum að fást við kannski í samtímanum. Það er svona eitt af þeim stærstu. Varðar það hvort við getum áfram búið á jörðinni eða ekki, hvernig við tökum á þessu í alþjóðlegu samhengi og þetta er kannski allt of stórt til þess að ræða akkurat hér. Ég ætla nú ekki að fara að tala um einhverja ákveðna flokka eða svoleiðis, en ég ætla nú þó að segja að síðasta kjörtímabili sem var mitt fyrsta hérna í borgarstjórn, það voru sannarlega stór skref stigin undir forystu borgarstjóra, Dags B. Eggertssonar, bæði í kjörfar Parísar ráðstefnunnar þar sem að hópur settist hér niður og gerði svona tiltölulega metnaðarfulla aðgerðaáætlun og stefnu fyrir Reykjavíkurborg sem að gildir ekkert rosalega lengi, þannig að það er eins og rétt eins og Líf Magnúsdóttir kom inn á það, það er bara, þetta er mál sem við þurfum að fara oft yfir og hratt. Og svo annað það að það var í samstarfi við festu undirrituð viljayfirlýsing með 200 fyrirtækjum
það hvernig þau ætluðu líka að leggja sitt á mörkum. Og ég held að það sé svolítið kannski líka lykillinn að þessu. Þetta ekkert eitthvað sem einhver gerir einn. Þess vegna eru auðvitað þessar stóru alþjóðlegu ráðstefnur. Við þurfum einhvern veginn öll að taka svolítið höndum saman til þess að ná árangri til langs tíma í loftslagsmálum. Mér skilst að það sem mikið að gerast núna á vettvangi ríkisstjórnarinnar og þar eru allt flokkar, allt annað fólk og ég fagna því. Og ég vona að við eigum eftir að sjá margar og góðar aðgerðir koma frá þeim líka. Og það þetta kannski, þetta eitt af þessum málum. Við höfum oft talað heilsu í allar stefnur. Þetta líka mál sem við þurfum alltaf að hafa í forgrunni þegar við erum að setja einhverja stefnumörkun. Og þá alveg sama hvort við erum að tala velferðarmál eða skólamál eða samgöngur eða aðalskipulag eða hvað. Við verðum alltaf að hugsa hvaða áhrif þetta að hafa á loftslagsmálin. Vegna þess að við vorum einmitt að tala þetta bara í gær, ég og dóttir mín sem 12 ára, að því henni var svo gaman að spyrja hvernig var þegar ég var gömul, að því henni finnst ég náttúrulega svo rosalega gömul, sem ég kannski og spyrja hvernig var í gamla daga, og hún einhvern veginn sannfærð það núna að þegar fólk spyr hann það hvernig var í gamla daga, að þá sé það, af hverju voruð ekki að gera eitthvað til að koma í veg fyrir þetta, að jörðin færi svona illa. Þannig að krakkar eru einhvern veginn svo, þau eru svo meðviti þetta og þau eru einhvern veginn svo til í að breyta. Og ég held að þessi svolítið okkar stjórnmálana að grípa það tækifæri í rauninni sem vegna þess að mér fólk, svona yngra fólk og hvað þá börn alveg ótrúlega áhugasum loftslagsmál. En mér langaði að fá að nefna sérstaklega stefnu sem við samþykktum í maí síðastliðin sem var unnin líka af svona þverpólitískt sem matarstefna Reykjavíkurborgar. Við samþykktum þessa loftslagsstefnu og aðalskipulagið í sjálfu sér ákveðin loftslagsstefna sem gildi til 2030 og fleiri, við erum innlega grænuskrefin og græna bókhaldið verður vonandi aðgengilegt öllum borgarbúum fljótlega. Mér fannst mikilvægt að í loftslagsstefnun og þá horfðum við bæði á hlutverk okkar sem höfuðborg og sem vinnustaður. Það sé mikilvægt og það gerðum við líka þegar við sendum matarstefnuna sem var kannski svona einn liður í loftslagsstefnunni. Þar nefnilega samþættist bæði það sem hollt og gott fyrir okkur sem manneskjur og sem hollt og gott fyrir umhverfið. Og þar eru mælikvarðar og markmið og fleira sem við þurfum eiginlega að fara í að innleiða. Það sem Sanna Magdalena Mörtudóttir kom inn á áðan til dæmis með það að auka tækifæri fólks til þess að rækta inn í borginni. Það sannlega bæði í aðalskipulaginu og mjög svona greinilegar aðgerðir sem lagt til að við förum inn í matarstefnunni. Það líka bara að stytta þessa leið frá framleiðanda til neytanda, horfa á sjálfbærni og gæði, hollustu, bjóða upp á grænmetisfæði, þetta eitthvað sem við höfum oft rætt og vorum við búin að setja okkur það markmið, bæta matarminninguna og líka nýtingu matar. Og nú að þeir sem komið inn í borgarstjórn núna í júní, hafa ekki heyrt mig halda neina matarsóunaræðu, en ég með mikinn áhuga á matarsóun og hvernig við getum minnkað hana og sáum núna svona tiltölulega nýjar tölur frá Umhverfisstofnun þar sem þeir eru að tala að hver manneskja í Íslandi hendi, ekki manneskjan sjálf, en fyrir hverja manneskja í Íslandi sé hent það bil 290 kílóum af matvælum, ætum matvælum á ári, sem auðvitað brjálæðislega mikið. Og af því hendum við sjálf cirka 60. Þannig að það margt fram að því sem þarf og við erum til dæmis með sum af þeim veitingahúsum sem að henda mest. Sem sagt, ég ekki að segja okkar eldhúsi að endilega henda mest, en það eru svona stærri eldhús og veitingastæðir sem henda tvöfalt meira heldur en heimilina með meðaltali. Þannig að það margt sem við getum gert og mér finnst að við eigum að gera og ég held að væri bara gaman að setja þessa stefnu bara til umræðu á byrjun á nýju ári og skoða hvernig við viljum gera þetta. Við erum að skoða þetta á sviðunum, þetta tengist auðvitað mikið skóla- og frístundasvið og velferðarsvið og rekstrar, skrifstofu þjónustu og rekstar og sviðsstjórarnir þar hafa verið að skoða þetta en ég held að væri gaman bara með nýri borgarstjórn og líka bara ef okkur dettur eitthvað í hug og þá vil ég taka undir bæði með Lífi Magnúsdóttur og Eyþóru Arnalds Laxdal. Ég held að það sé bara, við verðum bara að vera svolítið opin með það hvernig við getum gert þetta og það er mjög margt sem hægt að gera
Við getum ekki gjört allt og við verðum bara að velja og hafna og gera það sem okkur finnst mikilvægast tíma. En annars langaði mig að þakka Líf Magnúðardóttur fyrir að setja þetta mál á dagskrá og deila með okkur því sem hún varð vísari á þessari ráðstefnu og setja þetta skjal inn sem fylgigagn með fundinum því þá las ég það og takk fyrir það. Borgarfulltrúi Heiða Björg Hilmarsdóttir hefur þá lokið máli sínu og næst óskað eftir að taka til máls Þórdís Lóa Þórðarsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, kæra borgarstjórn, kæra þakkir fyrir það að vera að ræða þetta borgarstjórn. Ég held að það sé meira sem sameinar okkur heldur en sundrar og ég alveg sammála því að við eigum að ræða þetta glóbalt en þó svo að við framkvæmum þetta lokalt. Mér langar kannski aðeins að koma inn á, mér finnst við oft falla í þá gryfju að vera að tala um að þetta sé allt kapitalismanum að kenna, þetta sé allt markaðsöflunum að kenna. Og borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds kom inn á hvernig það nú með þessi hagkerfi okkar. En mér langar kannski meira að setja fókusin á það að markaðskerfin eða markaðshagkerfi í rauninni við sjálf. Það bara það hvernig við lifum, hvernig við búum, hvernig við ferðumst hvað við gerum, það eru við sjálf sem kaupum, það eru við sjálf sem eyðum og það kemur nákvæmlega inn á matarsóunina sem að Heiða kom hérna inn á áðan. Atvinnulífið, mér langar að fara tilbaka eins sem 20 til 25 ár og taka okkur í sjávarútveginn þá. Þá snerist allt kvótan og hversu mikið kom til lands. Þetta snerist vikt í rauninni. Það snerist ekki verðmæti, heildarverðmæti þá. Það hefur orðið gríðarlega áhugaverð þróun í sjávarútveginum. Það sem að núna unnið miklu meira úr þessari afurð. Virðisaukningin í þessum kvóta sem kemur á land í dag langtum meiri heldur en hún var fyrir 20-30 árum síðan. Án þess að ég sé nokkur sérfræðingur í sjávarútvegi var smá tíma einu sinni í vertíð en það nú öll reynslan sem ég hef. En út frá atvinnulífsþróun og þessari félagsfræði í kringum virðiskeðjuna þá þetta gríðarlega áhugavert. Það hefur orðið þessi mikla hugarfarsbreyting núna á 20-30 árum og við þurfum einhvern veginn að fanga þessa breytingu í allt okkar umhverfi. Og atvinnulífið stendur frammi fyrir stórum áskorunum í dag. Fyrir nokkrum árum síðan var farið að tala sustainable goals. Við ættum að fjárfesta í fyrirtækjum sem væru með samfélagsábyrgð í grunninn. Í dag þetta orðin svolítið gefið. Þetta var ekkert gefið fyrir nokkrum árum síðan. Þetta orðið gefið í dag. Ef við fylgjumst með hlutabréfamarkaðnum, þá getum við mjög auðveldlega séð ábyrgð fyrirtækja hvernig þau taki á ýmsum málum. Og það þarna sem við eigum að mæta fyrirtækjunum. Við eigum að mæta þeim með veskjunum okkar. Að mæta þeim með kröfum það að þau geri vel og þau geri vel fyrir okkur öll og við öll erum umhverfið. Þannig að ég hef mikinn áhuga á þessu svona út frá þessu macroeconomics punkti það hvernig við getum öll með skref fyrir skref unnið að því að bæta hag okkar allra af því að þetta í rauninni ekki bara framtíðin, þetta bara nútíðin. Borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórðarsdóttir hefur lokið máli sínu og næstur óskað að taka til máls Dagur B. Eggertsson. Forseti ágæta borgarstjórn, ég vil fá að bæði fagna þessari umræðu í tilefni af nýafstöðnum loftslagsfundi Sameinuðu þjóðanna, líka þeirri samstöðu sem birtist í umræðunni hér. Í stað þess að við séum að deila það hvort að loftslagsbreytingar séu af mannavöldum eða annað slíkt, að þá erum við að hvetja hvert annað með krítískri umræðu til að stíga róttækari skref og hraðar og þannig held ég að við viljum öll hafa það. Borgin hefur auðvitað verið í forystu þessar umræðu hér á landi, beitti sig fyrir samstöðu í atvinnulífinu í aðdraganda Parísarfundarins og yfir 100 fyrirtæki tóku þátt í loftslagsyfirlýsingu Reykjavíkurborgar og Festu sem var algjör tímamóta mál. Ég hef hrósað tveimur síðustu ríkisstjórnum fyrir loftslagskaflana í þeirra samstarfsyfirlýsingu og sérstaklega þeirri sem nú situr. Hann var einna skýrastur af öllum köflunum í stjórnarsáttmálunum
og nú erum við að vinna að stórum málum þar til þess að hrinda því í framkvæmd, þar að segja að innleiða grænni samgöngur á Íslandi. Við komum inn á það eins í umræðu hér á eftir. En það skiptir auðvitað mjög miklu máli að það gangi eftir, þannig má orðið komast. En ég myndi bara örsnögt fara yfir það, þó að vera út af fyrir sig af ýmsu að taka í aðgerðaráætlun með loftslagsstefnu borgarinnar, að þá sé ég fyrir mér að árið 2019 verði býsna starfsamt þegar kemur að loftslagsmálum og því að hrinda aðgerðaráætluninni í verk. Fyrst vil ég nefna orkuskiptin í samgöngum og þar sem við eigum í samstarfi við Orkuveitu Reykjavíkur og Orku náttúrunnar sem hér hefur verið nefnt. Ég sé fyrir mér að það verði lögð fram enn skýrari áform hvernig að standa að því á árinu 2019. Í öðru lagi orkuskipti í höfnum. Þar erum við í samstarfi við Faxaflóahafnir og gætum verið í samstarfi við orkufyrirtæki líka. Það eru skýr ákvæði það í loftslagsáætluninni og aðgerðaráætluninni. Ég sé fyrir mér að það verði svolítið skýrari áformin þar líka á næstu ári. Á þessu ári höfum við tekið risaskref í að auka endurvinnslu og nýtingu lífræns úrgangs með því að veita heimildir til þess að Sorpa ráðist í mjög mikla fjárfestingu í jarð- og gasgerastöð, mjög stórt loftslagsmál og stór hluti af þeirri lækkun útblásturs sem gert ráð fyrir í loftslagsáætlunni okkur. Þetta með Sorpu. Fjórða risastóra verkefni efling almenningssamgangna með Strætó. Fjórða fyrirtæki þar sem við erum að vinna stóru mikilvægum verkefnum í loftslagsmálum og þetta borgarlínuverkefnið þarna með undir eflingu almenningssamgangna. Síðan vil ég bara taka undir það að breyttar ferðavinjur og stytting ferðatíma eru eitt stærsta loftslagsmálið. Þegar við gerðum okkar áætlanir á loftslagsbókhald að þá sá árangur sem hægt að ná með þéttingu byggðar, breyttu skipulagi, styttingu vegalengdar milli heimilis og vinnu, það sem skilar einna mestu í samdrætti útblástri lofttegunda sem við viljum sjá minnka. Hjólreiðaáætlunin hefur verið nefnd, alveg hárrétt, en þetta eru stóru málin í samhengi borgarinnar. Að þeim erum við öllum að vinna. Við erum að taka mjög stór skref á þessum sviðum. Það er mikilvægt að fara reglulega yfir loftslagsstefnuna og aðgerðaráætlunina. En ég vildi bara undirstrika gagnvart borgarstjórn í ljósi þeirra samstöðu sem hér er í umræðunni að við munum fá til okkar kasta á næstu mánuðum og ári mjög stór verkefni sem eru hluti af aðgerðaráætlunum með loftslagsstefnu borgarinnar. Þá hefur borgarstjóri Dagur B. Eggertsson lokið máli sínu og næst hefur óskað eftir að taka til máls Ragna Sigurðardóttir borgarstjóri. Forseti, borgarstjórn. Mér langar eins og nokkrir hafa gert hérna á undan að þakka fyrir þessa umræðu. Hún er mjög brýn og líka bara fagna því sem virðist vera svona þverpólitísk samstaða, allavega allt frá Sósíalista flokki Íslands til Sjálfstæðisflokksins og auðvitað þeirra sem að standað umræðinni, Samfylkingunni, Vinstri grænni, Viðreisn og Píratar. En mér langar líka að vekja aðeins á athygli, fyrst að þetta er nú umræða, á einum þætti sem ég held að allir hér og líka fulltrúar þeirra flokka sem hafa ekki tekið til máls geta verið sammála og það eru auðvitað áhrif mengunar og hnattrænnar hlýnunar á heilsu okkar og allra jarðarbúa. Eins og kemur fram í skýrslu IPCC sem að fylgdi í fundargögnunum eru verulega líkur á því að breyting 1,5 gráðu á Celsius á heimsvísu, hlýnun, komið til með að hafa neikvæðar afleiðingar á heilsu okkar og ekki síst þær einstaklinga sem eiga heima á hlýrri svæðum á hnettinum en Íslandi. Mikla líkur á því að með hlýnun 2 gráður verði afleiðingarnar á heilsu enn meiri og það eru nefndar sérstaklega afleiðingar
Smitsjúkdóma eins og malaríu og beinbrunasótt eða með leyfi forseta dengue, fíver. En þá eru auðvitað ótaldar þær afleiðingar sem við vitum að mengun og koltvísýringslosun og annar útblástur hefur beinlínis á heilsu okkar hér í þessari borg og sérstaklega á þá einstaklinga sem búa við skerta heilsu nú þegar. Í því samhengi og í samhengi hnattrænnar hlýnunar ekki nóg að keyra aðeins minna á bensínbílunum okkar, stöðva aðeins sjaldnar á umferðarljósum, á mengandi bílum til dæmis, til þess að minnka útblástur koltvísýrings og afstýra óhóflegri hlýnun jarðar, þá þurfum við eins og borgarfulltrúar hafa komið inn á hér áðan, byltingu í ferðamáta. Við þurfum byltingu í framleiðsluaðferðum og neysluvenjum okkar og við sem tökum þátt í að stýra borginni og þróun borgarinnar, við verðum að sýna ábyrgð og standa okkar plikt gagnvart borgarbúum og jarðarbúum í þessum málaflokki. Afleiðingarnar ekki aðeins nærtækar eins og þegar við eða börn þeirra sem sitja hér í salnum og aldraðir foreldrar sem dæmi, þegar við öndum að okkur menga loft við umferðargötur á háannatíma, þær eru líka víðtækar afleiðingarnar eins og þær sem eru tilteknar í þeirri skýrslu sem fylgdi í fundugögnunum. Það því að okkar ábyrgð og mér langar bara að stýra hérna upp í pontu til þess að ítreka það að það okkar ábyrgð sem höfuborg í vestanum heimi að vera leiðtogar, að veita forystu í þessum málaflokki og að snúa við því metnaðarleysi sem hefur ríkt í viðbrögðum stjórnvalda á Vesturlöndum við hnattrænni hlýnun. Þess vegna þurfum við að leggja kapp á það að gera allt sem í okkar valdi stendur til að auka notkun almenningssamganga og umhverfisvæns ferðamáta með því að gera þeim hærra undir höfði, með því að til dæmis eins og ræddum hér á undan að búa til samgöngumiðstöðvar, með því að standa fyrir borgarþróun sem felur í sér þéttari byggð og auðveldar umhverfisvænan ferðamáta með tíðari ferðum strætó, með auknu hlutfalli rafvagna hjá strætó, með borgarlínu, með rafbílavæðingu, umhverfisvænni orku, samstarfi við atvinnulífið, umhverfisvænni matarstefnu, minni matarsóun og svo mætti lengi áfram telja og margir hafa talið upp hér áðan. Við í borginni getum þetta ekki stjórnað öllu en við getum verið leiðandi á okkar sviði og þess vegna vil ég hvetja alla borgarfulltrúa hér í salnum til að styðja við þær aðgerðir sem miða að því að minnka útblástur koltvísýrings og sporna með þeim hætti við hnattrænni hlýnun af mannavöldum. Takk. Þá hefur borgarfulltrúi Ragna Sigurðardóttir lokið máli sínu og næst er óskað eftir að taka máls Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, góðu borgarfulltrúar, jæja, þá erum við búin að fá það staðfest að það er stefna meirihlutans í Reykjavík að hægja á umferð til að draga úr loftmengun. Þegar að það er staðreynd að bílar sem standa í lausagangi menga mun meira. Þá sem þetta lengja umferðartafirnar. Það eru tíðindin frá þessum fundi hér. Borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir kom hér inn á áðan að það hefði verið farið í alls konar stefnumótunarvinnu. Ég kalla nú eftir því hvað þessar stefnur allar hafa skilað í raun og veru, það er óljóst. Og hún kallaði líka eftir svörum hvað við vildum, við sjálfstæðismenn. Oddviti okkar fór vel yfir það hér áðan. Það eru sömu áherslur og voru hér á síðasta kjörtímabili. Greiða fyrir umferð, vernda grænusvæðin, endurheimta votlendið. En þetta eru allt aðgerðir sem að meirihlutinn ætlar ekki að fara í. Það er alveg augljóst mál. Við komum hér á síðasta kjörtímabili með mjög góðar tillögur. Tillögur sem að sneru það að við myndum endurvekja skólagarðana sem voru laðir niður í tíð Samfylkingar og þess meirihluta sem að stýrði hér á þeim tíma, mér minnir að hafa verið kringum 2010. Við komum með tillögur það að hér yrðu ræktunarsvæði sem stæði til boða fyrir borgarbúa. Það var jafnvel komið á fót einhvers konar fræðslu og námskeiðahaldi því tengdu til svona aukinnar sjálfbærni. Við höfum komið með tillögur það hvernig draga megi úr svifryksmengun. Það hefur ekki verið hlustað á þær. Síðasta tillaga þess efnis var flutt hér í seinni umræðu fjárhagsáætlunar aukið þvott á götum. Hún var felld. Þetta er viljinn fyrir auknum loftgæðum í Reykjavík.
Þetta er stefna meirihlutans. Meirihlutin þarf að svara fyrir það og segja borgarbúum það hreint út hvernig hann ætlar að draga hér loftmengun og auka hér loftgæði. Ætlar hann að gera það með því að hægja á umferð eins og kom fram hér í máli borgarfulltrúans Lífar Magnúðardóttur. Þá hefur borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi Alexander Briem hefur óskað eftir að veita ansvar. Fyrir ekki, forseti biðst afsökunar, það var þá 2 borgarfulltrúar óskað eftir að veita ansvar. Fyrst þeirra Alexander Briem, borgarfulltrúi. Forseti og ágæta borgarstjórn, ég langaði bara að skjóta pínuponsu inn hérna út af þessu með hraðakstur og hægja á umferð og eyðslu og allt það. Auðvitað það rétt að bíll sem lengi fastur í traffík með vissa grunnbrennslu og eyðir meira. En það enginn að tala það er enginn að tala að búa til fleiri umferðarhnúta. En það líka þannig að þegar þú ert með stálhlung af einhverjum tonnum eða 100 kílóa og farþega og farangur og hvaðina, þá það bara grundvallar eðlisfræði að það tekur meiri orku að koma þeim hlung á mikla ferð heldur en minni ferð. Og þú eyðir bara sannanlega og augljóslega meira bensíni ef þú keyrir allar ferðaðina á 100 heldur en ef þú keyrir allar ferðaðina á 60. Og það er það sem við erum að tala um, sko. Það er þá verið að tala um að minnka aðeins hámarkshraðan en ekki að minnka hann alveg niður í 0 eða auka biðstöðu. Þannig að ég vildi bara halda þessu til haga. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Alexander Briem hefur lokið að veita ansvar og svara þá ansvari Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, hér hefur verið framkvæmdastopp varðandi umferðarmannvirki sem hefur gert það að verkum að hér hafa umferðartafirnar, þær eru orðnar svo gigantískar og umferðartafirnar þær bara lengjast af frá degi sem þýðir aukna mengun, það hlýtur að segja sig sjálft. Varðandi borgarlínuvagnana svokölluðu, þá held ég að það hafi ekki alveg verið metið hversu mikið þeir muni eyða. Einhverju vagnar sem verða fleiri tonn sem að muni hægja á sér hérna 5 mínútna fresti, stoppa og taka af stað, hver loftmengunin verði af þeim, samhliða þeirri umferð sem verður jafnframt í borginni. Þá hefur borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið við að spara ansvari og veitir ansvar öðru sinni Alexander Briem, borgarfulltrúi. Já, ég ætla að bæta því við að bílar sem keyra hraðar spæna líka upp meira malbik og búið til meira svifryk og ég ætla aðeins að þræta fyrir það að það sé eitthvað framkvæmt að stopp. Augljóslega erum við ekki með þá stefnu að auka, að víkka vegi og fjölga minnslaðum gatnamótum, enda það búið að sýna sig í úttektum og bara allir skipulagsfræðingar held í heims sammála að besta leiðin til að draga úr umferð sé ekki að gera það heldur að auka almenningssamgöngur og aðra ferðamáta, en við getum geymt þá rökræðu kannski til betri tíma. Það sem ég á við er að framkvæmdirnar okkar snúa að því að fara í þær lausnir sem við teljum eða sérfræðingar sem við trúum telja að séu sennilegast til að leysa þennan vanda. Og umferð mun aukast inn í framtíðina en okkar hugmyndir ganga út á að hún aukist minna heldur hún gæti gert ella. Og kannski að við nýtum það fé sem við setjum í umferðarumbætur betur heldur en við gætum gert. Og hvað var þar eyðslu borgarlínuvagnana að bara burt séð frá því hvaða eldsneyti þið nota, þegar þið verða rafmagnsknúnir eða díselknúnir eða hvernig sem það er. Þá get ég lofað þér því að lofa borgarfulltrúa Mörtu Guðjónsdóttur get ég lofað því að vagn mun alltaf eyða minna heldur en sá fjöldi bíla sem þeir sem nota vagnin væru að keyra ef þeir væru ekki í vagninum. Ef það eru, þá séu bara 4-5 aðilar í hverjum vagni þá er minni eyðsla af þeim vagni heldur en ef þeir væru allir á sínum eigin bílum. Og það er svolítið það sem almenningssamgöngur ganga út á. Og ég vona bara að það hafi komist til skila hérna í umræðunni og fyrir umræðum. Takk fyrir. Þá verður borgarfulltrúi Alexander Briem lokið við að veita ansvar öðru sinni og svara þá ansvar öðru sinni Marta Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég ætla að hafa þetta stutt og laggott. Er hann að tala um tómu vagnana sem aka hér í borgina alla daga? Er borgarfulltrúan að tala um tómu strætisvagnana
sem að ganga hér borgina meira og minna alla daga. Að þeir mengi minna heldur bílaumferðin. Þá hefur borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið að svara andsvari öðru sinni og borgarfulltrúi Alexander Briem hefur óskað eftir að gera stutta athugasemd. Forseti og borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir, ég sagði þess að borgarlínuvagnar og auðvitað það ljóst að strætisvagnar sem keyra tómir eru engum til hagsbóta, enda það hugmyndin með borgarlínunni að þeir geti keyrt þannig að fólk geti notað þá og þeir verði þess vegna ekki auðir. Takk. Þá hefur borgarfulltrúi Alexander Briem lokið að gera stutta athugasemd. Næst hefur óskað eftir að veita andsvar Heiða Björk Hilmisdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég langaði bara rétt að vekja athygli borgarfulltrúa Mörtu Guðjónsdóttur á því að þessar tillögur sem hún nefndi og Sjálfstæðisflokkurinn lagði til á síðasta kjörtímabili varðandi skólagarða og grænmetisgarða, þær eru meðhöndlaðar í matarstefnunni og koma þar fram sem tillögur sem fengu afgreiðslu þar með og aðgerðir eru þar undir að borgargörðum fjölgi, mælti fjölda reita og stuðningu standi leikskólum og félagsmiðstöðum til boða og á matjátugörðum við fjölbýlishúsalóði fjölgi. Þannig að þar er það gert ráð fyrir því. Annars þótti mig bara, ég hrósaði áðan Eyþóru Arnalds fyrir Eyþóru Laxdal Arnalds fyrir það að reyna að ná sátt í þessu. Ég held að við eigum að reyna að vera svolítið saman í þessu frekar heldur en að fara að hnoðast það hver samþykkti hvað og hver ekki. Ef borgarfulltrúin vill fara út í það, þá samþykkti hún ekki borgarlínu. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins samþykktu ekki borgarlínu þó 2 sætu hjá. Það er sannarlega stórt loftslagsmál sem við erum að fara í. Eitt af því stærsta sem við erum að gera, tryggja hraða og góða umferð og eins veit ég að kolefnisjafna ferðir, Sjálfstæðisflokkurinn samþykkti ekki það að við myndum kolefnisjafna ferðir starfsmanna Reykjavíkurborgar sem er líka ágætistillaga. Þannig ef við viljum fara í þessa, en ég er ekki viss að það sé gagnlegt eða uppbyggilegt. Þannig ég held kannski frekar við ættum að halda okkur á því að reyna að finna hvað viljum við gera og hvernig viljum við sameinast það. Þá hefur borgarfulltrúi Heiða Björk Hilmisdóttir lokið að veita ansvar og svara þá ansvari Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, já, stærsta málið til þess að leysa allan vanda á töfralausninni borgarlína, segir borgarfulltrúin Heiða Björk Hilmisdóttir. Ég segi að það sé að draga úr tafatími í umferðinni, leysa umferðarteppunnar og auka flæði umferðar. Ég held að við ættum að byrja á því. Síðan skulum við tala að bæta almenningssamgöngur. Það hefur enginn neitt á móti því. Við viljum fjölbreyttar samgöngur og að fólk hafi val ferðamáta. Hafi borgarfulltrúin ætlað að reyna að segja að það var einhver skoðanamunur á skoðunum mínum og oddvita okkar, þá er það rangt. Ég nefndi hér í minni ræðu að við höfum flutt fjölmargar tillögur til þess að bæta hér loftgæði í borginni, til þess að vera ábyrgir í loftslagsmálum. Hann tíundaði þær allar hér áðan, ég get tekið undir þær allar, ég hef staðið að þeim öllum, þannig að ekki reyna þetta, borgarfulltrúi góður. Þá hefur borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið við að svara ansvari og veitir það ansvar öðru sinni Heiða Björk Hilmisdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, eitt stærsta máli til þess að minnka losun gróðurhúsalofttegunda er borgarlína. Það sagði ég áðan, en það eru auðvitað mörg fleiri, til dæmis ætlum við að skipta orkugjafa í samgöngum og gera margt annað. Það sem að mér fannst bara líka tilefni til þess að koma upp, ég er mjög glöð að þeirri sammála, það er frábært, en mér fannst svona óþarfi að hnýta í borgarfulltrúa Líf Magnúsdóttur, mér finnst það svolítið endurtekið og mér finnst kannski það eitthvað sem að borgarfulltrúin mætti velta fyrir sér, hvort það er alltaf ástæði til þess að fara upp þegar Líf Magnúsdóttir hefur haldið ræðu og svona hnýta í það sem hún hefur sagt, þar sem að hún hefur haft forystu í þessu máli og þið eru saman í nefnd, þar sem þið getið sannarlega lagt ykkar borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir og Marta Guðjónsdóttir eru saman í nefnd sem fjallar umhverfismál og ég veit að þið munið geta unnið saman á þeim málum og fundið góðar lausnir. Borgarfulltrúi á ansvarinni. Borgarfulltrúi á ansvarinni. Já.
Þá hefur borgarfulltrúi Heiðbjörg Hilmisdóttir lokið að veita andsvar öðru sinni og svara þá ansvari öðru sinni Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, borgarstjórn er málstofa okkar borgarfulltrúa. Þar tökumst við á málefni og vonandi gerum við það langoftast málefnalega. Ég og borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir, við erum saman í umhverfisráði og þegar sá málaflokkur kemur hér til umræðu, þá er ekkert óeðlilegt að við skiptumst á skoðunum. Það er eðlilegastu hlutur í heimi. Ég ætla ekki að hafa fleiri orð þetta. Ég ætla hins vegar að minna borgarfulltrúan Heiðbjörg Hilmisdóttir á það að við fluttum þessar tillögur skólagarðana og þessi ræktunarsvæði fyrir borgarbúa á síðasta kjörtímabili. Það var síðan ekkert úr framkvæmdum að endurvekja skólagarðana né að koma upp þessum svæðum. En ég fagna því að hún nefnir það hér að þetta hafi ratað inn í matastefnuna og það er góðs viti. Þar getum við verið sammála eitthvað og ég held að við getum þá farið ánægðin í jólin með það. Þá hefur borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið við að svara ansvar öðru sinni. Síðust hefur óskað eftir að taka til máls Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Ég þakka borgarstjórn kærlega fyrir gagnlegar umræður að mjög mörgu leyti og ég tek undir það sem hefur verið sagt hér í þessum sal að það eru auðvitað margfaldar þau góðu áhrif ef við getum verið samstíga í því að ávarpa og takast á við loftslagsbreytingar á mannavöldum. Absolutt. Og við megum ekki líta fram hjá því að jarðefnaeldsneytis knúin faratæki eru stór mengunarvaldur og orsakavaldur af þessum hörmungum sem að blasa við okkur. Getum öll verið sammála það og ég er komin hingað upp bæði til þess að þakka fyrir umræðina en líka til þess að vara ykkur við því að við munum taka hana aftur og út þetta kjörtímabil og ég ber von í brjósti að það verði sýnilegur árangur á þessu kjörtímabili og við getum sameinast hann. Og ég ætla að lesa upp bókun með leyfi forseta. Loftslagsbreytingar af mannavöldum eru eitt stærsta viðfangsefni stjórnmálanna. Við þeim verður að bregðast tafarlaust og þar geta borgir gegnt lykilhlutverki. Þétting byggðar, vistunarsamgöngur og breyttar ferðavenjur, sjálfbær innviðauppbygging, minni neysla, umhverfisvæn innkaup, betri úrgangsstjórnun, varðveisla líffræðilegs fjölbreytileika og grænna svæða, endurheimt votlendis, öflug skógræktarstefna og vitundarvakning meðal borgarbúa eru aðgerðir sem hafa áhrif. Til að ná kolefnishlutleysi fyrir 2040 þarf að hafa skýr og róttæk markmið og framfylgja þeim til hins ýtrasta. Það er mikilvægt að það náist góð samstaða að gera það. Já, þá hefur borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir lokið máli sínu og lokið þessu bókun og þá hefur óskað eftir að taka til máls til að lesa bókun Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi. Fleiri borgarfulltrúar? Forseti, ágætu borgarfulltrúar, bara lesa bókun í það lokum. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins telja nauðsynlegt að fara í aðgerðir vegna loftslagsbreytinga. En hins vegar hefur þéttingarstefna meirihlutann snúist upp í andhverfu sína. Má það nefna hátt húsnæðisverð í borginni hefur smitað út frá sér allt suðausturhornið. Há gjöld, skortur og hagstæðum byggingalóðum og þungir skilmálar hafa skilað sér í því að meiri fjölgun hefur á landsbyggðinni í höfuðborginni. Þessi dreifing byggðar veldur síðan þyngri umferð sem veldur mikilli losun. Þessari þróun þarf að snúa við. Þá hefur Sjálfstæðisflokkurinn lagt til að minnka kolefnisspor með tillögum Reykjavík verði leiðandi í rafbílavæðingu. Stórbæta þarf aðgengi að hleðslustöðum fyrir íbúa borgarinnar, ekki síst þá sem búa í fjölbýlum. Þannig auðveldum fólki að nýta hreina íslenska orku. Reykjavík er í kjöraðstöðu sem helst eigandi orkuveitu Reykjavíkur til að leiða þetta verkefni. Það er mikilvægt að Reykjavíkurborg gangi fram með góðu fordæmi og leggi ríka áherslu á settum markmiðum rafbílavæðingu eigin bílaflota. Þá hefur borgarfulltrúi Eyþór Laxdal Arnalds lokið við þessu bókun og bókun hefur verið boðuð frá flokki Fólksins, borgarfulltrúa. Já, hún er lesin lokfundar. Forseti, þakka fyrir það. Þá er umræðu þess að dagskrárið lokið og næst verður gengið til umræðu fjórða dagskrárið sem er tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokks forritunarkennslu í grunnskólum Reykjavíkurborgar. Til máls tekur Katrín Atladóttir borgarfulltrúi.
Forseti, ágæta borgarstjórn. Steve Wozniak, einn stofnanda Apple, sagði nýlega, með leyfi forseta, "Technology is the language of the future", eða tækni tungumál framtíðarinnar. Tilefni var útgáfa lítilla tölvu sem heitir Piper og svona kennslugræja í tölvunarfræði og forritun fyrir börn, svona kemur á litlum kassa og börn setja hana saman sjálf og geta æft sig á forritæginni. Tækni hún saman öllu í okkar daglega lífi og mun verða það í enn meira mæli eftir því sem framlíða stundir. Í dag eru flest börn aðeins neytendur á tækni en skapa ekkert sjálf. Því má í raun segja að þau sé læsin ekki skrifandi í tæknimálum. Til að geta tjáð sig við tölvur þarf að læra tungumál þeirra. Forritun er eina tungumálið sem tölvur tala. Margt hefur verið gert til að reyna að stemma stigu þessari þróun. Flest lönd í Evrópu hafa sett forritun á aðalnámskrá. Frumkvöðlar eins og áðurnefndur Steve Wozniak að búa til tæki og tól fyrir börn til að kenna forritun. Apple búðir í Bandaríkjunum bjóða upp á ókeypis forritunarkennslu fyrir börn og einnig fyrir kennara sem langar að kenna forritun. Þá má nefna Hour of Code átakið sem felst í því að fá alla til að forrita í 1 klukkutíma eftir leiðbeiningum sem eru til á 45 tungumálum. En hvað forritun og af hverju viljum við kenna börnum hana? Það sem við viljum í raun kenna forritanleg hugsun sem á ensku útleggst computational thinking. Þegar ég fór eitthvað að skoða þessi mál þá sá ég að skandinavar almennt svona í nokkru baslum með að þýða þetta hugtak, en ég hugsa forritanleg hugsun sé það skásta sem við höfum í dag. Forritanleg hugsun kennir okkur að brjóta niður vandamál í minni auðleysanlegri einingar, að þekkja mynstur í vandamálum og að leysa eitt vandamál í einu. Þannig kennum við börnunum okkar að nálgast vandamál með skapandi og lausnamiðum hætti. Forritun þjálfar okkur í þessum þangagangi. Kennd rökhugsun sem nýtist hvar sem leið kennt að skilja samfélagið og hlut tækni í því. Skapaður góðu grunni fyrir framtíðina þar sem stór hluti starfa með reiða sig á tækni og tæknilæsi. Forritun getur þjálfað börn í þrautseigju. Þegar leysa þarf mörg lítil vandamál og koma með hverja lausnin á fætur annarri þarf að standast mótlæti þegar lausnin virkar ekki. Þegar kemur að forritun má nefnilega mistakast, maður pröfa bara aftur. Það gefur líka margfalt tilbaka þegar þeim tekst loksins að finna réttu lausnina. Það ekki endilega margir aðrir staðir í menntakerfinu sem gefa ráðrúm fyrir mistök. Þá forritun mun meira skapandi en margir gera sig grein fyrir og eykur færni á því sviði. Það göfgar einstaklingin mjög að skapa, byggir upp sjálfstraust og veitir áþreifanlegt virði. Auðvelt að nýta forritun í tengslu við aðra skapandi greinar innan grunnskóla eins og í sjónlistum. Þá mikilvægt að breyta staðalímyndinu forritun sé bara fyrir nörda og strákar sem spila tölvuleiki. Forritun fyrir alla. Það var sérstaklega hugað í að kynna fæi fyrir stúlkum þar sem mikill meirihluti þeirra sem útskjást úr tölvunum frá í dag eru strákar. Þegar talað forritunarkennslu fyrir börn, þá sjá margir fyrir sér lítil börn sem sitja við tölvu og kóða. Það alls ekki svo. Ég fór til dæmis í heimsókn í Hofsstaðaskóla í Garðabæ daginn og sá þar krakka í öðrum bekk leika sem lítinn róbot sem heitir Bluebot. Hann eins og lítil bjalla með tökkum á bakinu og nemandi gefur honum skipanir í 4 áttir. Svo reynt til dæmis að finna leiði gegnum rúðustrika borð með því að senda hana 3 skref áfram og 2 til hægri. Börnin reyna að sjá leiðina fyrir sig fyrirfram og forrita svo bjöllina til að fara rétta leið með því að gefa henni þessar skipanir með tökkunum á bakinu. Íslenski tölvuleikurinn Box Island mikið notaður til að kenna litlum börnum forritunarlega hugsun líka og ég mæli með honum fyrir foreldrar hér inni sem eiga ung börn. Einnig hægt að kenna forritun í yngstu bekkjum bara með spilum eða leikjum, það þarf ekki einu svona tölvur til. Þannig það til dæmis gert í Finnlandi þar sem forritun kennd frá 1. bekk þvert á aðra greinar, meira segja í leikfimi. En hvernig innleiðum við forritunarkennslum í grunnskólum? Einhver forritun nú þegar kennd í grunnskólum Reykjavíkur en aðalega sem valfag og úlingastigi. Það veltur svolítið á hversu áhugasami kennarar eru innanborðs í skólanum. Sumir hafa gert mjög mikið, til dæmis í Hólabrekkuskóla þar sem að forritun hefur verið kennd frá 1. bekk. Ég get alveg skilið að sé ógnvænlegt fyrir einhverja að hugsa til þess að þurfa að fara að kenna forritun. Það einhverju leyti vegna staðalímyndarinnar sem ég ræddi áðan. Fólk sér bara fyrir sér að forritun sé eitthvað fyrir tölvuleikjanörda eða eitthvað voðalega flókið. Það þó til öflug grasrót af tæknisinnuðum kennurum sem hafa mikinn áhuga að kenna forritun og upplýsingatækni og nýta sér það við kennslu.
Það þarf að efla þessa kennara og gefa þeim þá menntun og tæki og tól sem þeir þurfa, svo þeir geti þá líka vakið áhuga samkennara sinnað og miðla til þeirra þekkingu. Þetta er þó sérstaklega mikilvægt fyrir okkur í Reykjavík að huga að, því í samtölum mínum við kennara og skólastjórnendur heyrði ég að tæknisinnaðir kennarar eiga til að færa sig til nágrannasveitarfélaga sem sýna þessum hluta kennslu meiri skilning. En rétt eins og með forritun þá þarf ekki þetta beint á réttu lausnina í byrjun, heldur skiptir mestu máli að við byrjum og prófum okkur áfram til hagsbóta fyrir framtíðar kynslóðir. Talið er að 65% starfa framtíðanar séu ekki til í dag. Störf framtíðarinnar mun reiða sig á tæknilæsi í meiri mæli. Árið 2020 mun vanta 800.000 manns með tæknimenntun í Evrópu. Stærsti hluti tæknimentara eru karlar. Við viljum vera leiðandi í 4. iðnbyltingunni og við verðum að byrja að undirbúa börnin. Því hljóð til á okkar sjálfstæðismanna í dag svo. Borgarstjórn samþykkir að innleiða forritunarkennslu í grunnskólum Reykjavíkurborgar. Lagt er til að skipar verði stýrihópur með fulltrúum meirihluta og minnihluta. Starfsmaður skóla- og frístundasviðs vinni með hópnum sem kalli til samstarf sérfræðinga og fagaðala eftir þörfum. Stýrihópurinn skili niðurstöðu sínu fyrir 1. maí 2019 og innleik hefðist þá haustið. Og ég mun að sjálfsögðu bjóða mig fram til að leiða þennan stýrihóp eða veita alla þá aðstöð sem ég get veitt með minn bakgrunn og mína þekkingu. Borgarfulltrúi Katrín Atladóttir hefur lokið máli sínu. Næstur á mælendaskrá er Skúli Helgason. Forseti ágæta borgarstjórn. Ég þakka frummælanda og málshefjanda Katrínu Atladóttur fyrir hennar góða innlegg þetta mál. Við í meiri hlutanum teljum þetta mál í eðli sínu jákvætt og deilum með málshefjanda áhuga á því að auka veg forritunar, náms- og forritunarkennslu í skóla- og frístundastarfi borgarinnar. Okkar nálgunin hins vegar með dálítið öðrum hætti eins og ég kem nánar að á eftir og við munum leggja fram breytingatillögu sem að teljum að styðja við megin tilgang tillögunar en útfærir hann á annan veg. Fer yfir það á eftir. Forritunarkennslan er samkvæmt aðalnámskrá hluti af námi í grunnskólum þar sem að skilgreind hæfni viðmið í forritun eru sett fram fyrir bæði mið- og unglingastig grunnskólans og sterkar skírskotun í grunnhugsun forritunar er líka að finna í hæfni viðmiðum fyrir yngsta stigið. Forritun má líka tengja áherslum í starfi leikskóla og frístundastarfs og það sjást merki þess í skóla samfélaginu hjá okkur í borginni. Ég vil aðeins benda á það að þetta mál, aukin áhersla á forritun á sterkar skírskotun og fellur mjög vel að ýmsum þáttum í nýju menntastefnunni. Í fyrsta lagi má benda á að læsi er einn af þeim 5 hæfni þáttum sem liggur til grundvallarstefnunu og í skilgreiningu á læsi er meðal annars vísað í það að læsi feli í sér að geta lesið, skilið, túlkað og unnið á gagnrýnan hátt með ritamál, orð, tölur og myndir, svo tákn. Og í víðtækari merkingu vísi hugtakið líka til læsis og ólíka miðla. Hverju hegðun og aðstæður. Það má því vel halda því fram á færni á sviði forrituna geti einmitt hjálpað nemendum við það að verða vel læsir á þá nýju miðla sem að tengjast veruleika okkar í dag og sérstaklega upplýsingatækninni. Í aðgerða hluta menntastefnunar eru síðan að minnsta kosti 2 aðgerðir sem að rýma vel við aukna áherslu á þennan þátt. Annars vegar auki vægi náttúruvísinda, starffræði, útináms og sköpunar. Það sem er sérstök áhersla lögð á að efla símenntun starfsmanna, fjölgar námstækifærum barna og ungmenna og bæta aðstöðu. Síðan er sérstaklega kveðið á það í aðgerðahlutanum að innleiða á helstaðan hátt stafræna tækni í skóla- og frístundastarfi í samræmi við sérstaklega stefnu sem að liggur fyrir og var mótuð í fyrra varðandi notkun upplýsingatækni í skólastarfi. Þá má nefna það til viðbótar að menntastefna leggur áherslu á að bæta búnað og samt því að efla ráðgjöf og símenntun á sviði upplýsingatækni. Í almennu aðgerðunum er sérstaklega talað að auka starfsþróun eða símenntun kennara og það er reyndar lykil þáttur í öllu þessu máli og bráð nauðsynleg forsenda þess að tillaga í þessa veru skili tilætluðum árangri niður á gólfinu. Að við séum með kennara sem hafa þekkingu á þessu sviði og séum við færum til þess að miðla henni áfram til nemenda.
Það kemur enda fram í greinargerð með þeirri breytingatillögu sem ég kynni hér að það er mat kennsluráðgjafa hinna nýju nýsköpunarmiðju menntamála sem er tekin til starfa og þar er fulltrúi í upplýsingatækni kennsluráðgjafa að þekking kennara sé einmitt önnur megin forsenda þess að við getum innleitt með árangursríkum hætti forritunarkennslu í grunnskólunum. Verkefni þar eru þetta að valdefla nemendur, gera þá að virkum gerendum, þannig að þeir séu að skapa ekki síður heldur en að neita í þessum stafræna heimi en hin megin forsendan er síðan, og það skiptir líka máli, jákvætt viðhorf stjórnenda, skólastjórnenda sem að séu vel upplýstir og meðvitaðir mikilvægi þessa þáttar. Því þeir eru auðvitað lykilaðir í að tryggja það að verkefni sem þetta komist á flug. En hver er staðan í dag? Hversu stór er hlutur forritunar kennslu í skólum borgarinnar núna og hvað getum við gert til þess að auka hennar hlut? Ég ætla að fara nokkrum orðum það. Eins og ég nefndi þá eigum við nýja stefnu nýtingu upplýsingatækni hjá borginni fyrir tímabili 2018 til 2022. Þar er lögð áhersla á framsækna tækni og tiltekið sérstaklega að efla skuli upplýsinga og tæknilæsi og nýta tölvuleiki, forritun og önnur fjölbreytt verkfæri upplýsingatækninar í því skyni. Þessi áhersla kemur líka fram í stefnu notkun upplýsingatækni í skóla- og frístundastarfi sérstaklega fyrir tímabilið 2018 til 2020. Það er meðal annars tiltekið að forritun, sýndar og gagn, aukin veruleiki, vinsælir miðlar, tölvuleikir, þrívítarhönnun og fjölbreytt verkfæri upplýsingatækninar skuli notuð á markvissan hátt í námi og leik. Og við finnum fyrir því í kerfinu að áhugin á forritun er að glæðast í skóla- og frístundastarfinu og skrifstofa skóla- og frístundasviðs hefur stutt við það með ýmsum hætti. Það hafa verið haldnir fræðslufundir, kynningar og kennsluráðgjöf inn í skólum, forritunar námskeið, meðal annars í samstarfi við vísindasmiði háskólans og einstaka kennara, uppbygging á svokölluðum búnaðarbanka með litlum staf, námskeið í mikstúru, samráð framsækinna kennara á þessu sviði, ráðning kennsluráðgjafa með sérþekkingu á forritunin í nýsköpunarmiðju menntamála og svo framvegis. Það hefur verið dreift leiðarvísi forritunar kennslu á grunnskólastígi meðal kennara og bent á ýmislegt gagnlegt efni og viðburði, forritunarbúðir, forritunarkeppni grunnskólana og svo framvegis. Og í þessum búnaðarbanka sem að Mixtura er búin að koma sér upp er verið að safna saman ýmsum snjalltækjum og smátækjum fyrir börn á grunnskólaaldri en reynda líka niður á leikskólaaldurinn. Og þannig verið að útbúa eins konar snjallvagn með ýmsum tækjum, spjaldtölum, forritanlegum smátækjum og efniviði til tilrauna og sköpunar sem að leikskólum og grunnskólum stendur til boða að nýta. Sem sé, það er ýmislegt sem að er verið að gera og hefur verið gert á þessu sviði. Við færumst hægt og bítandi í rétta átt en það er alveg tækifæri til að gera enn betur og auka frambóð á bæði námstækifærum og ekki síður kennslu á þessu sviði. Það er sérstaklega mikilvægt að skoða leiðir til þess að tengja forritunni inn í kennslu mismunandi námsgreina. Ekki bara stærðfræði heldur líka íslensku, menn hafa verið að nefna tónlistarnám og reyndar listfræðslu almennt sem spennandi möguleika. Og þarna eigum við að staðsetja okkur, bjóða upp á aukin tækifæri, styrkja okkar kennara, frekar heldur en að skylda alla skóla eða nemendur til þess að lúta einhvers konar miðstýrðu boðvaldi okkar og innleiða forritunarkennslu fortakslaust. Það er svona kannski inntakið í okkar breytingatillögu sem er eftirfarandi með leyfi forseta. Borgarstjórn samþykkir að auka frambúð á forritunarnámi og kennslu í skóla- og frístundastarfi borgarinnar. Sérstök áhersla verið lögð á að veita kennurum í grunnskólum Reykjavíkur rík tækifæri til starfsþróunar í forritunarkennslu í tengslum við innleiðingu menntastefnu Reykjavíkur. Skóla- og frístundasviði verið falið að útfæra tillögun í samræmi við áherslur menntastefnunar á læsi sem einn af grundvallar hæfniþáttum stefnunar, auki vægi náttúruvísinda og starffræði og loks heildstæða innleiðingu stafrænnar tækni. Ég boða síðan bókun þetta mál sem ég get lesið hér bara í lok umræðunar. Nú hefur Skúli Helgason lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá er Pavel Bartustek. Forseti, ágæta borgarstjórn, já það er gaman að þessari umræðu. Ég hef reynda stundum sagt að það er svona skemmtilegt að í umræðum menntamál þá eru gjarnan margir sem vilja að vera mjög, veita kennurum mikið svigrúm en svo eru þetta sumar hugmyndir bara það góðar að
það verður kannski að ganga örlítið lengra og íta betur viðmönnum en ég held að það sé hægt að vel ná saman tilganginn og ég held að svona nálgun sem Borgarfulltrúa Skúli Helgason kynnti hér áður sé einmitt eitthvað sem við ættum að gera, við ættum að styðja og efla við það fagstarf og gefa kennurum færi á að styðja við sig faglega á þennan hátt án þess þó að beinlínis skipa fyrir með hvað hætti stundaskrá en það skóla skuli niður komið á þess að ég segja að það hafi verið minningin hjá tillögu flytjanda. En mér langar kannski aðeins bara að koma inn örsnögt til þess að koma með svona vonandi einhvern aðeins öðruvísi vinkil á þetta sem ég hef stundum velt fyrir mér að vegna þess að í tengslu við tækni framfæri þá mikið rætt mjög nauðsyn þess að kenna fólki að forrita og kenna fólki betur á tölvur og það auðvitað ekkert það deilt að það erfitt að stofna til tækni fyrirtækis ef enginn kann að forrita. Ég held að það þurfum við ekki að hafa mörg orð og eflaust meðum við gera betur í þeim efnum. En ég hef svona stundum velti fyrir mig hvort að áherslan á það væri ekki stundum jafnvel of mikil vegna þess að það nú þannig að mikið af tæknifyrirtækjum í dag eru ekki einungis fyrirtæki þar sem saman kom með fólk sem hefur forritunarkunnáttu og jafnvel í mörgum stærri fyrirtækjum þá það fólk í minnihluta. Ef við til dæmis ímyndum okkur fyrirtæki eins og Facebook að Google þá er ég að fullera að mikill minnihluti fólk sem þar vinnur eru menn eða konur sem fást við þróun eða forritun. Flestir þeirra fást við eitthvað annað. Og á sama tíma og við einbendum okkur á því að efla þessa grein sem stundum á heilmikið samanlegt með iðn eða starfsmenntun í rauninni. Þannig hef ég allavega upplifað það þegar ég hef unnið í tæknigeranum að oft eru þetta þeir forritarar sem eru hvað bestir og reyndatist og komum hvað mikilvægasta input inn í störf hvers fyrirtækis eru þeir sem hafa mestu starfsreynsluna og hafa farið í gegnum þjálfun í ólíkum fyrirtækjum, kynst ólíku fólki með ólíkan bakgrunn og lært að vinna með því og það er oftar ekki síst það fólk sem er hvað verðmætast, það eru svona stjörnurnar á hverjum stað. En leið við gleymum ekki því að það sé mikilvægt að efla það verk og iðnnám í raun sem forritun að einhver leyti að við gleymum þess ekki hluti eins og sölu. Og ég verð að segja og mér langar bara stundum að koma því að ég held að við vanmetum dálítið þátt sölustarfa í tengslum við hvers kyns nýsköpun. Það er þannig að þegar íslensk fyrirtæki sem vaksa hér á landi, þegar þau ná okkur stærð, þá þurfa að ráða inn fleira fólk og oftar en ekki þá reyna þau og þurfa að leita til útlanda til þess að ráða inn sölumenn inn á tiltekin markaðssvæði. Það er eitthvað sem til dæmis fólk annar staðar eins og til dæmis fyrirtæki í Danmörku eða Hollandi þurfa ekki að gera jafn miklu mæli. Það verður eins og þar í löndu séu lítið meiri virðing borin fyrir sölustarfinu og þeim þætti þess hvað er mikilvægt að reka góð nýsköpunarfyrirtæki. Þannig leið og ég fagna umræðum þessa tillögu þá vil ég bara benda á að við megum ekki láta hitt gleymast líka og við megum ekki tala niður eins og stundum gert það áttu sölustörf með þeim hætti að þar sé eitthvað ómerkt að gera vegna þess að án sölu þá skiptir nú ekki máli hvað góð hugmyndin ef enginn vill kaupa hana og ef enginn getur selt hana. Þannig að þetta er svona mitt innleggin í þessa umræða og leiti þá styðja þá málsmeðferð þá tillögu sem Borgarfulltrúi Skúli Helgason bar hér upp. Alessandra. Pavel Bartósek hefur lokið máli sínu, þá er Katrín Atladóttir óskað eftir að veita andsvararæði hans. Forseti ágæta borgarstjórn, langt til að þakka Borgarfulltrúa Skúla Helgasyni og Borgarfulltrúa Pál Bartósek fyrir þeirra innlegg. Langar líka árétta að mín hugmynd með tillögunni var að efla þessa kennara sem að nú þegar hafa áhuga og veita þeim það sem þeir þurfa og þannig gæti þeir aukið áhuga annara í kringum sig. Þannig að ég held að við séum nokkuð á sömu blaðsíðu. Tillagan kveður ekki á að skylda kannski einn til að innleiða forritun í sinn skóla þó hún segi innleiða forritunarkennslu, þá væri það bara eftir áhuga kennara á starfsstöðunum eða svo má segja. Þannig að já, ég held að við séum bara nokkuð á breytingatillagan falli nokkuð vel að minni tillögu. Og já, svo er reyndar eitt enn og þó við kennum forritun í grunnskólum þá ætlumst við ekki til þess að allir verði forritarar endilega. Sumir geta líka orðið sölumenn
ekki frekar en að ætlust til að allir verið smiðir þó að við kennum smiði. Katrín Atladóttir hefur lokið við að veita andsvar. Næsta mælendaskrá er Valgerður Sigurðardóttir. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Hér er borgarfulltrúi Katrín Atladóttir að leggja fram tillögu sem er í takt við það sem gerist í öðrum löndum. Þar er verið að kenna börnum mun meira en við erum að gera hvað varðar forritun. Skólarnir okkar eru til þess að undirbúa börnin okkar sem best undir lífið. Til þess að okkur takist það, þá verðum við að hafa kjark og þor til þess að gera breytingar. Við verðum að laga menntakerfið að þörfum okkar og atvinnulífsins. Við verðum að veita börnum innsýn í þá menntun sem síðar meir gæti orðið þeirra atvinna. Við erum að kenna 6 ára börnum að smíða, lesa, sauma, skrifa og svo margt annað. Við eigum ekki að vera hrædd við það að gera breytingar í skólakerfinu í takt við þá miklu fjölbreytni sem er í atvinnulífinu. Nýjungar hafa alltaf verið í skólakerfinu og þær eru af hinu góða. Hafandi unnið í upplýsingatækni í 13 ár, þá sér mann hvað þessi tillaga er mikilvæg. Eins og er sagt í tillögunni með leyfi forseta, þá er mikilvægt að breyta staðalímyndinni að forritun sé bara fyrir nörda og stráka sem spila tölvuleiki. Forritun er fyrir alla. Höldum áfram að veita framtíð landsins það allra besta sem við viljum á. Þeirra er framtíðin og það er okkar að stíga þau áfram. Við getum ekki haldið áfram að byggja upp samfélag sem skarar fram úr nema með því að hafa val og fjölbreytni þegar kemur að menntun. Því fagna ég hvernig við erum öll sammála mikilvægi þessa máls. Enda er menntun máttur. Nú að lokum vil ég óska öllum starfsmönnum Reykjavíkurborgar sem og ykkur sem í þessum sal sitjið gleðilegra hátíðar og þakka fyrir gott samstarf á árinu. Valgerður Sigurðardóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu. Næstur mælendaskrá er Baldur Borgþórsson. Gjörðu svo vel. Já, þetta er sannlega áhugaverð tillaga sem er lögð hérna fram að Sjálfstæðismönnum og ég er svona hallast nú að því, þetta er ekkit, hún er nú ekki alls slæm þessi breytingatillaga sem að Skúli mælti fyrir en ég er meira svona að vaða í hlutina, típan, þannig ég held að ef við myndum láta þetta mál, þessa tillögu, upprænilegu tillögu fara í gegn, þá erum við kannski ekki endilega að tala um að það verði daglega kennsla í 2-3 tíma í forritun, heldur þetta tímastilla þetta af, mögulega er þetta 1 tími í viku, ég þekki ekki inn á það, ég hef bara ekki kunnáttu til þess, en ég held að þetta sé eitthvað sem að stýrihópur ætti að geta leyst úr, þannig mál. Þannig að ég ætla að vera hér með stutta bókun og fá að lesa hann úr því ég er hérna uppi þessa tillögu. Miðflokkurinn tekur heilshugar undir tillögu Sjálfstæðisflokks innleiðingu forritunarkennslu í grunnskólum borgarinnar og til að hér sé stigið mikilvægt skref í framþróun námskrár. Mikilvægt er að halda tímalínu tillögu svo nám geti hafist á haustönn 2019. Fleiri voru þau orð ekki en þetta er sem sagt, eins og maður segir, er þetta 1 sinni í viku, 5 sinnum í viku, hálfsmánaðarlega, það er eitthvað sem stýrihópur geti fundið út úr, fengið eitthvað svona raunhæfa byrjun á námsefninu sem mætti síðan endurskoða eftir því sem mál liði. Borgarfulltrúi Baldur Borgþórsson hefur lokið máli sínu og kynnt í bókun. Næsta mælendaskrá er Alexandra Brím. Gjörðu svo vel. Forseti, góða borgarstjórn, ég vildi nú bara koma stuttlega upp og þakka borgarfulltrúa Katrínu Atladóttur fyrir bara mjög fína tillögu og Skúla jafnframt fyrir bara mjög góða svona málamiðlunar tillögu til þess að þetta falli betur að svona starfsháttunum og svona. Þessi tillaga og breytingin á henni eru báðar í bara mjög góðu samræmi við stefnu Pírata í þessum málaflokki og menntastefnuna hjá borginni. Og ég vildi bara, koma og gefa smá svona klapp á bakið til allra í herberginu fyrir að við séum að ná saman svona gott mál og ég vona bara að þetta mun allt saman ganga mjög vel. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Alexandra Brím hefur lokið máli sínu. Næsta mælendaskrá er Sanna Magdalena Mörtudóttir. Gjörðu svo vel. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, ég held að það sé bara jákvætt einmitt þetta er svona skref í því að
átt að auka fjölbreytni í námi og við erum fögnum því. Væri hægt að fá breytingatillöguna senda til að geta rennt yfir. Takk. Forseti mun ræða það við skrifstofustjóra borgarstjórnar með að fá hann að senda. Næstur mælendaskrá Eyþór Laxdal Arnalds. Já, forseti ágæta borgarstjórn. Það gaman að heyra jákvæðan anda þó að best hefur verið að samþykkja tillögun alveg óbreytta. Þá samt sem áður greinilegt að það samhljómur að þetta sé þið besta mál og fín jólagjöf inn í framtíðina fyrir börnin. Og ég vildi bara benda á eitt atriði að það ekki bara það að þetta passi og falli vel að skólastefnunni eins og formaður fræðsluráðs kom inn á og fleiri. Heldur var gerð könnun 2015 með skólastjórnenda þar sem að þeir voru spurðir áherslur í list og verkgreinum og niðurstaðan var mjög skýr að flestir vildu auka tónlistarkennslu og forritun. Og spurningin, það ég lesa hana með leyfi forseta, var þessi. Ef þú tölur þörf á því í skólanum að bjóða öllum nemendum upp á fleiri list og verkgreina sem val, hverjir að vera áherslunar? Og af svörunum þá voru áberandi flestir í forritun og tónlist, svona varla marktæk og munur á þeim tveimur, fyrir ofan hinar greinaðar. Og það styður það að við erum að hlusta á fólki okkar með þessu, ekki bara frambyggja stefnunni sem var samþykkt inn í borgarstjórn, heldur líka hlusta á fólki sem að stjórna og starfa í skólunum. Nú það margt jákvætt sem verið að vinna að, en tók eftir í þegar First Lego League hefur verið í Háskólabíói, mjög skemmtileg keppni þar sem eru lið að búa til róbota. Að Reykjavík hefur verið með kannski 3 lið. Ég sá til dæmis núna, þetta var núna á þessu ári að þar var Hornafjörður með 4 lið, sem segir nú eitthvað vala. En þetta fer mikið eftir skólum. Nú ég ekki að segja að þetta sé eitthvað alls slæmt við Reykjavík. Reykjavík hefur verið með 3 lið, það bara fínt. En þetta segir okkur að það dálítið happ og glappa. Það séu 4 lið frá Hornafirði en 3 lið frá Reykjavík og með þessari innleiðingu, því að þetta nefnilega innleiðingar til það en ekki stefnumvondan til það, þá tökum við betur utan þetta og ég held að við eigum líka eftir ekki bara ná til skólastjórnenda, heldur ná til barnanna. Ég til þess alveg vissum það að eins og börnin mín, þau eru mun spenntari fyrir þessu heldur en til þess dönskunni og ég held að við séum að líka takast á við nútíman með því að hafa þetta með allri virðingu fyrir dönskunni. En þetta bara mjög gott mál og fagna því að þessi tillaga verði samþykkt og hún verði í örlítið breyttri mynd. Þá hafa ekki fleiri kvartir ljósverð þá umræður lokið þessa tillögu. Nei, Skúli Helgason, gjör svo vel. Forseti, kæra þakkir, ágæta borgarstjórn. Ég boðaði hér að ég myndi lesa upp bókun og ætla að standa við það. Vildi þó aðeins nefna bara leið og ég þakka fyrir góða umræðu og uppbyggilega að það mikilvægt að það komi fram í umræðun og það ákveðin samtöl sem að hafa átt sér stað við aðila hér í borginni sem að hafa sérhæft sig á þessu sviði, þar að segja varðandi starfsþróun kennara þegar kemur að forritun og það eitt af þeim verkefnum sem að skóla- og frístundasvið myndi einhenda sér í þegar við höfum afgreitt tillöguna. Þannig að ég fagna orðum frumælanda Katrínar Atladóttur borgarfulltrúa það að það hafi einmitt verið hennar skilningu sömuleiðis að það kannski svona einna mikilvægast fyrsta skref í verkefni að við einbeitum okkur að kennurunum. Þeir eru lykilaðilar í því að miðla þessari þekkingu áfram til nemendana. Og bókunin sem að við erum hér með svona: full ástæða til að hvetja til aukins framboðs á forritunarnámi og kennslu í grunnskólum borgarinnar. Börn og ungmenn eru virkir neytendur upplýsingatækni og fjölbreyttra snjalltækja en verkefnið að virkja þau og valdefla sem skapandi og ábyrga notendur slíkra verkfæra. Það samrýmist vel áherslum nýrra menntastefnu annars vegar aukið vægi náttúrugreina og starffræði og hins vegar heildstæðri innleiðingu stafrænnar tækni.
Mikilvæga forsendur þess að hægt sé innleiða með markvissum hætti forritunarkennslu í skólum borgarinnar eru stuðningur stjórnenda og þekking kennara á þeim námslegu og kennslufræðilegu tækifærum sem liggja í fjölbreyttri forritunarkennslu sem fléttað inn í kennslu mismunandi námsgreina. Því brýnt að auka tækifæri kennara til starfsþróunar í forritunarkennslu með það að markmiða fjölga í kjölfarið nemenda á þessu sviði. Þá hefur Skúli Helgason lokið máli sínu og kynnt bókun. Þá það næst Katrín Atladóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, mig langar bara að þakka kærlega fyrir þessa góðu umræður og fyrir þessa fínu breytingartillögu. Til rétt að mér finnst málið mikilvægt og vil mjög mikið að fái framgang. Þannig að ég er mjög ánægð með að það verði rétt og vel staðið á málunum, þannig ég fagna þessu öll bara. Og ég ætla að lesa bókun okkar sem fulltrúar Sjálfstæðisflokksins í borgarstjórn, fagna ákvörðun borgarstjórnar um að efla forritunarkennslu í grunnskóla Reykjavíkurborgar. Þegar kemur að lestrarkunnandi barna til dæmis börn bæði læs og skrifandi, hvað tækni hins vegar má segja að börn séu læs en ekki skrifandi. Flest börn eru einungis neytendur og tækni en skapa ekkert sjálf, þau kunna að nota tölvu til að spila tölvuleiki, horfa á bíómyndir til að skoða samfélagsmiðla. Forritun einamálurinn tölvu skilja, til að geta tjá sig við tölvun þegar börn læra tungumálæra. Tækni þegar orðin hluti af daglegu lífi og mun vera enn meiri þáttur í náinni framtíð. Það mikilvægt að kunna að nota tæknina líka hafa grunn hugmynd hvernig hún virkar. Flestar framtíðar munu krefjast tæknilæsi og því mikilvægt að byggja upp færni hjá börnum. Já, en langar bara að þakka aftur kærlega fyrir. Ég bara held að þetta verði börnum og öllum borgarbúum til bóta. Þá hefur Katrín Atladóttir lokið máli sínu og ég vil líka taka undir það að þessi umræðu farið mjög vel fram hér í borgarstjórn. En fram hefur komið breytingartillaga við tillögu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Hana eru allir með og þá greitt atkvæði hana. Og þá best að hringja inn. Það hinn. Það lærist. Það eru allir í salnum. Já. Viljið þið að ég lesa hana upp? Nei. Forseti glaður með það. Þeir sem vilja samþykkja breytingartillöguna gjöru svo vel rétt upp hönd. Og tillagan samþykkt samhljóða. Mikið gleðiefni og góð gjöf fyrir börn í ár. Síðan eru bókanir og annað og þær eru komnar fram. Það eru komnar fram 3 bókanir tilbúnar. Þá það næsta mál á dagskrá. Það tillaga borgarfulltrúa Miðflokksins upplýsingar öll laun og kostnaðargreiðslur borgarfulltrúa verði opinberar og það Baldur Borgþórsson. Gjörðu svo vel, Baldur. Já. Líða bara hér. Þá áætlar að greiða atkvæði tillöguna svo breytta. Þið verðið að fyrirgefa forseta þetta. Þeir sem vilja það samþykkja. Og hún samþykkt samhljóða. Svo breytt. Og forseti biður forláts en fagnar samt. Gjörðu svo vel, Baldur, að mæla fyrir þinni tillögu. Forseti, borgarfulltrúar. Hérna með eina svona huggulega jólatillögu sem ég ætla að leggja fyrir ykkur í dag. Og hérna, eins og sjá má á skjámyndinni hérna uppi, ég bað þingið starfsfólkið að skutla þessu fyrir mér svona til glöggunar á því sem hér kemur fram, en ég ætla að renna hér yfir greinargerðina með tillögunni. Miðflokkurinn gerir tillögu að öll laun og kostnaðargreiðslur borgarfulltrúa sem og varaborgarfulltrúa verði birtar á vefsíðu Reykjavíkurborgar og þannig gerðar aðgengilegar almenning. Á þessari vefsíðu verði birtar upplýsingar laun borgarfulltrúa og kostnaðargreiðslur til þeirra. Hægt verði að skoða fyrir hvern borgarfulltrúa meðal annars hver laun hans eru, þar með talið álagsgreiðslur, greiðslur vegna setu í stjórnum á vegum borgarinnar og fleira. Og einnig hverjar eru fastar kostnaðargreiðslur til hans, ferðakostnaður sem og dagpeningar.
Nöfn borgarfulltrúa verði birt í stafrófsröð og það má sjá það hérna á skjánum mitt og birt í stafrófsröð. Þegar smellt á nafn borgarfulltrúa birtast upplýsingar hann. Þar eru reyndar fyrirliggjandi bara í skjalinu eins og það kemur fyrir þarna, mjög þægilegt. Þar verði hægt að smetla á einstaka kostnaðarþætti, til dæmis ferða og dagpeninga og fá upplýsingar hvað felst í þeim kostnaðargreiðslum. Vefsíðan verði uppfærð eigi síðar en 25. hvers mánaðar og birtist þá nýjar upplýsingar fyrir undangengin mánuð. Þannig má tryggja að það gegnsæi sem leitað eftir sé í raun virt. Jafnframt verði birtar upplýsingar laun og kostnaðargreiðslur borgarfulltrúa frá sveitarstjórnarkosningunum 2010. Undanskildir í þeirri birtingu verða fyrrverandi borgarfulltrúa sem látist hafa síðan þá og þarna stafsetningavilla þá vera miðað við andlát 1. desember 2019. Birst forláts á því. Í þeim tilvikum sem borgarfulltrúar kjörnir 2010 áttu einnig sæti á fyrra kjörtímabili, þar að segja 2006 til 10, taka upplýsingarnar til alls ársins 2010. Birtingu fjárhagsupplýsinga aftur í tímann skal gefa öllum borgarfulltrúum sem í hlut eiga kost á að gera athugasemdir. Leita skal álits persónuverndar við gerð upplýsingasíðunnar. Hér ekki þörf á að finna upp hjólið, því að 27. febrúar þessu ári var sambærilegu vefur sem ég hef látið varpa hér upp á vegg hjá Alþingi settur upp og þetta er rauninni bara copy-paste af því. Þarna getum við nýtt okkur þá góðu vinnu sem búið að leggja í þarna og ég verð að hrósa Alþingi fyrir mjög flotta vinnu á þessu og þetta hefur róað ýmsar raddir í samfélaginu sem hafa viljað hafa meiri sýnileika. Og ég líti á sem svo að Reykjavíkurborg sem höfuðborg hafa ákveðna skyldur og við eigum að vera svolítið leiðtogar og lít svo á að hér sé komið tækifæri til að setja gott fordæmi fyrir önnur sveitarfélög á landinu og ég legg til að við grípum það tækifæri. Og þetta er nú svo sem ekki stóra málið í samhenginu en þetta er ákveðin leið sem Alþingi til dæmis kaus að nýta sér til þess að launagreiðendur okkar sem eru borgarbúar geti haft þarna mjög einfaldan og auðveldan aðgang að þessum upplýsingum og ég fyrir mitt leyti sé ekki neitt að því að minn vinnuveitandi geti kíkt eftir því hvað hann er að borga meiri laun. Og ef að menn skoða til dæmis síðuna hjá Alþingi þá virðist þetta bara hafa nokkuð góð áhrif á alþingismennin okkar. Því að við getum kíkt á það til dæmis að Ásmundur vinur minn, Friðriksson, sem er góður vinur minn, hann er farin að ferða svo lítið að ég er farin að hafa áhyggjur. Þetta er bara orðið ekki neitt. En í staðinn er ég farin að hafa þungar áhyggjur af Bjarka Olsen Gunnarsdóttur sem að ferðaðist fyrir 1260.000. Ég held þetta hljóti nú að vera eitthvað villa en samt það gaman að hafa þetta og fólki finnst þetta ákveðin réttindi að geta svona kíkt eftir í hvað við erum að bralla. Þannig að ég nú vona í þeirri góðu jólasátt sem við erum í hérna að við getum nú fundið það í hjarta okkar að gefa borgarbúum þetta þessa fallegu jólagjöf. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Baldur Borgþórsson hefur þá lokið máli sínu og næst hefur óskað eftir að taka til máls Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góði borgarfulltrúar, ég þakka borgarfulltrúanum Baldri Borgþórssyni fyrir þessa frábæru tillögu. Hún er í anda góðra stjórnsýslu og gegnsæis. Það er mín skoðun að vinnuveitendur okkar, borgarbúar, eiga heimtung á því og eiga rétt á því að vita hvað er borga okkur í laun. Það er ekkert óeðlilegt við það. Þannig að við munum styðja þessa tillögu við sjálfstæðismenn og ég vona að fleiri flokkar munu koma í lið með okkur vegna þess að ég held að þetta veri bara til góða og til svona, hvað ég segja, opna svolítið betur borgarkerfið og aðgengi að upplýsingum innan kerfisins. Því að þeir sem að réða okkur í vinnu, þeir eiga alltaf heimtingu að vita hvað við erum að gera og hvað við fáum fyrir það, hvað laun við fáum fyrir okkar vinnu. Borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir hefur lokið máli sínu. Þá er óskað eftir að taka til máls Þórdís Lóa Þórhallsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góða borgarstjórn. Já, gegnsæi
þessum meirhluta mjög mikilvægt og einmitt þess vegna fórum við á stað og ég veit að við erum mörg sammála þar og meðal annars manni til þess að það hafi komið tillögur, ef ég man rétt frá Sjálfstæðisflokki í byrjun sumars, einmitt í anda þess að við myndum auka gegnsæi í því að opna gögn fyrir fundi sem nú eru opin öllum og þarna erum við bara mjög sammála og við fáum hérna skilaboð að ofan sýnist mér. Nei, ekki ofan, ok. En þessi tillaga bara aldeilis fín að því að hún náttúrulega nú þegar í vinnu og það held ég nú að núverandi borgarfulltrúi viti vel, það kom nú kannski svolítið óvart þegar við sáum á Facebook síðu borgarfulltrúa Baldurs að við værum eitthvað á móti því að það væri gegnsæi í launum, við erum það alls ekki, það hefur alltaf komið fram alveg frá því að það var spurt fyrst að þetta væri í vinnslu. Það var einnig lagt fram bréf á síðasta forsætisnefndarfundi einmitt það. Við erum algjörlega sammála, þessi ágæta sýning Baldurs var bara einmitt gott dæmi það hvernig gegnsæi á að virka. Það getur verið skemmtilegt að átta sig á því hvað borgarfulltrúar að gera í aukagreiðslum eða eitthvað annað eins og við gerum með þingmennina. En við erum klárlega, hérna heyrist mér með við það hvað borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir sagði og hvað við í meirihlutanum hefur sagt og hvað þessi tillaga liggur nú fyrir. Þannig að við erum sammála þegar kemur að því. Ég legg nú bara til að þessi tillaga verði bara að vísa beint til forsætisnefnd þar sem þetta nú þegar í vinnslu og við verðum með bókun í þessu málu. Ég ætla að fá að lesa hann upp með leyfi forseta. Gegnsæi núverandi meirihluta ákaflega mikilvægt enda kemur sá vilji skýrt fram í meirihlutasáttmála. Nú ætti það að vera fullljóst að vinna stendur yfir á skrifstofu borgarstjórnar við að setja launakjör borgarfulltrúa á vefsíðu borgarinnar á aðgengilegu og auðleysanlegu formi þar sem framkomi bæði laun, álagsgreiðslur og greiðslur fyrir stjórnarsetu á vegum B-hlutafyrirtækja. Sú undirbúningsvinna unnin af forseta borgarstjórnar og forsætisnefnd og ætti það ekki að hafa dulist neinum sem á sæti forsætisnefnd að þessi vinna í undirbúnings- og framkvæmdastigi. Bréf þess efnis var lagt fyrir á fundi forsætisnefnda 14. desember síðastliðinn og þar segir orðrétt með leyfi forseta. Samkvæmt ósk forseta borgarstjórnar frá því í september síðastliðinn hefur skrifstofa borgarstjórnar unnið að því á síðustu vikum að setja upp sérstaka síðu með upplýsingum þær reglur sem gilda laun kjörinna fulltrúa ásamt fjárhæðum. Hér með tilkynnist forsætisnefnda upplýsingasíðan sem verður vistuð undir síðu borgarstjórnar verður birt á næstu dögum. Upplýsingar sem birtar verða hafa lengi verið aðgengilegar á heimasíðu borgarinnar en ekki settar fram á jafn skýran hátt og nú verður gert. Á síðinu verður jafnframt tengill á gildandi samþykkt kjör og starfsaðstöðu kjörinna fulltrúa hjá Reykjavíkurborg og skyld gögn. Takk fyrir. Ræða. Já, hörðu, já. Augnablik, þá hefur borgarfulltrúi og 2 borgarfulltrúar hafa óskað til að veita andsvar í ræðunar. Borgarfulltrúar, það ánægjulegt að meirihlutin taki vel í þessa tillögu en það veldur mér hins vegar vonbrigðum að það eigi að vísa inn í forsætisnefnd. Því að hér erum við allir borgarfulltrúar samankomnir og getum svo hæglega bara afgreitt tillöguna hér og nú og samþykkt hana og vísa henni þannig til frekari meðferðar á vettvangi forsætisnefndar. Ég velti líka aðeins fyrir mér varðandi æðstu embættismenn hvort að það hafi verið til skoðunar að laun þeirra verði birt opinberlega á vef Reykjavíkurborgar. Mér þætti fara vel á því líka vegna þess að þessir embættismenn, þeir eru líka í vinnu hjá borgarbúum, hjá skattgreiðendum og það þeir sem borga þeim launin, rétt eins og okkur. Borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir hefur lokið við að veita andsvar. Þá hefur næstur eftir óskað eftir að veita andsvar Baldur Borgþórsson borgarfulltrúi. Þetta olli mér nú miklu vonbrigðum, Þórdís Lóa, þetta svarið þitt. Við vitum það fullkomlega og nákvæmlega fullvel öll hér inni að þetta sem þú ert að tala að þetta mál sé í vinnslu hjá forsætisnefnd bara aldeilis kolrangt. Þar mun ekki verða hægt, samkvæmt þeim vinnuplökkum sem hafa verið sendar inn, það alls ekki verið að tala að sýnileiki verði jafn skýr og hann hjá Alþingi. Þar verið að tala að setja inn tengilinn á reglugerðum kaup og kjör borgarfulltrúa. Ég getur bara sagt þér það, ég get ekki reiknað út launin hjá einasta borgarfulltrúa hér inn eftir þeim leiðbeiningum.
Það gat úr skeið að þetta fara að stinga sér undir þennan stóla. Það rétt að kjósendur sem eru vonandi að fylgjast með gerir sér grein fyrir því að hér verið að líkja saman, ég veit ekki hverju, flatri jörð og hnöttóttri. Þetta á bara ekkert skylt við þá tillögu sem liggur hér fyrir og ég ætla að leyfa mér að mótmæla því í nafni gagnsæis og almenns lýðræðis að það eigi hér að vísa þessum máli til svæfingar í forsætisnefnd, snúa því þar í 25 hringi. Ég vil þá, ef að Þórdís Lóa vill það, þá vil ég mæla með því að við samþykkjum þessa tillögu og vísum henni til úrvinnslu hjá forsætisnefnd. Ég krefst þess að allir borgarfulltrúar sem sitja hér inni og vísa sérstaklega til Pírata og Viðreisnar og Samfylkingar og allar sem hér inni sitja komið með rök fyrir því að lýðræði ekki að virka með þeim hætti. Þessi fundur svo einu fundur þar sem almenningur getur fylgst með okkur og fylgst með hvernig við notum okkar atkvæði. Þannig það. Svona svæfing á jafn saklausri tillögu og þessi segir náttúrulega bara við mig hvað í gangi hérna inni. Hvað í gangi? Vill Þórdís Lóa fá lánaða hér skjáinn og reikna fyrir áheyrendur og tilheyrendur sín laun út samkvæmt þessu plaggi sem hún að vísa í? Það myndi ekki ganga vel. Sýnileikinn verður aldrei nema þetta sé gert með þeim hætti sem Alþingi gerði þetta og ég mæli með því að við förum eftir þeirra góðu leið og sýnum þá lágmarkskurteisi við borgarbúa að samþykkja þessa sjálfsögðu tillögu sem lögð hér fram. Borgarfulltrúi beðinn að vísa hvort annars með fullu nafni og starfstíli. Borgarfulltrúi. Þá hefur Baldur Bogðarsson borgarfulltrúi lokið við að veita ansvar, svara þá ansvarði Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, kæra borgarstjórn, ég get alveg róað Baldur, það borgarfulltrúa Baldur Borgþórsson, að þetta algjör misskilningur. Í bókun sem ég var að lesa upp segi ég mjög skýrt. Setja launakjör borgarfulltrúa á vefsíðu borgarinnar í aðgengilegu og auðlesanlegu formi þar sem framkomi laun, álagsgreiðslur og greiðslur fyrir stjórnarsetu á vegum B-hlutafyrirtækja. Þetta bara nákvæmlega eins og verið að gera í þinginu. Og það einmitt undir forystu forseta borgarstjórnar sem Pírati, sem hefur haft veg og vanda af þessu máli. Þetta mál í fullri vinnslu af því okkur full alvara. Það algjör óþarf að fara á taugum yfir því að það sé verið að fara að setja þetta mál í eitthvað svefn. Og það algjör óþarf að vera að samþykkja tillögu sem nú þegar í vinnslu. Ég skil ekki alveg, verður þetta þannig að við ætlum að vinna hérna saman, að við vinnum saman og svo hendist einhver á stað og byrti tillögu úr því. Ef við erum að vinna saman að einhverju máli sem alveg skýrt frá upphafi, við höfum margsagt þetta áður, það á að vera gegnsæi á launum borgarfulltrúa, það hefur alltaf verið á stefnuskráni og það mun verða. Og það þess vegna sem þessu verið vísað þangað sem verið að vinna málið. Borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir hefur lokið við að svara ansvari, veitir þá ansvar öðru sinni, Baldur Bogðarsson, borgarfulltrúi. Getur borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir upplýst borgarfulltrúa Baldur Bogðarsson hvar svo samþykkt fyrir þessum aðgerðum sem hún að lýsa þessi í gangi hjá forsætisnefnd, hvar get nálgast þær, hvar eru samþykktir fyrir því? Hefur þetta mál verið borið upp í formi tillögu og samþykkt eða þetta bara einhver handavinna sem að við í minnihlutanum vitum ekki af? Ég verð að játa það að við komum algjörlega fjöllum hér hægra megin í salnum frá mér séð. Þannig að ég spyr borgarfulltrúa Þórdísi Lóu Þórhallsdóttur, getur þau vísa mér á þá tillögu þetta sem þú ert að halda fram að sé í gangi, samþykkt fyrir þeirri leið? Þá verður borgarfulltrúi Baldur Bogðarsson lokið við að veita ansvar öðru sinni, svara þá ansvari öðru sinni, Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn. Já, það nú þannig þegar maður að stýra borg eins og þessari, að fyrir öllu því starfi sem hér unnið í nefndum og ráðum eru ekki endalausar tillögur, en
Þetta bréf liggur fyrir forsætisnefnd og var lagt fyrir 14. desember, en mér finnst þetta svolítið áhugavert því að það myndi aðeins breytast hjá okkur starfið ef við ætlum að leggja allt fyrir. Við byggjum á ákveðnum meirihluta sáttmála og við höfum þegar lagt það niður í ákveðið tímarama. Ég get til dæmis upplýst, kæra borgarfulltrúa Baldur, að við erum núna í samtali við atvinnulífið, þar sem að farið í fundaröð, þar sem við erum að ræða hvernig við ætlum að vinna saman. Það til dæmis engin sérstök tillaga sem að framsett hvorki í borgaráðinni hér það. Þannig að eltast við það að það verði alltaf verið tillögurétti eða í tillöguformi áður en það farið á stað, það ekki þannig sem þetta hérna. Hér unnið endalaust, myrkran á milli út alla borg, í öllum ráðum og nefndum og öllum skrifstofum og öllum sviðum og það liggja ekki tillögur fyrir að því þetta kallast rekstur. Og það að það stendur mjög skýrt í meirihlutasáttmálum að við viljum sjá gegnsæi í öllu formi og það þegar búið að ræða til forsætisnefnd, það búið að leggja fyrir minnisblað, það ætti því ekki að velkjast neinn í vafa þetta. Þá borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir lokið við að svara ansvari öðru sinni og borgarfulltrúi Baldur Bollason hefur óskað eftir að gera stutta athugasemd. Ég þarf að spyrja forseta álits. Nú þetta þannig, nú veit ég ekki hvernig með trúnað á gögnum forsætisnefndar, en gæti ég fengið hér að setja upp tímalínu á minnisblaði frá skrifstofu borgarstjórnar til forsætisnefndar 14. desember síðastliðinn og einnig tímalínu á því hvenær tillaga Miðflokksins lögð fram sama dag. Það eitthvað sem ég má greina frá eða ég bundið trúnaði þar? Nú verð ég bara að spyrja. Já, að því að við þarna að ræða mjög áhugaverða tímalínu á sem sagt minnisblaði sem var lagt fyrir forsætisnefnd og hins vegar tillögu Miðflokksins sem var lögð fyrir á sama fundi. Og tímalínan mun sýna ákveðin hlut, en eins og ég segi, ég spyr einhver sem getur bent mér á hvort að ég megi greina frá þessu eður ei. Ef ekki, þá allavega vil ég koma því mjög skýrt þetta fram að ef að þetta svona sjálfsagt mál eins og borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir heldur fram, þetta sé í svona gríðarlega mikilli vinn og allt það, hvers vegna verið að brigsla mér það að ég sé að stela einhverju handavinnu frá meirihlutanum? Ég vil bara benda á að þetta hefur nú verið rætt lauslega áður og ekki við góðar undirtektir, það nú bara þannig. En við skulum hafa það á hreinu og hér liggur bara fyrir tillaga málið og ég veit ekki hvað borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir hefur þau fræði að hér þurfi bara ekkert að vera borgarstjórn. Ætla bara meirihlutin að ákveða þetta og afgreiða þetta inn í einhverju nefnd á þess að berið undir kóng eða prest. Tillagan hér komin fullsköpuð og falleg eins og öllum finnst hún og ekki bara rétt að hún fái þá lágmarks kurteisi og þá lágmarks virðingu sýnda og hana verið greitt atkvæði. Ég ekkert að fara að hagnast eitthvað á þessu. Ég ekkert að fara á Wall Street að græða eitthvað því að leggja fram tillöguna. Ég að leggja þetta fram fyrir borgarbúa að því ég að vinna þetta fyrir þá. Baldur Bollason lokið að gera stutta athugasemd. Næst óskað eftir að taka til máls Alexander Brím, borgarfulltrúi. Forseti og góða borgarstjórn, ég vildi nú bara taka til máls aðalega vegna þess að ég var beðinn það sérstaklega við Píratar og ég vil þá fyrst að Baldur Borgþórsson, borgarfulltrúi, nefnir kurteisi og hvað segir maður, þá myndi ég kannski bara beina því til hans að við ekki að beina spurningum til borgarfulltrúa sem að þegar hann í andsvörum við annan borgarfulltrúa og þeir borgarfulltrúa sem hann vil beina spurningum til geta ekki komið til að svara fyrir sig. Þess vegna kem ég upp með ræðu og ég vil líka benda honum á að þó að séu kannski slæleg samskipti innan Miðflokksins eða borgarstjórnarflokks Miðflokksins sem ég þekki ekki, þá situr ef ég skjáttast ekki Vigdís Hauksdóttir sem áheyrnarfulltrúi í forsætisnefnd og henni hefði átt að vera fullljóst að þessi vinna væri í fullum gangi og nú auðvitað leiðilegt að hún sé ekki hérna á fundinum með okkur en ef
Baldur hafði ekki fyrir því að tala við, Baldur Borgþórsson borgarfulltrúi hafði ekki fyrir því að ræða við borgarfulltrúa Vigdísi Hauksdóttur hvar mál stæðu í þeirri nefnd þar sem hún situr áður en að leggur fram tillöguna, þá það auðvitað í rauninni bara þeirra mál. En eins og framkemur í minnisblaðinu sem sannanlega var lagt fram á síðasta fundi forsætisnefndar, þá þessi vinna í fullri vinnslu, hún á framkvæmdastigi. Það ekkert óeðlilegt við það að þessi hluti stjórnsýslunnar sé framkvæmdur af forsætisnefnd og forseta borgarstjórnar. Þetta hluti af útfærslu á starfinu sem bara hluti af hlutverki forseta. Allir sem sita í forsætisnefnd eða eiga þar áheyrnarfulltrúa hljóta að geta hafa fylgst með hvernig þetta mál hefur þroskast og hvað hefur verið gert í þessu máli. Samkvæmt minnisblaðinu þá hefur vinnan farið í gang hófst síðastliðinn september eftir beiðni forseta borgarstjórnar, búin að vera í vinnslu síðan. Það muni birtast öll laun, sjálfar tölurnar, álagsgreiðslurnar og svo greiðslur frá B-hlutafyrirtækjum fyrir stjórnarsetu og slíkt. Það enginn að tala að fela neitt eða láta fólk stunda einhverja stærðfræði útreikninga heima hjá sér eða neitt slíkt. Þetta verði bara ósköp svipað á Alþingisvefnum þó við ætlum ekki endilega að binda okkur við að verði nákvæmlega eins, þá enginn að velkjast í vafa hvernig þetta hugsað eða hver tilgangurinn sé. Ég bara varpa því algjörlega, ég bara vísa því alfarið á bug að við séum einhvern veginn að fela þetta í forsætisnefnd. Ég bara einfaldlega tek ekki þátt í því að, eins og ég sagði hérna á fundi daginn, að ræsa bíl sem þegar í gangi. Þetta eins og ef vinur minn ætlaði að sækja mig og ég hopp út í bíl sem í gangi og ég segi að það væri ekki til að ræsa bílinn. Hann myndi halda að ég væri genginn af gaflinum og vinur minn myndi allan að halda að ég vissi ekki hvað væri í gangi. Og já, ég bara skil ekki alveg til hvers verið að leggja fram tillögu sem að borgarfulltrúum ætti að vera ljóst að sé bara verið að framkvæma og daga spursmál hvenær komi lítið dagsins ljós afraksturinn úr. Og helsta skýringin sem dettur í hug að borgarfulltrúinn Baldur Borgþórsson hafi ekki verið í samskiptum við sinn aðalfulltrúa, Vigdísi Hauksdóttur. Og ef það málið, þá ég tilbúin að taka á móti afsökunarbeiðni fyrir þetta vinnulag og þessar ásakanir sem birtust í hans ræðu. Að öðrum kosti þá ég tilbúin að bíða eftir hvaða ástæður liggja að baki. Takk. Þá hefur borgarfulltrúi Alexandra Brím lokið máli sínu og næst óskað eftir að taka til máls Sanna Magdalena Mörtudóttir borgarfulltrúi. Ég veit ekki eftir þetta. Þá hefur forseti biðst afsökunar. Biðja borgarfulltrúum að hingra augnablik. Þá hefur borgarfulltrúinn Baldur Borgþórsson óskað eftir að veita andsvar. Já, borgarfulltrúi Alexandra Brím kemur hér upp og fer mikinn yfir því að ég hafi hér verið að vega til borgarfulltrúa sem voru ekki numar, hann gæti ekki svara fyrir sig. Alexandra Brím hér og gæti komið hér upp og svarað því sem ég var að bendi í áðan. En það skýtur svolítið skökku við að í beinu framhaldi beinur öllu þínu spjótum að Vigdísi Hauksdóttur borgarfulltrúa sem ekki eins og hér á svæðinu. Ferða brigsla henni að hún sé ekki að sinna sinni vinnu í forsætisnefnd og ég set bara hér enn og aftur hvar eru einhver gögn til að þetta sem að þið eru að tala sé yfirleitt í vinnslu? Eru þið aðeins í einhverju læstu bakherbergi í nefndinni eða ég spyr? Já, borgarfulltrúi Baldur Borgþórsson hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Alexandra Brím borgarfulltrúi. Forseti, ég vil upplýsa þá borgarfulltrúa Baldur Borgþórsson að ég var alls ekki að saka fjarstæðan borgarfulltrúa Vigdísi Hauksdóttur að sinna ekki sinni vinnu. Þvert á móti var ég að ásaka viðstæðan borgarfulltrúa Baldur Borgþórsson að sinna ekki sinni vinnu. Vigdís getur augljóslega ekki sinnt vinnu þar sem hún ekki á staðnum. Einnig geti upplýst borgarfulltrúanum það að fundargerðir ráða og nefnda borgarinnar eru aðgengilegar á vefsíðunni reykjavík.is. Þar hægt að finna fundargerðir forsætisnefndar
og þar fann ég alveg á þess að fara inn á neitt, læstan aðgang eða neitt, þá fann bara hvaða borgarbúi sem getur farið inn á fundargerðir forsætisnefndar, flett upp fundargerð frá 14. desember síðastliðnum og þar má finna minnisblað sem ég ætla með leyfi forseta að lesa upp í heild sinni núna. Reykjavík 10. desember 2018 R 18.01.01.55 forsætisnefnd. Birting launaupplýsinga kjörinna fulltrúa á vef Reykjavíkurborgar. Samkvæmt ósk forseta borgarstjórnar frá því í september síðastliðnum hefur skrifstofa borgarstjórnar unnið að því á síðustu vikum að setja upp sérstaka síðu með upplýsingum þær reglur sem gilda laun kjörinna fulltrúa ásamt fjárhæðum. Hér með tilkynnist forsætisnefnd að upplýsingasíðan sem verður vistuð undir síðu borgarstjórnar verður birt á næstu dögum. Upplýsingar sem birtar verða hafa lengi verið aðgengilegar á heimasíðu Reykjavíkurborgar en ekki settar fram á jafn skýran hátt og nú verður gert. Á síðunni verður jafnframt tengill á gildandi samþykkt kjör og starfsaðstöðu kjörinna fulltrúa hjá Reykjavíkurborg og skyld gögn. Eftirfarandi upplýsingar og tölur verða birtar. Grunnlaun borgarfulltrúa, krónur 726.748. Grunnlaun fyrsta varaborgarfulltrúa, krónur 508.724. Borgarfulltrúi fær greiddan starfskostnað, krónur 52.486 til að mæta öllum persónulegum kostnaði vegna starfsins. Borgarfulltrúi á rétt á 25% álagi á laun ef hann gegnir formennsku í fagráði / borgarstjórnarflokki eða ef hann situr í 3 eða fleiri. Það við spúið með tíman minn. En ég vísa þá bara á það að það hægt að lesa þetta minnisblað í heild sinni inn á aðgengilegri vefsíðu Reykjavíkurborgar og þetta í fullri vinslu. Takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrúi Alexandra Briem lokið við að svara ansvari og veitir þá ansvar öðru sinni Baldur Borgþórsson borgarfulltrúi. Já, ef ég væri einhver svona undirmálsmaður þá væri mér bara öllu lokið núna en ég bara átta mig á því að borgarfulltrúi Alexandra Briem bara hreinlega átta sig ekki á hvað mín tillaga snýst. Þessu upplæstur sem var hafinn hér náttúrulega bara ekki úr sama sólkerfinu sinni. Ég setti hérna mannhæðarháa skjámynd upp á þann til þess að fólk geti glöggvað sig á hvað þetta að ræða og ég vil skora á borgarfulltrúi Alexandru Briem að fara núna á alþingi.is og slá þar inn á launakjör og kostnaðargreiðslur þingmanna. Þar birtist það, þetta var uppi á þann, ég verði að endurtaka þetta og þar hægt að sjá nákvæmar greiðslur fyrir hvern og einn borgarfulltrúa. Það sem Alexandra Briem borgarfulltrúa var að vísa hér í áðan að þarna eigi klárlega eins og mig grunnaði á þessu minnisblaði tekið fram að það eigi að vísa í hver launaréttur manna sé eftir því hvaða stöðu þeir fylgja. Þetta ekkert svona flókið mál. Gerum þetta bara eins og alþingi.is gerir þetta og verum stolt af því. Takk fyrir mig. Þá hefur borgarfulltrúi Baldur Borgþórsson lokið við að veita svara öðru sinni. Svara þá ansvari öðru sinni Alexandra Briem borgarfulltrúi. Forseti, ég veit ekki alveg hvernig ég á að byrja á að segja sama hlutin aftur. En það stendur til að þessi kjör verði lögð til grundvallar og svo sé væntanlega sundurliðað á borgarfulltrúa eftir í hvaða skyldu þau gegna. Það eins og ég skil að þessi vinna eigi að klárast. Það mér fullkomlega óskiljanlegt hvernig það samræmist ekki til því sem borgarfulltrúi Baldur Borgþórsson vill sjá að tilgreina hvaða launum borgarfulltrúa eiga rétt á og tilgreina svo hvaða laun þeir að þiggja út frá þeim rétti. Ég bara skil þetta ekki og ég frábið mér að koma og vera beðin að endurtaka með einu sinni enn. Takk fyrir. Það er rétt. Þá hefur borgarfulltrúi á mælendaskrá. Þá hefur borgarfulltrúi Alexandra Briem lokið máli sínu. Lokið að veita svara ansvar öðru sinni. Næst hefur óskað eftir að taka mál Sanna Magdalena Mörtusdóttir borgarfulltrúi. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, ég bara
já, heldur sé mitt mjög jákvætt þetta endi bara þar á þeim stað og það sé þá hægt að sjá bara nákvæma tölu sem að við komum til borgarfulltrúar fá og ég bara fagna því þegar að því kemur sem að virðist greinilega vera það sem við erum að fara inn á og sem við erum að gera ef ég skil allt rétt, ég var að viðurkenna ég aðeins búin að það bara áttum í því hvar vinnan stödd en sem sagt ég myndi vilja sjá þessar tölur bara birtar nákvæmlega og að einmitt ekki sé vísa þá í skjal kjör borgarfulltrúa því að það getur reynst erfitt fyrir suma að átta sig þar á í rauninni hvernig kannski viðbótar álagsgreiðslur og þóknanir eru reiknaðar út þannig að ég bara styð það að þetta sé bara sett skýrt fram á vefsíðu svo þetta sé bara aðgengilegt öllum. Takk fyrir. Þá borgarfulltrúi Sanna Magla Mörtudóttir lokið máli sínu. Næst hefur óskast til máls Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Vilt þú fara á mælendaskrá? Nei, Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn, já, ég styð þessa tillögu Miðflokksins heilshugar. Mér finnst þetta frábær tillaga og þetta ekki alveg að sama og borgarfulltrúi Alexandra Brím var að fara yfir áðan. Við erum að tala þarna að bara undir hverju nafni borgarfulltrúa komi nákvæm sundurliðin á hans kjörum og ég vil líka sjá fara þarna inn hvað eina sem tengist þessu, til dæmis ferðir, innanlands erlendis, dagpenninga og nákvæm sundurliðin á hvernig þau eru dagpenningar reiknaðir og svona mætti lengi telja þannig að þetta sé auðvelt þannig að einhver vill sjá hvað Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi hefur í laun og launatengt eitthvað kjör eða einhver annar hér að þá bara einfallega flettir viðkomandi nafninu upp og þar kemur það sem að viðkomandi allar að fara vill vita en ekki að fara að þurfa að reikna út eitthvað og bæta einhver óna og reyna að finna einhverja leiðir til þess að fá einhverja heildartölu. Það heitir ekki að vera aðgengilegt þannig að við erum að setja þetta á vefinn og hafa þetta mjög einfalt og skýrt og líka ef einhver vill spurja nánar að það sé hægt að senda inn fyrirspurn og fá skýringar og svör. Það ekkert leyndarmál varðar neitt hérna, hvorki varðar störf okkar eða neitt varðar kjör að sjálfsögðu. Þannig að þetta á að vera löngu komið og við erum með fordæmi hérna bara í næsta húsi sem Alþingi. Þeir gera þetta vel, þetta löngu komið í þann farveg hjá þeim, við verið skýrt lengi og allt annað líka sambandi við mál alþingismanna. Við í borginni hérna bara ótrúlega eftir á með allt svona og auðvitað verður fólk tortryggið. Akkur liggur þetta ekki fyrir og akkur hefur það ekki gert í mörg ár? Spurning. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið máli sínu og þá óskað eftir að veita andsvar Alexandra Brím borgarfulltrúi. Forseti, ég get alveg tekið undir spurningu Kolbrúnar akkur þetta hafi ekki verið gert í mörg ár. En staðreyndin að við erum allan að gera þetta núna. Ég get ekki talað fyrir fólk sem sat hérna meðan ég var ekki hérna. En augljóslega það ekki planið að vera að senda fólk heim með einhver reikningsdæmi þar sem allir þurfa að reikna út eitthvað 20% af þessu og pluss þessi skattur og eitthvað. Það bara, auðvitað verður þetta samantekið eftir einstaklingum. Hvaða rugl þetta? Takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrúi Alexandra Brím lokið við að veita ansvar. Næst óskað eftir að taka máls Baldur Borgþórsson borgarfulltrúi. Borgþórsson fara seinastur mælendaskrá. Viltu vera sér? Vill borgarfulltrúi vera seinastur. Þá hefur óskað eftir að taka máls Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, hér mikill misskilningur á ferðinni vegna þess að ég satt þennan fund 14. desember í forsætisnefnd. Hér eru 2 áheyrnarfulltrúar búin að koma upp á undan mér, bæði borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir og Sanna Mörtudóttir og ekki nema von í ruglist á þessu, Mörtudóttir. Munirinn á þessum tillögum sem voru lagðar fram í forsætisnefnd 14. desember og þeirri tillögu sem hér liggur fyrir fundinum það að það verið að tala
í þessu minnisblaði 14. desember að það eigi að setja reglur launagreiðslur og birtingu þeirra. Það var að tala launatöflur, að birta launatöflur. Í tillögu Baldurs Borgþórssonar, borgarfulltrúa, verið að tala að birta persónugreinanlegar upplýsingar, hvað hver og einn borgarfulltrúi hefur í laun. Það snýst málið. En það var ekki í forsætisnefnd 14. desember ef að borgarfulltrúar lesa sér svolítið betur til. Og það þýðir ekkert að hrista hausinu við því. Staðreyndirnar tala sínu máli. Þetta í minnisblaðinu frá 14. desember og tillagan á fullan rétt á sér og ég harma það ef að henni verður vísað héðan úr borgarstjórnarsal inn í forsætisnefnd til meðferðar vegna þess að við getum svo hæglega samþykkt það að þessar launagreiðslur og allur kostnaður í kringum borgarfulltrúa verði opinber hér og nú. Og forsætisnefnd getur síðan útvartað. Það bara allt annað mál. En ég kannast hins vegar ekki við alla þessa vinnu sem búið að vera að tala hérna varðandi launagreiðslur í forsætisnefnd. Við fengum þetta minnisblað 14. desember en það hefur ekki verið oftar á umræðu þar sen ég tók sæti sem áheyrnarfulltrúi í forsætisnefnd. En ég bara vona það að menn sjá hér að sér og samþykki þessa tillögu og skoði svo í framhaldinu að allar launagreiðslur og starfskjör æðstu embættismanna Reykjavíkurborgar verði birt sömuleiðis. Borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir hefur lokið máli sínu. Þá óskað eftir að taka til máls öðru sinni Baldur Borgþórsson, borgarfulltrúi. Forseti og ágætu borgarfulltrúar, ég svona komin með þær upplýsingar hér að ég megi lesa þetta og þakka borgarfulltrúa Alexander Brím fyrir að benda mér á hvar ég fyndi téð minnisblað. Og þetta minnisblað sem sent forsætisnefnd 14. desember síðastliðinn, eða sama dag og sú tillaga Miðflokksins sem hér liggur fyrir var lögð inn. Bárust þessar upplýsingar inn á sama fund. En nú skulum við renna yfir þetta bara alveg eins og þetta liggur fyrir. Í tillögu minni og tillögu Miðflokksins kemur skýrt og greinilega fram að framkvæmdir skulu höfð með nákvæmlega sama hætti og inn á alþingi.is og leggi nú til að fólk leggi vel við eyrun. Þar getur farið í lista, nafnalista, séð strax á forsíðunni hver laun viðkomandi hver fastur starfskostnaður hans og hver útgreiddur kostnaður mánaðarlega, tengt hverju og einu nafni, eins og ég gaf 2 dæmi hérna áðan. En nú skulum við lesa þetta fræga minnisblað sem að borgarfulltrúi Alexandra Brím vitnar í. Samkvæmt ósk forseta borgarstjórnar frá því í september síðastliðnum, það nú ekki góð dagsetning en ekkert mál, hefur skrifstofa borgarstjórnar unnið að því á síðustu vikum að setja upp sérstaka síðu með upplýsingum þær reglur sem gilda laun kjörinna fulltrúa ásamt fjárhæðum. Eftirfarandi, ég ætla að stytta orðið aðeins að hér kemur það sem að punktur liggur í. Eftirfarandi upplýsingar og tölur verða birtar. Grunnlaun borgarfulltrúa 726.000 krónur 748. Grunnlaun fyrsta varaborgarfulltrúa krónur 508.724. Borgarfulltrúi fær greiddan starfskostnað krónur 52.486 til að mæta öllum persónulegum kostnaði vegna starfsins. Borgarfulltrúi á rétt á 25% álagi á laun ef hann gegnir formennsku í fagráði, borgarstjórnarflokki eða ef hann situr í 3 eða fleiri fastanefndum. Borgarfulltrúi sem situr í borgarráði á rétt á 25% álagi á laun. Kjörin varamaður á rétt á 6% álagi. Forseti borgarstjórnar á rétt á 25% álagi á laun. Og ég ætla að fá að lesa þetta, ég held ég alveg 10 mínútur, þetta ekki mikið eftir. Höldum áfram.
Laun borgarfulltrúa með 6% álagi, varamaður í borgarráðinu á Svega, krónur 770.353. Laun borgarfulltrúa með 25% álagi, svo sem vegna setu í 3 nefndum inn á Svega, krónur 908.435. Laun borgarfulltrúa 2 stjörnumerki 25% álagi, svo sem vegna setu í borgarráði og öðrum 3 nefndum, krónur 1.090.122. Laun fyrsta varaborgarfulltrúa með 6% álagi, í Svega varamaður í borgarráði, krónur 552.328. Laun fyrsta varaborgarfulltrúa með 25% álagi, svo sem vegna setu í 3 nefndum inn á Svega, krónur 690.411. Skrifstofa borgarstjórnar hefur jafnframt óskað eftir leyfi til þess að fá að birta fjárhæð launagreiðslna sem samþykktar hafa verið til stjórnarmanna í Strætó, Sorpu, Orkuveitu Reykjavíkur, Faxaflóahöfnum, Félagsbústaða, Lífeyrissjóði starfsmanna Reykjavíkurborgar og Malbökunarstöðvarinnar Höfða. Þegar samþykki fyrirtækjana liggur fyrir. Þetta eru eigu, öll þessi fyrirtæki eru í eigu borgarinnar stærstur hluta. Fyrir utan Strætó sem sameign, Faxaflóahafnir eru það líka en það eignarhluti Reykjavíkurborgar 90%. Þegar samþykki fyrirtækjana liggur fyrir, verða launagreiðslur á þeirra vegum birtar á sama hátt og það verið að vísa í launatöflu. Það ekki ein einasta launatabla inn á þessari glæru sem ég setti hér upp fyrir ykkur áðan og ég þvertek fyrir það að Alexandra Brím stígi hér upp og fái full tækifæri á að svara hér og saki mig að vera að koma með tillögu sem þegar búið að starta eins og bíli í gang. Hvers konar eiginlega ósvífni maður að verða fyrir hér? Fólk ekki með öllum mjalla? Hér að ræða gjörsamlega ólíkar tillögur. Fyrir utan það að ekki að ræða tillögu sem Alexandra Brím að vitna í, hún að vitna í minnisblað. Og ég vil benda borgarbúum á það að ef að þetta mál fær ekki hér afgreiðslu með atkvæðagreiðslu, þá klárlega verið að koma sér hér undan að standa við stóru orðin. Og ég ætla rétt að vona að ég þurfi ekki að koma oftar hérna upp og að fólk sýni þessu máli þá lágmarksvirðingu og borgarbúum jafnframt að greiða atkvæði tillöguna. Þá borgarfulltrúi Baldur Borgsson lokið máli sínu og borgarstjóri Dagur B. Eggertsson hefur óskað eftir að veita andsvar. Ágæti forseti, ástkæra borgarstjórn. Jæja, nú erum við farin að hækka róminn vegna mál sem allir eru sammála að gera, sem að birta launaupplýsingar borgarfulltrúa og varaborgarfulltrúa og eru þessu utan í ágætis farvegi forsætisnefnd. Höfum við ekki aðeins, ég var að segja, kannski þarfar að gera við gagnrýna umræðu heldur en að gera okkur upp ágreiningum eitthvað sem að engin ágreiningur svo ég viti til. Nú ég búin að reyna að leggja mjög við hlustir og ef það einhver álitamál að þá það hvort einhver hafi nákvæmlega eina útfærslu eða nákvæmlega einhverja aðra útfærslu á þessu en ég veit fyrir víst að hugur forseta borgarstjórnar og forsætisnefndar og allra í borgarstjórn svo ég viti til bera þá von fyrir brjósti að geta veitt fullt gagnsæi og aðgengi að þessum upplýsingum í gegnum þá vinnu sem fram fyrir forsætisnefnd. Þess vegna finnst mér bara miður að því sé tekið eitthvað óstendu upp að tillagan að útfærslu sem tiltölulega nákvæm útfærsla, þar að vísa til útfærslu Alþingis, sé bara vísa til forsætisnefndar og fjallað þar og bjóst raunar við að það geti náðst ágæti sátt það. Málið þar til umfyllunar. Mér finnst bara eðlilegt að forsætisnefnd fá að klára hana. Í því eru engin brigsln fólgin og ætti ekki að vera neinn hiti þannig að þetta kemur aðeins óvart. Og ég held að sé ekkert tilefni til þess að við beinum þeim skeytum hér hvort til annars að einhver sé ekki með fullum mjalla eða annað slíkt, þó að það sé verið að benda á þá augljósu staðreynd að málið í fullri og ágætri vinnslu í forsætisnefnd og útfærð tillaga málið eigi heima þar.
Þá borgarstjóri Dagur B. Eggertsson lokið við að veita ansvar og svara þá ansvari Baldur Bóknesson borgarfulltrúi. Mér væri náttúrulega skapið næst að lesa þetta minnisblað aftur. Það væri bara rétt mátulegt á okkur. En hér gott fólk inni og ég ætla ekki að leggja það á mannskapinn að hlusta á þennan flutning aftur. En það hins vegar áhugavert fyrir fjölmiðla og hinn almenna borgarbúa að taka þessar umræður sem hafa á sér stað hér þetta mál og skoða þær. Hér verið að bera saman epli og eldflaugar. Það ekki epli og appelsínur. Hér bara allt annan hlut að ræða heldur en að fólk að halda fram að sé verið að vinna það í forsætisnefnd. Þetta mjög einfalt mál. Og ég segi, ég nú ánægður að heyra hjá hæstv. Borgarstjóra að hann sé sáttur við og þetta sé góði farveg allt það. Ég vil spurja Dag B. Eggertsson borgarstjóra að því, bara hreint út og persónulega og vil fá svar hér, hvað því til fyrirstöðu að hér sé tillaga tekin til afgreiðslu og hana greidd atkvæði þegar engin vinna sem hægt að svo mikið sem líkja við þessa tillögu í gangi. Og ég vil líka benda á það að það verður áhugavert fyrir fólk að skoða þá tímalínu á þessu minnisblaði og hvenær það barst inn á fund forsætisnefndar. Ég ætla ekki að tjá mig það hér því að það getur vel verið þessi trúnaður við því. Þannig að ég ætla ekki að fara að segja hvort koma undan hænan eða ekkið. En því miður bara hér sikkot hlutin að ræða. Hér bara ekkert verið að líkja saman eða bera saman eitthvað tvo líka hluti. Þau eru gjörsamlega algjörlega ólíkir. Annars á að leggja hér fram eitthvað plagg sem sýnir hver hinn almennu launakjör eins og eitthvað launatöflu hjá einhverju verkalýðsfélagi. Ég að leggja fram tillögu að raunveruleg útgreidd laun og kostnaðargreiðslur komi fram. Þess vegna stendur í tillögunni að þetta sé uppfært 25. hvers mánaðar og þá séu birtar allar upplýsingar hvað viðkomandi aðili, borgarfulltrúi eða varaborgarfulltrúi fékk greitt fyrir mánuðin á undan. Þetta ekki flókið. Þannig að ég spyr Dag B. Eggertsson á hvaða forsendum öðrum en því að verið sé að vinna að málunni í forsætisnefnd. Það ekkert svar. Ég vil og ég veit að það eru margir að núti sem krefjast þess að við greiðum atkvæðið þessa sjálfsögðu tillögu. Þá borgarfulltrúi Baldur Bóknesson lokið við að svara ansvari og veita ansvar öðru sinni Dagur B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, já, hér spurt af hverju eðlilegt að forsætisnefnd halda áfram að því að vinna að útfærslu á birtingu launa í stæðan fyrir að fallast á þessa tilteknu útfærslu og ég reyndi að skýra það í mínu máli vegna þess að mér finnst það bara sjálfsagt mál. Það hafa allir flokkar aðkoma á forsætisnefnd og geta rætt þetta áfram þar og þannig að mér finnst þetta bara í ágætis farvegi og það sjálfsagt alveg gríðarlega margir þarna úti eins og borgarfulltrúar Norðaða sem að bíða eftir atkvæðagreiðslu í þessu máli en þá legg ég bara til að atkvæðagreiðslan fjall það að vísa málinu til forsætisnefndar þar sem það í sínum eðlilega farvegi og í trausti þess að forsætisnefnd leiði það til farsælla lykta og annað eins hefur nú verið gert í stjórnsýslu Reykjavíkurborgar. Þá borgarstjóri Dagur B. Eggertsson lokið við að veita ansvar öðru sinni og svara þá ansvari öðru sinni Baldur Bóknesson borgarfulltrúi. Virðing þessa ráðhús og þeirra fundarhalda sem hér fara fram munu sennilega verða söguleg ef að blaðamenn, fjölmiðlamenn og almenningur leggja sig niður og bera þetta tvennt saman. Þetta minnisblað sem að Dagur B. Eggertsson og fleiri vísa hér ítrekkað í, þarna sé svo svakalega mikil og góð vinna í gangi, hún snýr bara svo vinna sem tilgreind á þessu blaði að birta, vinnan búin. Hér stendur þetta bara á þessu minnisblaði, hvaða upplýsingar á að birta. Og það bara allt annar handleggur heldur en svo tillaga sem ég að flytja hér fyrir hönd Miðflokksins. Og ég ætla bara að segja ykkur það að ég ætla að spyrja, hvað hafa menn að fela? Meiga kjósendur í Reykjavík, borgarbúar, meiga þeir ekki vita með einföldum aðgengilegum hætti hvað við erum að þiggja í laun sem að störfum hér inni? Hvers konar eiginlega framkoma þetta?
Ég bara spyr. Og ég ætla bara að segja aftur, fólk bara ekki með öllum mjalla? Og ég hafnaði alfarið að þessu verði vísað inn í forsætisnefnd. Þetta fullmótuð, fullsköpuð, vel ígrunduð og vel yfirveguð tillaga sem hefur nú þegar verið framkvæmd á hinu háæruverða Alþingi Íslands. Þar hefur verið leitað samráðs við persónuvernd, þar hefur verið haft samráð við fyrrverandi alþingismenn, þar tekið tillit til þeirra alþingismanna sem hafa fallið frá. Þetta allt búið, við þurfum ekki að finna upp hjólið hérna. Þetta allt tilbúið fyrir okkur. Það eina sem við þurfum að gera að greiða atkvæðuna. Og þar liggur hnífurinn rekinn í kúarbakið. Menn ætla ekki að greiða atkvæði jafn fullskapaða tillögu og hér liggur fyrir. Hvað erum við þá að gera hér inni? Þá hefur borgarfulltrúi Baldur Borgþórsson lokið máli sínu. Ekki fleiri á mælendaskrá. Andsvar við borgarstjóri var ekki í ræðu. Borgarstjóri var ekki í ræðu. Ekki hafa fleiri hvatt sig hljóðs og hyggst forseti gera stutt hlé á fundi. Afsakið. Forseti hyggst gera stutt hlé á fundi.
þetta þá í framtíðinni. Það er bara mjög gott og einmitt sérstaklega það er ekki til upplýsingar þetta frá síðasta ári. Væri möguleiki að senda til okkar svo við getum bara rennt yfir tillöguna og ég var aðalega að spá með þáttöku, sem sagt orðalega eða sé þá alveg skýrt þá til skólana. Eru þið þá að meina að það væri hægt að skoða hverjir taka þátt og hverjir ekki, að það sé þá alveg skýrt í orðalega eða sé þá kannski heildarþáttaka eða eitthvað, ég veit ekki, en ég væri endilega bara til að fá renni yfir þetta því ég náði ekki alveg öllu. Takk. Þá hefur Sanna Magdalena Mörtusdóttir lokið andsvari og þá er á mælendaskrá Kolbrún Baldursdóttir. Forseti, borgarstjórn. Ég styð þessa tillögu borgarfulltrúa Sönnu Mörtu Magdalenu, nei, er ég ruglusi? Ég styð hana, hún er í takt við aðra tillögur sambærilegar sem Flokkur fólksins hefur lagt fram og varðar þá reyndar félagsmiðstöðvar. En mér langar með leyfi forseta að nota tækifærið og lesa bókun hér. Og hún er á þá leið. Það er mikilvægt að félagslegir viðburðir á vegum grunnskólana verði gjaldfrjálsir, sérstaklega verður þau börn foreldra sem eru undir framfærslu viðmiði velferðarráðuneytisins. Í Reykjavík eru 800 börn sem eiga foreldra sem eru í fjárhagserfiðleikum af ýmsum ástæðum. Sama ætti að gilda gjöld vegna alls kyns annarra viðburða í skólatengdum þáttum eins og félagsmiðstöðvum borgarinnar. Það má aldrei verða svo að barni geti ekki tekið þátt í skólatengdum viðburðum vegna þess að foreldri getur ekki greitt uppsett gjald. Öll mismunun fer illa með börn. Flokkur fólksins styður þessa tillögu að kanna verði hve mikill kostnaður innheimtur á foreldrum vegna skemmtana viðburða og ferða á vegum grunnskóla borgarinnar. Og ég skil svo sem vel að það sé erfitt að gera þetta afturvirkt, þannig að ég bara fagna því að það sé vilji til að skoða þetta eða leggja að það verði lagt mat á þetta á næsta skólaári. Það er bara mjög jákvætt. Takk. Þá hefur Kolbrún Baldursdóttir lokið máli sínu. Fleiri hafa ekki hvatt sér ljóðs undir þessum lið. En fyrir liggur málsmeðferðartillaga breytingatillaga. Og þeir sem að vilja samþykkja þá breytingatillögu gjöra svo vel og rétt upp hönd. Og hún er samþykkt. Já, það eru allir, það bara, hún er samþykkt. Þá er hún borin upp svo breytt. Gjörðu svo vel og rétt upp hönd. Já, ok. Ekki, þú ert þarna. En það má alveg greiða atkvæði og vanti út í sal ef allir er saman. Já, en það má það er alveg löglegt, sko. Bara árétta þá eftir. Þetta, hér er spaugað, það er ágætt. Þá byrjar forseti á nýjan leik. Það kom fram breytingatillaga. Þeir sem vilja samþykkja hana, gjör svo rétt upp hönd. Að hún er samþykkt samhljóða, þá er borin upp tillagan svo breytt, gjör svo rétt upp hönd. Gott mál, samþykkt. Ég þarf ekki annað að marktaka þetta, ég klúðri nú engu hér, og það eru bókanir sem eru þegar framkomnar í þessu máli. Þá er það 7. liður á dagskránni og það er tillaga að þeim lið verði frestað þar til á fundin í janúar. Þá er það tillaga nr. 8, hún hefur verið rædd undir lið 2. Þá erum við komin að lið nr. 9, umræðum tillögu borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands breytingu á samþykktu stjórn Reykjavíkurborgar og fundarsköp borgarstjórnar og málsmeðferð hennar að beiðni Sósíalistaflokksins. Gjörðu svo vel, Sanna Magdalena Mörtusdóttir.
Sannarlega, gjörðu svo vel. Já, forseti og borgarstjórn. Já, á mínum fyrsta borgarstjórnarfundi þá lagði ég fram tillögu þess efnis að samþykktum stjórn Reykjavíkurborgar og fundarstjórn borgarstjórnar yrði breytt í það sem áður var að fundarsköp yrði svo hljóðandi með leyfi forseta. Fulltrúum flokka í borgarstjórn sem ekki fá fulltrúa kjörin í fastanefnd heimilt að tilnefna áheyrna fulltrúa til þátttöku í fundum nefnda með málfrelsi og tillögurétt. Þessi heimild gildir ekki fulltrúa í barnaverndarnefnd. Aðgengi smærra flokka að ráðum og nefndum borgarinnar var nánast þurrkað út með breytingum frá farandi meirihluta á samþykktum borgarstjórnar stuttu fyrir kosningar en þessar breytingar áttu sér stað í apríl á þessu ári. Með þessum breytingum var réttur þeirra flokka sem ekki náðu kjöri í ráð og nefndir til að skipa áheyrna fulltrúa með tillögurétt felldur burt. Með því lokaðist að mestu aðgengi fámennra borgarstjórnarflokka að stjórnkerfi borgarinnar. Ef við lítum til minni flokkana í borgarstjórn, Sósíalistaflokksins, Miðflokksins, Flokksfólksins, þá standa 9.882 einstaklingar að baki þeirra flokka 10.000 einstaklingar sem kusu þessa flokka sem nú upplifa þetta skerta lýðræði, geta ekki setið fundi ýmissa ráða og nefnda, heyrt hvað fer fram þar eða tekið þátt í umræðum þar. 10.000 Reykvíkinga eiga rétt á sínum áheyrna fulltrúa inn í ráð og nefndir borgarinnar. Við erum að tala 16,8% af þeim sem kusu eða nánar tekið 16,75% af þeim sem kusu hér í borginni. Ég hefði haldið að hér myndi allir sammælast það markmið að auka gegnsæi og lýðræði hér í borginni. Ég hefði haldið að það væri eitt helsta hlutverk okkar hér í borginni. Fyrir mér birtist þetta sem svo að með því að fella tillögu okkar sósíalista sé verið að styðja stórskert aðgengi kjörinna fulltrúa að stjórnkerfi borgarinnar og það eitthvað sem ég átta mig ekki á. Ég hef fullan skilning á því að þetta var kannski ekki fyrirséð að hér næðu 8 flokkar inn í borgarstjórn og staða sem að margir bjuggust kannski ekki við. Þetta algjörlega ný staða. En að hindra aðgengi minna flokka ekki lýðræðislega lausnin á þessum nýja veruleika. Nú hefur verið talað þann kostnað sem þetta hefur í för með sér, eins og sjá má í bókun meirihluta fulltrúa frá fundi forsætisnefndar þar sem tillaga okkar sósíalista var felld. En lýðræðið kostar. En ef það kostnaðurinn sem helsta fyrirstaðan, það hef ég nú lagt fram hér tillögu áður að draga úr sjálftökunni með því að skoða það álag sem borgarfulltrúar fá ofan á grunnlaun sín, grunnlaun sem eru meir en helmingi hærra en það sem þeir á lægstu launum borgarinnar fá. Mér sérstakt að nú sé vilji til að fara að tala kostnað þegar það verið að réttlæta skerðingu á lýðræði. Umræða fer fram kostnað þegar það á að takmarka lýðræði. Útiloka fulltrúa 16,7% kjósenda frá ráðum og nefndum borgarinnar. Þá virðist við skyndilega þurfa að spara og halda þétt utan borgarbudina. Ég bara átta mig ekki á þessu. Ég vil spyrja hvert flokk fyrir sig í meirihluta hver afstaða þeirra sé til þessarar tillögu. Að stefna ykkar að viðhalda þessari skerðingu lýðræðisins? Af hverju mega fulltrúar 9.882 einstaklinga ekki hafa áheyrna fulltrúa í öllum ráðum og nefndum borgarinnar? Það nauðsynlegt fyrir borgarbúa að fá að heyra það. Hver afstaða ykkar? 16,7% borgarbúa sem kusu þurfa að heyra það af hverju fulltrúar þeirra fá ekki sama aðgengi að ráðum og nefndum borgarinnar eins og var hér áður. Ég hef eitthvað miskilið áherslunar á lýðræði, á það bara stundum við. Eigum við ekki einmitt að tryggja fulltrúar allra borgarbúa að fá aðgengi að nefndum og ráðum borgarinnar, geti þar lagt fram tillögur, fylgt þeim eftir og tekið þátt í umræðinni. Hér mynd á að áheyrna fulltrúar hafa ekki atkvæðarétt, þannig að meirihlutin gæti enn fengið að kjósa afgreiðslu málana en við kæmumst þá þarna inn í umræðina
og gætum hlusta á þær mikilvæg kynningar sem fara fram í ráðum og nefndum borgarinnar sem auðveldar okkur að taka bestu og upplýstustu ákvarðanir fyrir fólki sem treystir á okkur. Hvað svona slæmt við það? Hér erum við ekki að boða neitt róttækt, heldur leggjum áherslu á að samþykktum verði breytt í það sem áður var eins og hafði verið hér við lýði. Fyrir mér þetta ekkert annað en aðför hinna stærri að hinnum smærri. Af hverju standa meiri hluta flokkarnir í veg fyrir aðkomu minni flokkana? Ég vil benda á að það vantar ekki umboðið. Ef við hefum farið eftir þeim reikni aðferðum sem oft beitt í nágrannalöndum í kosningum við úthlutun sæta til framboðslista, aðferðum sem margir telja réttlátari og endurspegli atkvæðamagn, það hefur sósíalistar fengið pólitískt umboð fyrir 2 borgarfulltrúum í stað 1. En aftur að kostnaðinum, þá ég bara að velta fram hugmyndum. Ef þá ekki að nota meira fjármagn í að tryggja aðkomu áheyrnarfulltrúa að ráðum og nefndum borgarinnar, eða bara ákveðin upphæð sem til umráða, væri þá ekki hægt að taka allan þann kostnað, lækka eins greiðslu til allra og smyrja þannig kostnaðin yfir alla fulltrúa. Væri ekki hægt að hafa fastan kostnað og útfæra þannig að sá kostnaður sem fari nú í þetta tryggi kerfi þar sem allir hafa aðgang en ekki bara fulltrúar 83,3% þeirra sem hér kusu. Ef þú ætlar að spara í kerfinu þá gerir það ekki með skertu aðgengi. Ef þá bara að verja fastri upphæð í þetta, þá gerum við það en tryggjum setu áheyrnarfulltrúa. Það hlýtur að vera hægt að útfæra það. Svo hefur komið fram að þetta þurfi ekki að kosta aukalega ef að borgarfulltrúar og til dæmis fyrstu borgarfulltrúar tækju þetta að sér. Við höfum aldrei verið að biðja neitt pening. Við fengum styrk frá borginni og settum hann í styrktasjóð. Við erum hér að vinna fyrir fólkið og ég bara trúi ekki að ómögulegt sé að færa samþykktirnar aftur í fyrra horf. Skert lýðræði ekki eitthvað sem kemur til greina, svona gerir maður bara ekki. Þessi 16,7% sem kusu minni flokkana hafa líka rétt á að fá sinn fulltrúa inn í ráð og nefndir með áheyrn. Við viljum tryggja aðgengi allra flokkana ráðum og nefndum borgarinnar eins og það var. Við erum með lýðræði en á móti leynd og útilokun. Takk. Sanna Magdalena Mörtdóttir hefur lokið máli sínu, næstur á mælendaskrá Pavel Bartusek. Virðulegi forseti, ég þakka fyrir þessa ágætu umræðu og ætla svona aðeins að viðra mín sjónarmið og hvernig þetta hefur komið fram svona fyrir í augum forsætisnefndar hingað til. En það auðvitað þannig að það nú ekki bara þeir flokkar sem ekki fulltrúa í öllum nefndum ráðum. Sá flokkur sem ég var kosin hingað inn fyrir Viðreisn á heldur ekki fulltrúa í öllum nefndum ráðum. Hann á allavega enga fulltrúa í velferðarráði og hann á enga fulltrúa í umhverfis- og samgönguráði. Og ef að farin yrði sú leið að hleypa öllum að, þá myndum við að sjálfsögðu ekki vilja annað heldur að nýta okkur þá leið líka að hafa þá fulltrúa í þeim ráðum, því af hverju ekki? Þó sem það megi segja að þetta sé meirihluti sem starfi saman og svona þá er það að liggja beinast við að maður myndi sjálfsögðu nýta sér þann rétt líka. Ég hef verið mikill stuðningsmaður þess að fjölga hér borgarfulltrúum og einlæglega. Ég held að það hefur verið rétt ákvörðun og góð. Og ég ekki endilega sannfærður að ég geti ekki stutt þá ákvörðun að fært rök fyrir henni öðruvísi en að vilja sjálfkrafa fjölga í öllum nefndum borgarinnar. Vilja sjálfkrafa fjölga í öllum nefndum borgarinnar. Því að það þyrfti að vera svo afstæð sem ég hefði ef ég myndi líta á sem fordæmslausa rétt hvers þess flokks sem kosin í borgarstjórn að eiga sæti áheyrnarfulltrúa í öllum ráðum og nefndum borgarinnar. Ef myndum aðeins fara í hvernig þetta myndi gerast rökrétt, þá myndi þetta vera þannig að fyrsta skrefið yrði það að allir flokkar sem ekki hafa áheyrnarfulltrúa, sem ekki hafa fulltrúa kosin nefnd, getur tekið þar sæti sem áheyrnarfulltrúar og það yrði þá fyrsta skrefið. Næst myndum menn spyrja sig, já það hlýtur að vera þá að menn hafi hljóta að geta nýtt sér þennan rétt.
Það er tómt mál að tala réttin ef maður get ekki nýtt sér hann, þannig að þá þyrfti að leyfa það, maður myndi kalla einn stærri hóp heldur en við höfum gert hingað til. Það var eina forsendum þessari stækkun, við myndum einungis einskora okkur við borgarfulltrúa og varaborgarfulltrúa, en ef að allir fulltrúar, allra flokka ætti að hafa sæti í öllum nefndum, þá þyrftum við að fara neðar á lista. Og síðan myndi það gerast að það er að sjálfsög að greiða fyrir þessa nefndasetu, því annað er bara ekki rétt. Það er ekki rétt að greiða fólki ekki fyrir þá vinnu sem það vinnur, hvort sem er nefndum en annars þar. Þannig að þetta er þá rökrétt afleiðing að allar nefndir myndu stækka og kostnaður myndu aukast. Og ég var alltaf einlægur í því og hef verið að við eigum að láta þessa fjölgun borgarfulltrúa ganga upp þannig að það komi ekki til kostnaðarauka fyrir borgarsjóð og að það komi ekki niður á skilvirkni borgarstjórnar. Ég held að tölur sýna að þetta fyrrnefnda sé að ganga upp, en við jafnvel má segja við séum að ganga með svona smá erfiðleikum með þessu síðarnefnda, þó svo ég voni að okkur takist að lenda í þannig að svo verði ekki þegar á hólminn er komið. Og það eru þetta fleira sem við höfum gert almennt hingað, ég meina það eru í sumum nefndum og ráðum, þá hefur áheyrnarfulltrúum annara en þeirra sem eru kosnir fækka, það er þannig í því ráði sem ég stýri og auðvitað þótti einhverjum það miður að hafa færri áheyrnarfulltrúa í ráði skyndilega. En það er eitthvað af því sem ég held að sé rétt til þess að gera stjórnsýsluborgarna skilvirkari. Og svo verður þetta fullt af kjósendum sem náði alls engan mann inn í borgarstjórn. Framsóknarflokkurinn fékk 1870 atkvæði í borgarstjórn og hann er ekki með neitt fulltrúa neins þar. Þannig að það er almenn vinna í þessa veru að reyna að fækka því fólki sem er á nefndafundum og gera nefndastöðum þannig skilvirkari, og ég held að það sé bara leið sem ég styð. Auðvitað eru síðan fleiri sjónarmið í þessu og ég get alveg upplýst um það að það var vilji til þess að reyna að gera ákveðnar tilraunir þá veru að koma til móts við þessi sjónarmið sem hér hafa verið borin upp. Það náist reyndar því miður ekki sátt um negin tilraunaverkefni, þannig að niðurstaðan fyrir rest var einfaldlega svo að fella þessa tillögu Sósíalistaflokks Íslands. En þetta getum við hugsanlega halda áfram að reyna, en eins og segi, það eru samt ákveðnar forsendur sem sum okkar trúar nokkuð sterkt á að það sé rétt að reyna ekki að blása upp kostnað og að sé rétt að reyna að halda skilvirkni í borgarstjórn. Og svo er ekkit fullkomlega sjálfsagt að allir flokkar sem komi inn séu jafn vel representaðir annars staðar. Þeir eru mjög stórir og kjósarnir hafa gefið þeim mismikið vægi. Hins vegar að sjálfsög í lögum kveðið á að alls staðar þar sem fullar afgreiðsluheimildir er að ræða, þar hafi menn áheyrnarfulltrúa. Og þetta gildir þá í borgarráði og fleiri ráðum eins og samgöngu- og skipulagsráði. Og þar gildir það. En í þeim ráðum sem eru fagráð sem fara fyrst og fremst með stefnumótunarhlutverk, þar höfum við ákveðið að láta þetta ekki gilda, en hins vegar gert ýmsar breytingar þá veru að auka almennt aðgengi borgarfulltrúa upplýsingum í þeim útsendu gögnum og svo framvegis. Þannig að þetta er svona sjónarmið sem við meirðum höfum haft að þó að við höfum viljað gera tilraun til þess að ganga í þá veru að reyna þess að ná einhverjum sáttum, en það tókst ekki og tillagan eins og hún liggur fyrir held ég sé með þeim hætti að það er ekki hægt að fara þarna alla leið. Nú ég ætla að lesa hér upp bókun með leyfi forseta sem er svo hljóðandi. Hinn upprunalega tillaga Sósíalistaflokks Íslands hefði falið sér umtalsverðan kostnaðar auka í borgarkerfinu, bæði vegna launakostnaðar áheyrnarfulltrúa og lengdar ráðsfunda. Leitað var leiðilega að ná saman tilraun til að koma til móts við hugmyndirnar en ekki náðist saman í þeim efnum. Öll framboð hafa áframlögum samkvæmt fulltrúa í borgarráði og öðrum ráðum sem fara með fullar afgreiðsluheimildir. Þannig er tryggt að þau geti haft innsýn í og aðkomu á öllum málum í borgarkerfinu óháð því fagráði sem fer með stefnumótum hvers málaflokks. Takk fyrir. Þá hefur Pavel Bartošek lokið máli sínu og lagt fram bókun. Þá hefur Sanna Magdalena Mörtdóttir óskað að veita ansvar við ræðu Pavels. Já, forseti ágæta borgarstjórn. Ég þakka borgarfulltrúanum Pavel Bartošek fyrir að hafa komið hér með svar. Ég vil bara taka fram einmitt að aðeins öðruvísi með meirihluta og minnihluta, þannig að þetta snýst kannski ekki að tryggja, þegar við tölum að tryggja aðgengi, að þá náttúrulega hefur
hafa flokkarnir sem að standa bak við meirihlutann mynda með sér svona sáttmála, þannig að þau eru með þannan svona leiðarvísi sem þau vinna sameiginlega að, þannig að þetta er ekki eins með meirihluta og minnihluta þar sem að við erum ekki endilega kannski svona sammála stærstu málin. Og svo vil ég einmitt undirstrika sko þegar að vera að tala að fjölga í nefndum borgarinnar að þá áheyrnarfulltrúar eru náttúrulega ekki með atkvæðarétt, þannig að það eina sem að þeir gætu þá í rauninni gert þarna inni að hlusta á allar kynningar sem að fara fram, lagt fram tillögur, fylgt þeim eftir og ég hefði einmitt haldið að það myndi bara svona dýpka umræðina og jafnvel sko koma í veg fyrir kannski alls konar svona endurtekningar og tvítekningar sem að eru mögulega eiga sér stað, þá helst gæti ég ímynda mér inn í borgarráði þar sem það er kannski verið að leggja fram fyrirspurnir ýmismál þar sem við höfum ekki aðgengi til dæmis að öllum ráðum. Þannig ég hefði haldið að það væri bara jákvætt að við getum svona verið með í þessari umræðu og það er einmitt ekkert við erum ekki að fara fram á við séum líka með atkvæðarétt. Það er í höndum þeirra sem alltaf eru þá kosin í ráðið, þannig að það er greiðlega mikill munur að sitja í þá ráðinu með atkvæðarétt eða einungis sem áheyrnarfulltrúi. Ég held bara einmitt að sko við höfum bara alls ekki geta ímynda okkar þessa stöðu endilega að hér yrðu 8 flokkar og 3 flokkar með 1 mann kjörinn. Og þetta er eitthvað sem ég held við þurfum bara að bregðast við, finna lausn og svona samkvæmt öðrum reiknireglum sem að hafa verið fjallaðar þegar að vera að skoða svona hver kemst inn og hver ekki, þá hefði staðan geta lítið allt öðruvísi út. Núna notum við D-Hunt en það eru marga fleiri. Nei, já. Sanna Magdalena Mertdóttir hefur lokið að veita ansvar fyrsta sinni og þá veitir Pavel Bartoszek ansvar. Já, takk virðulegur forseti, takk að þetta ansvar. Já, það eru til margar leiðir til að reikna út hvaða flokkar við að fá og sumir flokkar frá meina með öðrum en hinum. Ég er ekkert endilega til í að taka undir það eins er betur en önnur. Ég er ekkert átt í samræði hér samti dont og samti lag. Ég persónulega er meira fyrir dont vegna þess að hvetur í þeirri leið þá er alltaf betra fyrir fólk að ná saman stefnu fyrir, fara saman til kosninga heldur en að fara saman í sitt hvort lagi eins og samti lag getur haft áhrif á. Þannig að þeir flokkar sem splittast upp geta fengið fleiri menn kjörna í samti lag en það gerist ekki í dont. Og það finnst mér sko að einhverju leyti vera bara jákvætt. Það hvetur fólk til þess að ná saman ef hægt fyrir kosningar og sama gildir þá í borgarstjórn. Þannig í rauninni auðvitað til dæmis þannig að það er rétt ákveðin munur á því hvort með sé meirihluta eða minnihluta en sá munur kannski þá stafar af því að menn eru aðeins búin að tala sig saman og geta þá treyst hvor öðrum og það er ekkert sem kemur í veg fyrir það að menn gera það sjálfsögðu. Í kerfinu eins og við erum að setja það upp að menn hafa ekki sjálfkrafa áheyrnarfulltrúa í ráðum, þá er meiri hvatning til þess að fulltrúar minnihluta takist með þessi meira samstarf það hverju sitt í ráðum, þá græða menn á því að bera frá sameinan lista og verða þá einhvern veginn fulltrúar hvor annars. Í kerfi það sem allir fá áheyrnarfulltrúa, ef þeir fá ekki mann kjörinn nefnd, þá er engin sambærileg hvatning til staðar. Þannig að ég myndi persónulega held að bara frá skilvirkni borgarstjórnar og tilnefndir þess að menn bara tali betur saman, þá sé þetta bara jafnvel hið besta mál. Pavel Bartoszek hefur lokið að veita ansvar fyrsta sinni og þá mun Sanna Magdalena Mertdóttir veita ansvar öðru sinni. Já, forseti borgarstjórn, það eru þetta bara jákvætt að skoða það á hvaða flötum það er kannski hægt að tala betur saman til að vera betur inn í málunum en núna myndi ég líta svo á að sósíalistaflokkurinn sé alveg með svona mjög skýra stefnu sem að stundum á ekki alltaf við það sem að hinir flokkarnir í minnihluta hafa verið að tala alltaf endilega, þannig að ég held að sé bara þegar við erum að tala þessi ráð og þessar nefndir og þá í rauninni þurftum við að ákveða hvaða ráð við myndum sitja í og þetta er rosalega erfitt að þurfum að kannski leggja áherslu á hvað skiptir mestu máli því þetta er allt gríðarlega mikilvægt og náttúrulega sósíalistar sem að standa bak við okkur vilja náttúrulega vita hvað er að gerast inn í þessum ráðum og vilja náttúrulega hafa sinn fulltrúa þar til að geta fylgst með framvindu málanna þannig að þetta er gríðarlega erfitt einhvern veginn að þurfa að leggja áherslu á að vera í velferðaráði en ekki endilega í skóla- og frístundaráði þannig að nú er ég mikið að einblína á málefni
grunnskólabarna og leikskólabarna og skólasviðsins og frístundasviðsins því að þetta tengist þeirri umræðu sem við hefum verið að leggja áherslu á og þetta fer líka inn á velferðarmálin þannig að við viljum bara endilega koma fulltrúum þangað inn. Sanna Magdalena Mörtusdóttir hefur lokið að veita andsvar öðru sinni. Næsta mælendaskrá Líf Magnúsdóttir. Forseti ágæta borgarstjórn, verandi í flokki sem einungis fekk einn fulltrúa kjörinn, þá hef ég fullan skilning á því að ég myndi vilja sjá fulltrúa Vinstri grænna í öllum ráðum og nefndum og jafnvel í B-hlutafyrirtækjum allra fyrirtækja. Það er sem önnur umræða. Þetta er veruleiki sem blasir við okkur núna eftir kosningar. Og við höfum gert mjög margt til þess að auka aðgengi borgarfulltrúa að gögnum. Það er heimild og aðgengi kjöruna fulltrúa er mjög mikil og við getum beðið gögn og við fáum þau tafarlaust. Við höfum líka enn frekar reynt að liðka fyrir birtingamyndinni og það er lýðræðislegt og auðvitað er það lýðræðislegt að geta mynda sér skoðun út frá þeim gögnum á hverjum stað fyrir sig og fylgst með umræðum og ég ætla ekki að draga því. Hins vegar fór Pavel Bartošek borgarfulltrúi vel yfir aðdragandann að þeirri stöðu í rauninni sem við erum í dag. Og það voru sett lög 2011 sem kveða á það að við áttum að fjölga borgarfulltrúum í 23 og það var í rauninni heilt kjörtímabil sem fór í að ræða útfærsluna að þessu og niðurstaðan var sú líka að það ætti ekki að hafa í för með sér aukinn kostnað og það er mjög mikilvægt að hafa það í huga þó svo vissulega megi lýðræði kosta. En við buðum aðra tillögu í rauninni meirihlutinn einmitt út af þessum lýðræði sjónarmiðum sem er mjög mikilvægt að halda á lofti hér í þessum sal. Og það var að flokkar sem að hafa eitt fulltrúa, og það myndi gagnast mér og mínum flokki að fá áheyrn án málfrelsis og tillöguréttar. Þannig að þú fengir áheyrn til, og við myndum bara prófa þetta í svona hálft ár, sjá hvernig gengi, þannig að þú gætir fengið aðkomu að ráðum og nefndum eftir einhverju forskrift og þá er aðgengi greitt allstar og það er lýðræðislegt. Og mér þykir í rauninni miður að Sósíalistaflokkur Íslands hafni þeirri lýðræðislegu lausn þar sem við þurfum að taka tillit til mjög margra þátta eftir að þessi lög voru sett. Og hvað er það að fjölga borgarfulltrúum. Og svo vil ég aðeins hafa orð á því að mér finnst ekki fallegt að tala sjálftöku þegar við ræðum laun stjórnmálamanna. Mér finnst það ekki umræðinu til framdráttar. Við þurfum að endurskapa traust í samfélaginu. Við þurfum að vekja traust á borgarstjórn og ég bara raunverulega hafna því að stjórnmálamenn séu að hugsa eigið raskat alla daga og séu ykkur sjálftöku. Líf Magnúsdóttir hefur lokið máli sínu og þá veitir andsvör ræðu hennar Sanna Magdalena Mörtusdóttir. Já, forseti, borgarstjórn, það er allt annað að fá til dæmis aðgengi að fundagerðum til dæmis sem við getum fengið fundagerðir eftir á, við getum séð þar hvað fór fram og við getum vissulega kannski sent inn fyrirspurnir til sviðsstjóra en það er allt annað en að geta verið á staðnum og þá spurt spurninga þegar að umræða eitthvað málefni fer fram eða geta kannski tjá sig undir dagskrárliðum. Þessi tillaga án málfrelsis að mega ekki tala á fundum. Mér finnst það ekki lýðræðislegt að mega ekki opna munnin á fundum. Ég sé ekki hvernig það er eitthvað sem við getum sætt okkur við þannig að við megum þá hlusta á kynningar, við megum hlusta á umræður en við megum bara alls ekki tjá okkur neitt. Mér finnst það
ekki skilgreiningin á svona lýðræðislegri þátttöku að mega bara sitja og horfa. Með sjálftöku að þá hef ég nú lagt fram hér tillögu að endurskoða þetta nefndar álag eða svona þóknanir sem að borgarfulltrúar fá og sérstaklega í ljósi þess að Reykjavíkurborg sem vinnustaður að greiða hérna lægstu laun sem að eru grunnlaun borgarfulltrúa eru rúmlega 2 sinnum hærri en lægstu laun og þannig maður hefði haldið það að þegar væri lögð fram einhvers konar tillaga hérna eitthvað sem að myndi þá kannski leiða til launalækkunar að þá væri hægt að styðja það í ljósi þess að við erum með miklu hærri grunnlaun en til dæmis fólk á leikskólum borgarinnar sem sinnir gríðarlegu mikilvægu starfi. Þannig að mér finnst þetta eitthvað sem við þurfum líka að vera meðvituð og það talað að auka ekki kostnað. Ef það einhver ákveðin kostnaður sem á að fara í þetta, þá vil ég bara undirstrika aftur, væri ekki hægt að skoða kostnaðinn sem núlagður í þetta og einhvern veginn tryggja þá setu alla fulltrúa því að það mín skoðun að þessi grunnlaun séu meira en góð og sérstaklega í ljósi lægstu launana sem að Reykjavíkurborg greiðir. Sanna Magnúsdóttir hefur lokið andsvari, þá veitir Líf Magnúsdóttir ansvar. Fundir ráða og nefnda eru haldnir fyrir luktum dyrum og sá lýðræðisvettvangur sem við höfum sem borgarfulltrúar einmitt þessi salur, borgarstjórn. Og allir flokkar hafa aðkomu í borgarráði þar sem þeir hafa málfrelsi og tillögurétt. Þetta var ein leið til þess að leysa úr þessu máli varðandi lýðræðislega þáttöku, þú getur fyllt málum eftir, sem sagt þú getur fylgst með kynningum og umræðum og getur fyllt málum síðan eftir hérna í borgarstjórn. Og ég held að þetta skipti miklu máli fyrir umræðuna eins og ég sagði áðan í ræðu minni að því betur næstu af gögnum og geta hafa fylgst með einhverju umræðu, því betri verður ákvarðan að taka hann. Og ég ætla svo sem að geta fara út í þessa launa umræðu hér, en það snýst þetta kannski ekki bara það, en ég ætla þó að segja það að mér finnst að stjórnmálamenn hafa góð laun alveg eins og ófaglært starfsfólk á leikskólum. Og ég held að þessi engum til framdráttar að lækka laun stjórnmálamenn, minnst að sýndarmennska heldur eigum að hækka laun hinna. Líf Magnúsdóttir hefur svarað ansvari, þá hefur óskað ansvars öðru sinni Sanna Magnúsdóttir. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Ég lagði hér fyrir nokkru síðan fram tillögu hækkun lægstu launa og það hefur verið mjög jákvætt að sjá að borgarstjórn hafi sammælst það og samþykkt það samhljóða en það var því miður ekki. Því að greiðarlega mikilvægt að hækka lægstu launin og svo ég að veltaði fyrir mér varðandi svona seturétt eins og það kallað, hvernig í rauninni var það að hugsa að það yrði útfært, því að nú maður náttúrulega kannski vanur að bara biðja orði á fundum, myndi þá vera einhver á staðnum til að sjá til þess að við myndum ekki óvart missa eitthvað út úr okkur eða hvernig þetta að hugsa, ætti að setja eitthvað staðar svona kannski út í horni eða ég bara veltaði fyrir mér hvernig þetta hafi verið nákvæmlega hugsað. Takk. Þá hafa ekki hvað sem ljóðs fleiri undir þessum lið og umræðum lokið. Lögðu verið fram bókun. Þá tekið fyrir 10. liður fundagerð borgarráðs frá 7. desember. Enginn hefur hvað sem ljós 7. desember. Nei, já, það aðeins neðar. Já. Og þá hefur Sanna Magdalena Mörtdóttir hvað sem ljós undir lið 10. Það eru báðar fundagerðir undir hér. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Við fljúum svo hratt í gegnum dagskrána, ég aðeins hérna, erum við viðauka við fjárhagsáætlun. Þannig ég að tjá mig hérna undir réttum lið. Ég var bara með eina spurningu vegna viðauka, vegna úrskurða kjaranefndar og starfsmats.
með leyfi forseta stendur þarna lagt til að fjárheimildir menningar- og ferðamálasviðs verði hækkaðar vegna úrskurðar kjaranefndar Reykjavíkurborgar laun borgarbókavarðar og mig langaði bara að reyna að finna meira kjaranefnd Reykjavíkurborgar til að átta mig svona nákvæmlega á starfi þeirra og reynda að finna þennan úrskurð og þetta var lagt fyrir borgarráði, þið bara afsakið að það hefur farið fram hjá mér. En ég myndi þá gjarnan vilja sjá þennan úrskurð kjaranefndar ef það hægt eða vita eitthvað meira hvar ég gæti fundið þessar upplýsingar og svona sérstaklega upp á gagnsæi ef þetta aðgengilegt og svona til að vera meðvitaður aðeins starf kjaranefndar. En sem sagt inn á vef kjaranefndar þá má finna upplýsingar nefndina, þar stendur með leyfi forseta kjaranefnd ákveður laun æðstu stjórnenda Reykjavíkurborgar en fylgist jafnframt með kjara ákvörðun sviðsstjóra. Kjaranefnd skal fylgjast með ákvörðunum kjaranefndar ríkisins sem snerta þau embætti sem höfð eru til viðmiðunar. Kjör samkvæmt ákvörðun kjaranefndar heildarkjör og skal ekki vera frekari greiðslur að ræða og svo fann ég hérna grein á netinu inn á MBL frá því ágúst 2018 þar stendur meðal annars með leyfi forseta alls heyra 58 embættismenn borgarinnar undir kjaranefnd en launakjör þeirra eru frá 950.000 krónur til 1.500.000 krónur tilvitnun lýkur. Bara svo þessi alveg skilji, ég ekki að beina spjótum að þessu umræddu starfi. Ég bara svona spá hvort það væri hægt að fá frekari upplýsingar þá þennan úrskurð og starfsvið nefndarinnar og hvar það væri hægt að kynna sér það betur og það hefur gengið svona erfiðlega að finna þær upplýsingar á hefðbundum leitarvélum og já, ég væri til að fá að vita bara hvað hægt að fá frekari upplýsingar þetta svo að sé alveg skýrt hvað þessi viðauki svona nákvæmlega felur í sér. Takk. Sanna Magdalena Mörtdóttir hefur lokið máli sínu, þá Dagur B. Eggertsson, borgarstjóri og veitir andsvar. Forseti ágæta borgarstjórn, ef ég man þetta rétt þá á kjaranefnd rætur að rekja til fyrirkomuna sem var sett upp kringum 1996 eða 1997 og átti að vera til þess fallið að auka samræmi í launasetningu í æðstu yfirstjórn og tók mið af þáverandi fyrirkomulagi kjararáðs. Kjaranefnd var endurskipuð og hefur verið að vinna að breyttum samþykktum meðal annars í ljósi breytinga hjá ríkinu. Við ráðgerum að kynna verkefni kjaranefndar og mögulega nýtt fyrirkomulag á nýju ári. Þannig að það er gert ráð fyrir því að kynna það betur í borgarráði. En megin viðmiðun er að laun æðstu embættismanna fylgi kjaraþróun. En í grunninn voru þau sett til þess að endurspegla sambærileg kjör hjá ríkinu. Þannig að launin væru samkeppnishæfin ekki leiðandi með tillit til ábyrgðar og umfangs. Þá umræðum 10. lið lokið og þá greitt atkvæði 14. lið viðaukar við fjárhagsáætlun í fundargerð borgarráðs frá 13. desember. Eru allir í salnum? Best að hringja inn. Og þá það 14. liður viðauki við fjárhagsáætlun, þeir sem að það samþykkja vísast rétt upp hönd. Bókun. Já, þeir sem á móti kunna vera, það enginn og liðurinn samþykktur. Bókun verður send. Þá það 15. liður í fundargerð borgarráðs frá 13. desember, viðauki við fjárfestingaráætlun, þeir sem að samþykkja þann lið virðast gefi merki. Þeir sem á móti kunna vera, liðurinn samþykktur. Þá það tekið fyrir 11. liður í fundargerð forsætisnefndar og þar annar liður samþykkt fyrir umhverfis- og heilbrigðisráð. Þeir sem að vilja samþykkja þann lið, gjör svo að gefa merki. Þeir sem á móti kunna vera,
Þeir sem að samþykkja fyrir umhverfis heilbrigðisráð, samþykkt vinnu ráðsins, þeir sem á móti kunna vera, engi, það samþykkt samhljóða. 3. liður, samþykkt fyrir skipulags- og samgönguráð. Þeir sem að vilja samþykja það, gjör svo að gefa merki. Þeir sem á móti kunna vera, það er engin. Og það samþykkt samhljóða. Síðan er það borðan upp sérstaklega. Svo bara lestu upp. Já. Báðar. Bara seinni. Það er beðið að óska aftur eftir atkvæðagreiðslu. Skipulags- og samgöngu. Já, það er 3. liður samþykkt fyrir skipulags- og samgönguráð. Þeir sem eru sammála því, við slagst réttu upp hönd. Þetta líkar forseta. Þeir sem á móti kunna vera, það er samþykkt samhljóða. Síðan er það fundagerði menningar, íþrótta og tómstundaráðs frá 27. nóvember og 10. desember. Þessi það er samþykja, gjör svo að gefa merki. Þeir sem á móti kunna vera, engin. Og svo þessi bara. Já, bara. Og fundagerð skipulags- og samgönguráðs er bara lögð fram. Þá er ætlar að óska borgarfulltrúa að taka til máls undir fundagerð skipulags- og samgönguráðs. Undir þessu lið. Gjörðu svo vel, Líf Magnúsdóttir hefur óskað að taka til máls. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég kem hérna upp í forundran vegna þess að hér var borgarstjórn með einkennilega atkvæðagreiðslu. Annars vegar þá er samþykkt fyrir skipulags- og samgönguráð, en svo sitja borgarfulltrúar hjá þegar samþykktin fyrir umhverfis- og heilbrigðisráð er borin upp. Og ég bara velti þessu fyrir mér. Magnúsdóttir hefur lokið málsu, þá var óskað að veita andsvar Marta Guðjónsdóttir. Forseti, góðir borgarfulltrúar, það er ekkert undarlegt að við samþykkjum samgöngu- og skipulagsráð vegna þess að það ráð heldur bara áfram sínu störfum eins og verið hefur. Það felst ekki mikil breyting í því nema að það er búið að setja umhverfisráðið undir heilbrigðisnefnd. Og þar með er búið að búa til nýtt ráð og við erum á móti því að þenja út báknið og hefðum viljað hafa umhverfismálin áfram undir skipulaginu og samgöngumálunum því að þetta vinnur allt saman og þar með hefði sparast heilmiklir fjármunir og við hefðum dregið úr útþenslu þessa báks sem Reykjavíkurborg er orðin. Fyrir utan annað að það leikur á því vafi hvort að það sé rétt að heilbrigðiseftirlitið og heilbrigðismálin séu undir umhverfisráði, stjórnskipulega séð. Og í rauninni þyrfti að fara fram einhvers konar lagaleg skoðun á því hvort að það sé hreinlega heimilt vegna þess að heilbrigðiseftirlit og heilbrigðisráð eiga að starfa sjálfstætt. Þess vegna getum við ekki samþykkt þetta. Þetta er okkar skýring á okkar atkvæðagreiðslu og hún er ekkert furðuleg. Marta Guðjónsdóttir hefur lokið að veita andsvar. Líf Magnúsdóttir veitir andsvar. Ágæti forseti borgarstjórn, það stendur ekki steinn yfir steini yfir þessum andsvörum vegna þess að þenja út báknið, þú endar alltaf með þessi 2 ráð. Ef þú hefðir ekki tekið umhverfismálin út og þau voru bara ennþá inni, þá voru ennþá með heilbrigðisnefndina sem þú þurftir að greiða fyrir og væri með nefndarfulltrúa. Þannig að þú kemur út á sama stað. Að öðru að þá leikur engin vafi á lögmæti þess að hafa þetta fyrirkomulag með þessum hætti. Þetta var borið undir lögfræðinga og þeir gafu grænt ljós á það. Þannig að þetta er bara rugl. Líf Magnúsdóttir hefur lokið að veita ansvar, þá óskar Marta Guðjónsdóttir að veita ansvar öðru sinni.
Forseti, góðir borgarfulltrúar. Rugl, segir borgarfulltrúin Líf Magnúsdóttir. Ég vil nú ekki kalla það rugl, það getur vel verið að lögfræðingar greini á það hvort að þetta sé lögmætt eða ekki. Ég held að færi bara best á því að þetta færi til innanríkisráðuneytisins til skoðunar hvort að okkur sé þetta heimilt og hvort að þessi heimilt að heilbrigðisráðið starfi undir umhverfisráði og heilbrigðiseftirliti sé undir því ráði. Hvort að því ber ekki að vera sjálfstætt starfandi eins og öllum öðrum heilbrigðisráðum í landinu. Við erum eina heilbrigðisráði sem erum það ekki og það í höfuðstaðnum sjálfum. Marta Guðjónsdóttir hefur lokið að veita ansvar. Halda ræðu lið, já. Þá skráður á mælendaskrá Magnús Guðmundsson. Magnús Már Guðmundsson, gjörðu svo vel Magnús. Takk fyrir það, frú forseti, og ágæta borgarstjórn, bara að koma inn í þetta. Að ég siti í ráðuna eins og borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir, ég hef ekki orðið var við þessar athugasemdir þar og þar fungerar ráðið sem ráð og fulltrúar minnihlutans taka þar þátt í fundum og ekkert að efast lögmæti þess sem þar fyrir fram. Þannig að mér er svolítið skrítið þetta sé að koma fram núna. Ég veit, ég man eftir umræðinu hérna í sumar, en þetta er allt búið að fara í gegnum vinnu í kerfinu og að fara að efast að þetta sé lögmæti þessa rás og það sem þar fyrir fram er bara mjög furðulegt og undarlegt að sé að koma fram núna. Varðandi báknið þá er þessi ágætt að rifja upp það að þetta var þetta hluti af leiknum sem hér var leikinn á seinasta kjörtímabili þegar lá fyrir að borgarfulltrúum var að fjölga sem borgarstjórn hefði mjög takmarkað að segja því að það var ákvörðun sem var tekin á Alþingi á sínum tíma fyrir allmörgum árum. Að það var ágætis frétt á ríkissjónvarpinu sem almennt talin bara áreiðanlegur og góður miðill kostnaði við kjörna fulltrúa fyrir myndi halda svona 2 vikum síðan, þar sem kom fram að kostnaðurinn hafi mitt lækkað eftir fjölgun borgarfulltrúa. Þannig að þvert á allar dómsdagsspárnar, þannig að það er ekki svo að kostnaður vegna þessara ráða og þar með kjöruna fulltrúa sé að aukast, hann er einmitt að lækka. Þannig að ég held að það sé mikilvægt að þetta tvennt komi hér fram. Takk. Þá hefur næstur á mælendaskrá Páfi Bartusek. Hann féll frá orðinu. Þá næstur á mælendaskrá Baldur Borgþórsson. Gjörðu svo vel Baldur. Já, þessi umræði vakti það upp hjá mér á þá hugsun að nú er nú gott að hafa aðgengilega vefinn sem að fékkst ekki að greiða atkvæðum hér áðan. Þá væri þetta ekki spurning, þetta væri bara mjög sýnilegt á vefnum hjá okkur. En þið vildu ekki hleypa því í gegn, þannig að ég vorkenni nú ekki borgarfulltrúa Líf Magnúsdóttur með þessar eymdirnar við skulum hafa setið hjá í afgreiðslunum umhverfis- og heilbrigðisráð. Hvað má ég segja mína tillögu sem fékkst ekki einu sinni að greiða atkvæðum? Baldur Borgþórsson hefur lokið máli sínu, það hefur Líf Magnúsdóttir óskað að veita andsvar í ræðu Baldurs. Já, forseti ágæta borgarstjórn. Mér er eiginlega bara nokk sama hvernig þið greiðið atkvæðin, ég vildi bara benda á hræsnina. Líf Magnúsdóttir hefur lokið máli sínu. Þá er að koma að lokum þessara fundar. Ég mun fela skrifur að ganga frá fundagerð, en það vantar eina bókun, falla frá bókun. Þá eru allar bókanir komnar inn og skrifar að ganga frá fundagerð. Forseti vill óska borgarfulltrúum gleðilegar hátíðar, árs og friðar og vonaði njótið jólana og hækkandi sólar. Njótið vel. Og fundið er slitið klukkan bara 19:40. Jú. Bara árs og friðar bara.